Bore da, chroeso cynnes I ddiwrnod cynta y sioe fawr yma yn Llanelwedd. 8 o'r gloch ar fore Llun yr ugeinfed o'r Orffennaf sy'n golygu un peth. Mae cystadlu'r Prif Gylch 2026 ar ddechrau. At y ble chi yn gwylio neu yn gwrando, gobeithio allwn ni fod yn gwmni chi drwy gydol yr wythnos, lle fyddwn ni'n ffrydio yn fyw ar y we bob dydd o 8 y bore tan ddiwedd y cystadlu. A fel arfer, mae yna dîm ohono ni meleni eto, gyda chi bore yma finne Heledd Cynwal, ac wrth yn ochr I ydy mae yn ôl, y dyn I hun, David Oliver. Bore da, Heledd. Bore da. Braf iawn cael dy gwmni. Ydy, a nôl yma a glampo ddosbarthiadau I ddechrau'r diwrnod yn barod yma ar y Ddydd Llun. Ydy fel arfer, mae'r Prif Gylch wedi rhannu'n ddwy ar y Dydd Llun, gan mai y cystadlaethau tangyfrwy fydd yn cael yn sylw ni drwy gydol y dydd. Yn yr rhan deheuol yma, fel arfer, mae'r bridiau Cymreig. Fan hyn fyddwn ni'n gweld y bridiau Cymreig drwy'r dydd. Dosbarthu'r medal Cymreig teip cob tangyfrwy sydd gyda ni fan hyn. Rhyw 100% o ceisiadau yn y catalog. Ac llawer iawn ohonyn nhw, mae'n debyg, wedi dyma bore yma I gystadlu. Fel arfer, mae angen dau I feirniadu. Wrth gwrs, un ar gyfer y cydymffurfiaeth, gwedd a golwg y ceffyl, a'r un arall ar gyfer y marchogaeth. Josine Spraget fydd yn edrych ar marchogaeth. Dyna ni Josine Spraget, ac yn edrych ar gydymffurfiaeth y ceffyl fydd Nicky Oldershaw Glenn. Mae wel yn ddosbarth dechrau iawn yn dwi. Yn dichon y teg, ac bob blwyddyn mae'r Adran Ec yma, maen nhw'n llonllygad yn y Prif Gylch ben bore. Ac dim ond un dosbarth sydd I rhain, so mae'r adferch y cesig a'r meirch I gyd yn gystadlu yn erbyn I gilydd yn y dosbarth yma. Wel, ni'n gweld yn y copio bod yn rhain yn cael ei rhannu. A mae yna ddadl o hyd a ddylse rhain gael ei gwahanu achos bod yna gymaint I gystadlu. Ond mae o werth I weld chwarae teg. Pam bod nhw I gyd yn cael eu cyfuno mewn un dosbarth? Dwi'n meddwl o ran yn hanesyddol, amserlen oedd yr amserlen oedd yn cyfyngu faint amser y gynnyn nhw, ac yn hanesyddol, mae yna llai o'r Adran Ec yn gystadlu, ond erbyn hyn, mae yna llwythi ohonyn nhw. Felly I ddechrau, maen nhw'n gofyn I bawb I gerdded o gwmpas I gael yr olwg gynta, a dyma lle fyddwn ni yn gweld y ddoi feirniad yn cydweithio I ddechrau. Fydden nhw'n edrych ar bob un yn gweld y cerddediad, pob un yn cerdded a sut maen nhw'n cerdded. Ac y beirniad yn fan hyn, dyma nhw'r ddwy ohonyn nhw. Ar y chwith, yr un sydd yn weddol amlwg o ran y wisg, fydd yn mynd yn y cyfrwy, sef Josine Spraget. Josine Spraget fan ni yn cadw golwg craff I ddechrau, cyn y bydd hi wedyn ni yn cael cyfle I eistedd yn y cyfrwy. Nicky Oldershaw Glenn, wrth gwrs, yn y cydymffurfiad, a hi wedi bod yn magu cyffylau dan enw Lanleys, Brydfa Lanleys, a wedi cael dipyn o lwyddiant yn y cystadlaethau tangyfrwy gyda'r Adran Ec a'r Adran D, ac mae hi yn un profiadol iawn. Wedi gwneud dipyn o arddangos a beirniadu ledled o wlad. Ar yr olwg gynta, mae weld fel tyse tipyn o'r eifenc yn cystadlu mae heddi fyd. Oes, ysyn ni'n lot o rhaid sy'n marchogaeth, maen nhw'n reit ifanc, ond mae'r Adran Ec 13-2 ydyn nhw, felly maen nhw'n addas ar gyfer oedolion ac ar gyfer plant hefyd. Wedyn ni gweld wan, fydd pob un o'r rhain yn cael ei ofyn I trotio o gwmpas, a wedyn bydden nhw'n... Fydd y stiwar yn gofyn iddo fynd mewn i'r canter, a wedyn bydden nhw'n newid y cyfeiriad, a mynd yn groes ar hyd y cylch yma, a fel bod rhaid sy'n gystadlu y beirniad wedyn, bod nhw'n gallu gweld nhw'n mynd ar y naill ochr, bod nhw'n cytbwys ac yn mynd y cystal ar y naill troed. A ti'n cael llun cyflawn o'r ceffyl wedyn yn dwy ti? Yn bendant, achos mae
Mae ceffyl yn edrych yn bach yn wahanol o'r naill ochr. Mae siŵr bod e ddiddorol i Jessie fydd yn beirniad i'r marchogaeth i deimlo y ceffyl ar ôl gweld. A dyn ni'n gweld bod gymaint o wahaniaeth sydd, fe geith rhain i ofyn iddo fewn mewn rhyw fath o drefn, bydd y beirniad yn trafod efo'i gilydd, a wedyn, ar ôl y marchogaeth a'r beirniad cael gweld y cydymffurfian, mae yna dipyn o newid yn y safleoedd, lle mae'r ceffyl yma'n cael ei marcio allan o gant. Mae gen beirniad y cydymffurfiad hanner gant o farci chwarae efo, a beirniad y marchogaeth hanner gant o farciau. Ac mae'n diddorol wedi gweld lle maen nhw'n bydd rhain yn y safleoedd. 35 wedi dod i'r dosbarth ar ôl yr hanner cant nath gofrestru yn y lle cynta. A dal i fod yn glamp o ddosbarth chwarae teg. Yndi. Jessie wedi dylanwadu gan ei phlentyndod pan mae'n dod i'r hyn y bydd hi'n edrych amdano fe yn y ceffyl ac yn gweud bod hi'n hoff iawn o geffyl swmpus, gweddol hen ffasiwn. Beth ti'n gweud yw hwn te, pam bod hi'n golygu hen ffasiwn pan mae'n edrych ar y teip arbennig yma, yr adran ec? Dwi'n meddwl fydd hi'n edrych am rhywbeth falle yn gryfach. Mae yna dipyn Mae yna ddau camp mewn ffordd yn yr adran ec. Rheini sydd yn licio'r ceffylau chydig bach mwy trwm, a mwy fel y cobyn. A camp i'r ochr arall, sydd wedyn yn licio nhw mwy pony, Welsh pony of cob type. Felly dwi'n meddwl falle fydd hi yn tueddu i'r cobyn falle mwy. Bach mwy trwm, ie? Trwm ac yn gryfach. Brydfa Milbrook, sydd gan Jessie, fydd yn beirniad i'r marchogaeth. Wedi cael tipyn o lwyddiant yn y gorffennol yn do. Nôl yn 2012, y pencampwr yn sioe ceffyl y flwyddyn. Gwrs mae wedi bod yn cystadlu ar stipyn Stambrook Wedding Bell. Oedd y Show Hunter Pony of the Year yn sioe ceffyl y flwyddyn gyda'i 2012. Oedden ni'n gweld fan y steward yn gofyn i'r ceffylau, ydych chi'n gweld bod nhw'n mynd ar groes rwan amgylch y cylch i fynd ar yr ochr arall. Chi bod yn gweld. Ydy'r newidiad wedyn ni, y newidiaeth angen bod yn weddol llefn? Ydy, yn llefn bod nhw gyd wedyn yn mynd ar y coes cywir, felly mae'n rhaid, tra bod nhw'n yn cantro, bod y coes sydd ar y tu fewn i'r beirniad. Bod nhw'n lidio mewn ffordd efo hwnna. Dyna ni y steward ar y chwith, ac i'r dde, y beirniad fydd yn edrych ar gydymffurfiaeth. Nicky Oldershaw Glen, Brydfa Lanleys. Ac Nicky yn byw efo'i gŵr Dan, a fai o blant, ac mae'n gweithio yn y diwydiant ceir. A wedi bod yn marchogaeth ers yn groten ifanc iawn, tua 4 mlwydd oed fi'n credu oedd hi, yn dyfe, yn dechrau marchogaeth. Wedi i dylanwadu gan ei thad, a fe ei hunan wedi gweithio ar ffermydd gyda cheffylau yn grwtyn ifanc. Golygfa wych ar ddornod agoriadol y sioe fawr yma yn Llanelwedd, a dyma ein cartre ni am yr wythnos yn yr eisteddle yn edrych ar y Prif Gylch.
Finne Heledd Cynwal ac wrth yn ochr i David Oliver fydd yn eich tywys chi drwy dosbarth yma. I ni'n edrych arno fe ar hyn o bryd, David. Mae'n ddosbarth arferchog yn dywi yn rhan ddeheuol y Prif Gylch, y Merlod Cymreig Teip Cob, yr adranec, a hynny tan gyfrwy. Ie, ac dyn ni'n gweld, chydig bach o floedd o'r eisteddle fan ni. Mae'r Merlod mae'n cael carlamu o flaen yr eisteddle yn unigol erbyn hyn. Dyn ni wedi gweld nhw yn mynd ar y naill ochr, ac garlam sydd yn bwysig rwan. Y cystadlu drwy Dydd Llun tan gyfrwy sy'n golygu bod angen 2 i feirniadu, un i edrych ar y marchogaeth a'r llall i edrych ar gydymffurfiaeth a gwedd a golwg y ceffyl. Yndi, ac mae'n bwysig gael y cydbwysedd yna yn y beirniadu hefyd. Mi fydd y ddau yn nhw, y ddwy, yn trafod ac yn wrth gwrs yn trafod be maen nhw'n licio, ond fydd un wedyn yn cael y golwg manylach ar y cydymffurfiad a'r llall wedyn y marchogaeth. Ac mae'n wahanol iawn, Heledd, sut maen nhw'n mynd i'r person so maen nhw wedi arfer y marchogaeth nhw bob dydd i rywun ddiarth mewn ffordd. I ni'n gweld fan hyn, gaethon ni gipolwg cyflym ar y beirniad. Yn edrych ar y cydymffurfiaeth, mae Nicky Oldershaw-Glenn, ac wedyn ni yn edrych ar y marchogaeth. Fydd yn y cyfrwy hun, fydd Jessian Spraggett. 100 wedi cofrestru a 35 o geffylau wedi dod yma ar y bore cynta. Chwarae teg, braf cael gweld gymaint o'r adranec yma'n cystadlu. Mae o'n dosbarth fawr bob blwyddyn, ac yn un sy'n boblogaidd iawn. Felly, wrth gwrs, mae bob un o'r rhain yn cystadlu efo'i gilydd, yr adferch, y cesig a'r merch, felly mae'n neud i gael dipyn o sioe. Pam bod nhw i gyd wedi cymysgu gyda'i gilydd? Yn hanesyddol, Heledd, dwi'n meddwl achos yr amserlen mi oedden nhw yn hanesyddol, mi oedden nhw i gyd y rhai tan gyfri ar y dydd Iau, ac yna ddigon amser iddyn nhw cael cystadlu yma yn y Prif Gylch, ond erbyn hyn maen nhw ar y Dydd Llun, a dwi'n meddwl jyst amserlen, ond yna llai o cystadlu yn yr adranec ystalwm, ac mae'r dosbarth jyst wedi aros yr un fath, bod nhw gyd i fewn efo'i gilydd, ac mae yna ddadl efo rhai sydd yn cystadlu yn y dosbarth yma sy'n well iddyn nhw rhannu, ond dwi'n meddwl bod o'n neud mae'n dipyn arddangosfa. Ydy. Mae'n ffenest siop, fel ni wastad yn gweud bob blwyddyn yn dywi hi. Dyma ni. Y stiward ar y chwith, ac ar y dde fyny yr un fydd yn beirniadu'r cydymffurfiaeth, sef Nicky Oldershaw-Glenn. Nicky, wrth gwrs, Brydfa Lanleys. Mae'r Brydfa wedi bod yn llwyddiannus yn magu ceffylau ar gyfer marchogaeth, wedi magu rhai sydd wedi cymhwyso at sioe ceffyl y flwyddyn, ac yn neu chydig bach o ddangos mewn llaw, ond tan gyfrwy yr dosbarthiadau marchogaeth, mae hi'n arbenigo yn nhw. Nicky wedi bod yn beirniadu ers blynydde, a hithau hunan wedi bod yn marchogaeth ers yn 4 mlwydd oed, wedi dylanwadu gan ei thad, a fydd ei hunan yn gweithio ar ffermydd a cheffylau yn grwtyn ifanc. Felly, i ni'n gweld nhw'n dechrau cael eu tynnu mewn nawr ar ôl rhoi'r sioe gynta. Bendant, ac sy'n ni'n tybio, fydden nhw'n gorfod anfon rhai o'r rhain allan, achos bod yna 35 yn y dosbarth. Mi fydd y beiriad wedyn yn falle gosod 3 rhes, a meddwl falle fydden nhw'n cadw'r y 2 rhes flaen i fewn y cylch, ac yn anffodus yn gorfod anfon y rhes gefna allan. Sydd yn tanlinellu dyma ni, y 2 ochr yn ochr o'i gilydd, ar y chwith mae'r cliw yn y wisg. Jessian fydd yn marchogaeth ac yn beirniadu'r marchogaeth, ac wrth ei ochr i Nicky Oldershaw-Glenn yn edrych ar y cydymffurfiaeth. A fel wyt ti yn gweud, mae'r olwg gyntaf yn mor bwysig pan wyt ti'n gwybod mi fydde di yn y pen draw yn cael dy ofyn i adael y Prif Gylch ar ôl y sioe gyntaf yna. Pa mor bwysig yw hi i roi'r argraff arbennig yna yn y lle cyntaf?
Felly cyn bo hir fyddwn ni'n gallu gweld pob un o'r rhain yn unigol. Felly dyna'r un sydd i fewn yn gyntaf ar hyn o bryd. Os ni, chi'n gweld yn sefyll yn llonydd ar y chwith, Hywyddi Enforcer yw'r march bach yma. Wedi cael dipyn o lwyddiant dros y blynydde yn ennill sioeau bron yn sicr bod Hywyddi Enforcer wedi cael llwyddiant yma yn y gorffennol. Yr adran ec yn adran sydd o ddiddordeb mowr i ti. Yndi, dyn ni'n magu adran ec adre ac oedd yn bodde efo'r adran yma. Ac jyst bod nhw mor, maen nhw mor aml, pwrpasol. Gyda chi, maen nhw'n hawdd i gadw. Maen nhw'n rhoi sioe mlaen fel cobyn hefyd. Gyda chi'r cyffro ar wefr na chi'n gael o ddangos y cobyn Cymreig. Ac dyn ni, mae'n adran sydd wedi tyfu yn i gymlynedd diwethaf yma yn sobor gymaint mwy ohonyn nhw yn cystadlu ag allan. A mae pobl, dwi'n meddwl, wedi ddod i gwybod bod yr adran ec yn ceffil yn emerlen i bawb, i'r merch, i'r tad, i'r mab, ysgyn chi sydd yn gryfach. Nawn nhw'n cario oedolyn, felly maen nhw'n ceffylau hyfryd. A mae hwnna'n cael ei danlinellu yn beth i ni wedi weld bore mewn y dosbarth, ystod eang o'i drannau, dos? Yn bendant, ac rhaid i sy'n marchogaeth pob maint a siap, a felly mae'n jyst yn dangos mewn ffordd pa mor versatile ydy'r anifeiliaid yma. Hywyddi Enforcer sydd yn gyntaf ar hyn o bryd, wedi ennill yma dwywaith yn y gorffennol nôl yn 2021 ac 22 hefyd. Wedi cymhwyso i sioe ceffyl y flwyddyn yn barod yn sioe y Cheshire County. A mae'n dipyn o dasg yn dwi gyda'r dosbarth yma. Mae'n cymryd i hamser achos yr holl elfennau wyt ti angen gweld y ceffyl yn gynta yn cael ei farchogaeth. Mae angen wedyn ni i yr un sydd yn beirniadu yr ochr farchogaeth, sef Jason Spraggett fan hyn ar y llaw chwith i dimlo'r ceffyl, a gyna mae angen tynnu'r offer oddi ar y ceffyl i edrych ar y cydymffurfiaeth. Felly mae yna broses yn dos. Oes, ac mae pob un o'r prosesu yna yn hynod bwysig. Dych chi'n gweld, weithiau mae yna rhai sydd yn edrych yn arbennig, a pan mae'r tac, yr offer yn dod offen o wedyn, dyn nhw ddim yn edrych yr un fath o geffyl. Mae'r offer yn gadw, neu yn torri nhw fyny yn edrych yn nhw yn wneud yn wahanol. A mae ambell un wedi cwmpo'n ddarnau mewn ffordd wrth i'r offer to ffwrdd. A sdim lle i guddio chwaith. Unwaith chi'n tynnu'r offer na bant, i chi'n gweld siap y ceffyl, i chi'n gweld pob peth. A'r un peth ar marchogaeth hefyd, Mae'r person sy'n berchen y ceffyl a marchogaeth y ceffyl na bob dydd yn gwybod pob tric, pob kick, pob kink sydd yn nhw. A wedyn mae cael rhywun ffresh i sydd ar ben nhw. Does na ni'n lle'r ceffyl na true colour show mewn ffordd. Ie, faint o hyfforddi bydden nhw'n gallu neud fel ni o flaen llaw i gael rhywun arall? Os tipyn o hynny mewn mlaen bod nhw'n cael rhywun arall fel ymarfer i fynd yn y cyfrwy? Enwedig y dosbarth yma, fi gen nhw ffrindiau falle, neu cymdogion neu preini sy'n, maen nhw'n ffrindiau fe sy'n, maen nhw'n cystadlu'n erbyn, bydden nhw ty draw i cael go bach arno fo. Mae'r ceffyl yna jyst yn cael cyfle wedyn i brofi rhywun arall yn ei marchogaeth. Gwybodaeth, maen nhw wedi cadw pob un o'r ceffylau mewn, felly sneb wedi cael ei ddanfon mas. Odi hwnna yn stori obeithiol? Bod nhw ddim eisiau cael gwared neb ar yr olwg gynta i ddangos y safon? Sy'n ni, maen nhw wedi gofyn i rhai. Odi'r llinell gefen yn mynd mas bellach? Dwi'n meddwl falle bod nhw, Heledd, bod nhw wedi gofyn, o ran amseru a'r amserlen sydd gen nhw yn y Prif Gylch, fydd
dyma ni y rhai oedd yn anfuddigol yn cael ei ofyn i adael. Felly'r ddwy res gefn a Heledd yn gadael y Prif Gylch. Felly mae yna 1 ar ôl. Bellach. A fel wyt ti'n gweud, mae yna amserlen dyn yn dos, felly mae'r rhaid cadw at yr amserlen. I ni'n rhan feheuol y Prif Gylch ar hyn o bryd, a'n llyged ni ar yr adran Gymraeg. Y merlod Cymreig teip cob tan gyfrwy, yr adran ec. A fel trw y Dydd Llun ar diwrnod cynta, cystadlaethau tan gyfrwy yw hi, ag bellach mae'r stori yn datblygu gyda'r dosbarth yma. Oedd na 100% wedi cofrestru yn y lle cynta, 35 wedi cyrraedd yma heddi sydd yn ffigwr gwych. David Oliver, wrth yn ochr i, fyna Heledd Cynwal hefyd yn gwmni chi yn edrych ar y cystadlu. A bellach, David, mae yna 1 ar 20 ar ôl. Mae yna gwbl wedi cael ei danfon mas ar ôl yr olwg gynta. Yn bendant, dyma'r un sydd yn gyntaf ar hyn o bryd, Howyd the Enforcer, a dyma ni, dyn ni'n gweld y beirniad merchogaeth. Dyn ni wedi cyrraedd y dosbarth yma mewn bryd i weld yr un sydd yn y safle gyntaf ar hyn o bryd yn cael ei merchogaeth gan y beirniad. Justine Spraggett. A Howyd the Enforcer wedi ennill dwywaith yn y gorffennol yn do yn 2021 a 2022 ac yn barod wedi cymwyso i sioe ceffyl y flwyddyn. Yndi, yn sioe Cheshire County eleni ac dymbechnogaeth Catherine a Iorwerth Hill. A'r march bach yma wedi bod yn llwyddiannus mewn llaw yn y gorffennol ac erbyn hyn yn cael dipyn o lwyddiant tan gyfrwy yn wedi ennill sioe ledled o wlad. Pam bydde rhywun yn croesi te o fod yn cystadlu mewn llaw i gystadlu tan gyfrwy? March bach yma wedi bod yn llwyddiannus mewn llaw a dwi'n meddwl falle just o ran diddordeb Catherine a Iori wedi penderfynu fysa'r gen y ceffyl bach yma falle dyfodol disglair tan gyfrwy ac wedi cael ei torri fewn ac anfon ffwrdd i gael ei produsio wedyn gen rhywun arall tan gyfrwy. A just, dwi'n meddwl o ran diddordeb, mae yna mwy o pwysles erbyn hyn ar dosbarthiadau marchogaeth yn y Brydau Cymraeg nag oedd yna, a sioe ceffyl y flwyddyn wedi ychwanegu at hynna. Breuddwyd pob ferch ifanc i'w cymhwyso'r sioe. A mae breuddwydion yn dod yn wir. Gawn ni weld beth y gwyddill yn un, achos Popsters Duke of Gloucester sy'n o'n blaen yn 'i nawr, yn eiddo i Richard Pittman. Wel, Kate Williams, Kate Pittman, gwraig Richard sydd wedi bod yn marchogaeth, ac march ifanc yw hwn, 4 mlwydd oed fel dwi'n deall, neu 5 falle ar y mwyaf. Ac enillodd ar sioe Llambed fel ebol 2 flwydd oed, oedd yn pencampwr y stoc ifanc yn 2023. Yn 2 mlwydd oed, felly mae o'n 6 erbyn hyn. Ac cofio'n iawn, achos fi oedd yr is-bencampwr y diwrnod yna, ddim bod fi'n chwerwn yn byd fel yna, Helen. Dal yn pinsio. Ond dyna oedd y bwriad prynu'r ceffyl yma yn y lle cyntaf gen Richard Pittman oedd i feddwl bod rhyw ddiwrnod yn mynd i fod yn seren tan gyfrwy. A dwi'n meddwl bod o'n falle'r ail tymor falle iddo fod allan yn cystadlu tan gyfrwy. Edrych yn gyffyrddus iawn. Yndi, chwarae teg, ac yn march smart iawn. So ar ddi a'r coesau gwynion, a ffrant dda a'r pen clws. Ydy, mae'n dala deligad, ac yn edrych yn gysurus iawn. Yndi. Wrth y march Stalins y fol. Ac allan o gaseg Popsters Amazing Grace. Ond mae'r prawf nawr gyda yr un sy'n beirniadu, yr marchogaeth, Justine Spraggett.
wedi mynd yn dda, wedi edrych fel oedd wedi dweud yn esmwyth iawn ac yn gyfforddus iawn. A'r hyder yn ei hunan falle, dy fe, yn geffil cysurus. Ie, fyswn ni'n dweud. Geffil bach nais. Yn ddiddorol iawn, mae Jessian sydd yn beirniadu'r marchogaeth a tipyn o broblemau cefn, felly mae'n goffo cymryd gofal gyda'i chefn. O dipyn o her heddiw, gymaint o geffylau ddiarth i farchogaeth. Ydy, a mae'n cael tipyn o therapi corfforol i sicrhau bod y cefn mor ddi boen as sy'n bosib, felly mae'n dipyn o her yn dwi. Yndi, chwarae teg. Cymharu marciau maen nhw'n neud nawr? Be byddai'n digwydd? Mae yna 100 o farciau ar gael yn y dosbarth yma i bob anifail. Mae'r beirniad marchogaeth yn cael 100 o farciau, a'r beirniad cydymffurfio yn cael 100, a mi fydden nhw wedyn yn cael gweld pob un yn unigol, ac yn wedyn yn mynd at y stiwar i ddeud faint o farciau maen nhw'n mynd i wybrwyo'r anifail yna. Ac wedyn ar diwedd y dosbarth, mi fydden nhw wedyn yn cyfrifiannus yn yr allan a cael gweld pwy sydd ar nifer fwy o farciau yn y dosbarth. Os un yn gallu mynd yn fwy na'r llall? Os un yn fwy na'r llall, pwy sy'n ennill? Y cydymffurfiad neu'r marchogaeth? Yn y dosbarthiadau yma, y cydymffurfiad, pwyslais ar y taip Cymreig, felly y cydymffurfiad sydd yn ennill, ond yn y dosbarthiadau yn rhai sioe ceffil y flwyddyn, y marchogaeth sydd yn ennill. Gawn ni weld beth ddigwyddith heddi. Os angen ffrwyno mwy weithiau neu gilydd? Oes, yn dibynnu ar y ceffil mewn ffordd, pob un yn wahanol, pob un yn unigryw. Bod ni yn y de ar hyn o bryd, os ych chi adre yn gwylio ac yn gwrando, mae werth i chi gofio. Tas ych chi eisiau taro'ch llygad ar rhan ogleddol y Prif Gylch, mae yna ffrwd fyw gyda ni drwy gydol y dydd a'r holl ddigwyddiadau y Prif Gylch ar y we. O 8 y bore tan ddiwedd y cystadlu bob dydd. Ond newn ni barhau ty David i edrych ar yr rhan ddeheuol, fel rhywun sydd â diddordeb mawr ac yn magu yr adran ec gytre. Ti wedi cael dy blesio hyd yn hyn gyda beth wyt ti'n weld yn y dosbarth yma? Dwi'n meddwl bod yna ansawdd dda iawn yma, cyfod yn deg. O ran y teip o adran ec sydd gyda ni, dwi'n meddwl bod ni gyda ni dipyn o safon. A mae hynny yn braf cael gweld bod yna anifeiliaid sydd wedi bod yn llwyddiannus, mewn llaw ac wedi ennill eitha dipyn. Bod nhw hefyd yn ailpwrpasu mewn ffordd ac dod yma i gystadlu tan gyfrwy. Mae yna rhyw newid yn cael ei ddigwydd. Mae'r beirniad, dyn ni jyst yn gweld, ddim cweit yn hapus, a doedd y ceffil i fod yn deg, ddim yn edrych yn gyfforddus iawn wrth iddo fo fynd. Felly'n cael ail gyfle? Wel ie, dwi'n meddwl jyst y beirniad wedi gofyn, y beirniad wedi gofyn i stiward, allai just clymu'r gyrth fan i chydig bach yn dynach, neu oedd yna broblem efo'r stirrups neu rhywbeth dwi'n cweit yn siŵr. Ond ie, y gaseg bach yma ddim wedi mynd cweit gystal ag oedd i'r ferch ifanc oedd yn marchogaeth yn gynharach. Bach yn hapus â chrwan sy'n ei dweud. A mae'n bwysig bod pob un yn cael yr un tegwch. Yndi, mae'n bwysig. A dwi'n siŵr fydd y beirniad yn
Yn canolbwyntio ar hynna i wneud yn siŵr bod nhw'n rhoi pob cyfle i bob un i'r ceffylau. A fel wedys ti, gynne y paratoi yn arwen lan at y cystadlu yma, cael rhywun dierth i farchogaeth y ceffylau fel ymarfer i gyfarwyddo a cael y timlad nhw berson gwahanol yn y cyfrwng. Bendant. As the judges in the retraining of the horses are putting the horses through their paces at the moment, I would just like to give you a little bit of introduction to the two judges we have in the class. And taking the riding section is Tracy Bailey. Tracy is a lifelong horsewoman from Northumberland, and she grew up showing with her mother Sarah Sutton. And the family are deeply involved in showing. Her children, Pandora and Harry, also competed. She's a former racehorse trainer alongside her ex-husband. They trained Mr. Frisk, winner of the 1990 Grand National. She evented and team chased Mr. Frisk, and after retirement, and I quote, "He had a brain and amazing movement and paces." She has judged the RR for 15 years. Croeso'r Prif Gylch, finne heledd cynwal a gwrthyn ochr i David Oliver sy'n cadw'n llyged ar yr holl gystadlu yn y Prif Gylch ar ddornod agoriadol y sioe fawr yma yn Llanelwedd. A drown ni David, a wy'n siŵr bydde di'n hapus iawn o glywed bod ni yn mynd lan i'r rhan ogleddol ar gyfer dosbarth sydd wedi cynyddu a sy'n llewyrchus iawn bellach yn cynnig ail gyfle i geffylau rasio a yr ail hyfforddi ceffylau rasio. Mae hon yn stori o lwyddiant fel dosbarth yn dwi. Yndi, ac wrth gwrs mae'r retraining of racehorses, yr ROR fel maen nhw'n galw nhw, ydy'r charity swyddogol, yr elusen swyddogol ar gyfer yr ail hyfforddi ceffylau chwaraeon. Ac mae o'n rhoi pwrpas newydd i'r ceffylau rasio yma. Ac dwi'n meddwl dyma'r nifer fwyaf dwi wedi gweld yn cystadlu yma yn y sioe brenhinol. 17 wedi dod yma, oedd yna 24 wedi cofrestru yn y lle cynta, ond fel wyt ti'n gweud, mae gweld 17 yma yn y Prif Gylch ar y dornod agoriadol yn gweud cyfrolau. Cracking find, wy'n credu sydd gyda ni yn fan hyn. So dyma ni beirniad marchogaeth Tracy Bailey. A marchogaeth y ceffyl yma fydd yr un peth a ni'n gweld yn gorffennol. Maen nhw'n cael marchogaeth gen y beirniad cyd-ymffurfio, marchogaeth ac y beirniad cyd-ymffurfio yn cael gweld nhw allan heb yr offer. Tracy o'r gogledd yn Northumberland yn reiddiol, ac yn deud bod hi'n gallu marchogaeth cyn iddi cerdded. Oedd hi mamis Sarah Sutton yn beirniad, ac fel plentyn mi oedd Tracy wedi cystadlu ar yr rhwydwaith y sioe sirol ledled y wlad. Yn beirniadu y cyd-ymffurfiad wedyn, Judith Balding, ac ydy, mae yn perthyn i Claire Balding. Yn gefnither. Dyma ni ffaith diddorol. Mae yn y teulu. Judith wedi ymddeol bellach, ond arfer gweithio mewn rasio a polo i hunan, ond wedi buddsoddi yn heleth yn y byd yma, ac yn cael golwg ar y ceffylau. Judith fyny yn y gwyrdd. A gyda'r elusen yma, mae wedi cynnig ail fywyd i'r ceffylau. Yndi, a wedi bod yn bwysig iawn hefyd o ran PR mewn ffordd o amgylch y byd rasio, ac wedi bod, ti'n gweld y nifer sy'n cystadlu yma yn y sioe frenhinol, pa mae'r poblogedd, a mae o wedi creu, mae bobl falle yn mynd allan wedyn, os yn chwilio am ceffyl, yn hytrach na mynd i brynu un ifanc a mynd falle i hel neu ffindio hen geffyl rasio i roi bywyd newydd iddyn nhw. Mae hynny'n peth braf iawn. Ond
dydy'r dosbarth yma ddim yn dod heb heriau chwaith, achos wrth gwrs mae'r ceffylau yma wedi cael ei magu, wedi cael ei hyfforddi i rasio, i fod yn siarp, i fod yn quick, ac mae dangos wedyn yn elfen hollol annaturiol iddyn nhw, bod o'n lot o rheolaeth, ac mae rhai yn cymryd ato fo'n well na'r lleill, mae'n rhai dweud. Bygei Gardner fan hyn, y ceffyl sydd yn cael ei feirniadu ar hyn o bryd yn eiddo i Sarah Llywelyn. Allan o'r march Sulemani a'r gaseg Lady Blade. A'r beirniad yn edrych yn hynod gyfforddus dydy, edrych yn hapus iawn. Di. A nawr ydych chi'n gweld bod hi just yn gofyn yn ara bach i'r cyffylau. Dyw ddim yn pwysio nhw, yn gwybod gyda'r cyffylau rasio yma, mae'n rhaid i chi ofyn a bod yn amyneddgar hefo nhw. A hefyd lle mae'r cyffylau hunain ar y siwrne o'i datblygiad nhw o fod wedi gadael y byd rasio i wneud, wel, gwers newydd mewn ffordd, a tasg newydd. Yn bendant, achos mae bob un o'r cyffylau yma, falle dim ond y tymor cyntaf nhw ydy hyn ar ôl rasio, neu mae'r rhai wedi bod wrthi am rhai blynyddau, ond mae'r ceffyl yma just yn gweld hi'n anodd i setlo. Mae o just yn, ydych chi'n gweld bod o'n siglo i ben o'ch rhy bach, ddim yn cymryd at y bit, ond wedi mynd o'ch rhy bach yn well erbyn hyn. Yr eisteddle falle yn creu problemau i'r rhai, gwrs mae yna lot o sŵn, mae yna ryw eco, mae yna awyrgylch yn dod ar eisteddle, mae hynny'n gallu creu broblemau'r cyffylau yma hefyd. Yna chi Tracy Bailey yn parhau â'i gwaith yn beirniadu ar y marchogaeth yn y dosbarth arbennig yma i'r ail hyfforddi y cyffylau rasio. Mae ni cracking find o'n blaenau ni. Yn beirniadu y cydymffurfiad mae Judith Balding wedi ymddeol bellach, ond arfer gweithio yn y byd rasio a polo hefyd. Mae hi wrthi yn cael golwg ar cardigan ail, dan berchnogaeth Jodie Bartles, yn cael ei farchogaeth gen Zara Bainan. Yn perthyn i Claire Balding a ceffylau yn gryf iawn yn y teulu. Claire yw i chefnither, a fe nath i chefnder arall Toby Balding ennill y Grand National ddwywaith yn y gorffennol. A fe gas Judith i cheffyl rasio cyntaf pan oedd hi'n 40 a cyn geffyl rasio oedd e, a na beth nath ddechrau diddordeb hi mewn ail hyfforddi y cyffylau rasio yma. A Judith Balding bydd yn edrych ar y cydymffurfiad. Tracy Bailey wrthi gyda'r ceffyl yma. A pan wyt ti'n meddwl yr holl hyfforddi gwahanol mae rhywun yn gorfod wneud yn arwen lan at y Prif Gylch, a disgybleth gwbl wahanol i beth maen nhw'n gyfarwydd ag e. Yndi, achos mae dangos yn... Mae o mor bwysig y rheolaeth yna, bod y ceffyl yn mynd wrth i gael ei ofyn o un pace i'r llall o'r cerddediad, i'r trot, i'r canter, i'r garlam, ac yn cael ei push button mewn ffordd, sy'n gofyn iddyn nhw'n wneud, a maen nhw'n ymateb. Ac mae hynny yn rhywbeth anodd iawn, mae o'n flynyddau o waith i gael nhw i fynd yn dda, ac ar ôl cael dyrfa yn rasio, mae o'n dipyn o her i'r ceffylau yma ymdopi gyda hynna. Os oes na ambell i glwyf neu kraith gyda'r ceffyl yma o'i gyrfa blaenorol yn rasio,
odi hyn yn gallu mynd yn ei herbyn nhw, neu ydyn nhw'n anwybyddu hyn, o ran golwg y ceffyl? Mae'n debyg, mewn classes agored, maen nhw yn cael eu cosbi, ond mae'n debyg bod yn y challenge class, bod nhw ddim. Maen nhw'n meddwl bod yn anheg falle cosbi ceffyl am rhyw clwyf maen nhw wedi gael mewn gyrfa blaenorol. Felly, mae yna ddadl yn aill ffordd yn y llall, ond yn y dosbarthiadau yma, maen nhw yn cael eu amwybyddu. Felly llechen lan mewn ffordd. Gweld y ceffyl yma gyda Tracy Bailey just yn trio osgoi'r eisteddle. Felly, o ran y rheolau, os angen i'r rhain fod wedi rasio ym Mhryden yn gyfan gwbl neu mond cofrestru i rasio? Wy'n gwybod bod angen i'r rheini sy'n marchogaeth fod yn 15 neu drosodd, a bod angen i'r meirch a'r adfeirch fod dros 4 mlwydd oed i fod yn y dosbarth me. Yndi, wel, mae o'n agored i anafeiliaid wedi cyfrestru gyda'r ROR, y Retraining of Racehorses. Mae rhaid bod nhw'n 4 mlwydd oed a drosodd i gysaru yn y dosbarth yma, cesig neu adferch. Ac, mae rhaid i gyfyle gael ei cofrestru hefyd yn dos. Na'r peth. Ac mae yna gyfyngau o ran faint o rasio maen nhw'n gorfod wneud. Dwi'n meddwl bod nhw wedi gyda'r cofrestru, wedi rasio sawl ras cyn iddyn nhw gallu cymhwyso i gystadlu neu cael gyda'r ROR. Fan hyn o'n blaenau ni mae Thunder and Lightning. Enw addas iawn, gan gofio mai rasio maen nhw'n wneud. Yn eifau Caroline a Lady Fiamma Sutton. Y lliw glas yma. Dim ond un sydd yn y dosbarth o'r lliw yma. Retraining of racehorses, once this class is completed, they will then be doing the sort of confirmation and up in the horses ring. Mae Thunder and Lightning wedi gyda nhw drydydd yn do yn y 3 counties a 4 yn Nyfnaint, yn cael dechreuad llwyddiannus iawn i'r tymor. Mae'n ddosbarth sydd yn olygfa wahanol iawn hefyd yn dywi i bobl sydd yn dod i'r brif eisteddle ar y Dydd Llun. Yndi, ac dwi'n meddwl bod o'n dangos ar amrywiaeth ac sydd yn y byd cyffylau. Wrth gwrs, thoroughbreds yw rhain i gyd. Teipio gwahanol iawn i falle beth ni'n arfer gweld yng Nghymru y bridiau cynhenid. Ac dwi'n meddwl bod o'n mor bwysig fel bod pobl yn gweld y cyhoedd beth sydd gennym ni i gynnig yma. Yn y sioe Brenhinol Cymru, nid yn unig yn gyfle i gystadlu eto, ond hefyd yn gyfle i arwyddo gwaith yr eisen. The Retraining of Racehorses is British Horse Racing's official charity for the welfare of horses who are retired from racing. Every year, more than 2,000 racehorses retire from racing in Great Britain. Like people changing jobs, these horses need to learn new skills, adapt to new environments, and sometimes find new homes. Many racehorses end up being abandoned or neglected after their racing days are over, and having this competition at the Royal Welsh Show provides not only the opportunity to compete again, but also the opportunity to promote the work of the charity. Nôl yn ei draw i'r de, yn y cefndir, cloc tŵr Sir Benfro,
A mae cadw'r cloc, cadw'r amserlen hynod o bwysig, a maen nhw ar waith yn yr rhan deheuol wrth i ni edrych ar yr adran ec, y merlod Cymreig teip cob, a hynny tan gyfrwy fel mae'r arfer bob Dydd Llun. David Oliver, a fyne Heledd Cynwal sy'n gwmni chi yn edrych ar y cystadlu, ac o'n blaen ni nawr, dyma ni. Pob un yn cael yr olwg unigol, a fan hyn mae Cheshmere Flash Bang Wallop. Gyda Terry Clines, Terry yn o'r Cheshire. Sydd yn arwen? Ie, Terry. Di Terry ddim yn dyn fawr iawn o gwbl, ond mae gennym fo cymeriad a hanner. Wedi bod yn llwyddiannus iawn, Terry Clines. Gyda'r ceffyl yma hefyd wedi cymhwyso eisiau ceffyl y flwyddyn yn y gorffennol. Ac wedi bod yn bach o child star, Terry, wedi bod yn ambell i ffilm a rhaglen teledu. O le mae Terry'n dod? O Swydd Gaer. Ac... Ti wedi cydweithio dipyn dy ge? Na, ddo ddim. Mae'n eitha adnabyddus, mae pawb yn abod Terry. Ond ie, mae o'n dipyn o gymeriad. Cwbl o flynyddoedd nôl, fi oedd o'n gystadlu yn dosbarth cymhwyso eisiau ceffyl y flwyddyn. Ac oedd y 3 cyntaf wedi cymhwyso'n barod. A felly dim ond, os ydy'r cyntaf wedi cymhwyso, mae'r ail yn cael y tocyn. Os ydy'r ail wedi cael, mae'r trydydd yn cael. Ond unrhyw beth o dan hynna wedyn, dy'r tocyn ddim yn cael ei pasio lawr. A sylweddoli Terry bod y 3 cyntaf wedi cymhwyso'n barod, a gweld bod yna ferch ifanc ar geffyl jyst yn bedwerydd heb cymhwyso, a ddori i dismounted off i geffyl o, oedd yn golygu, ar diwedd y dosbarth yn golygu bod yn cael ei disgwaliffaio, a cerdded allan o'r gylch fel bod y ferch fach yn cael cymhwyso. O'na dipyn ar social media cymdeithasol, o'na hashtag be more Terry. A bobl just caredigrwydd y myd y cyffyle, be more Terry. Ie, be more Terry, iawn. Newn ni ddilyn y mantra yna trwy'r wythnos. So dyma ni beirniad y marchogaeth. Ac... dyna ni Jessian Spraggett. A 11 o'r geffylau yma fydd rhaid iddi hi marchogaeth mewn cyfanswm. Wrth gwrs, 35 wedi mynychu y dosbarth yn reiddiol, a 21 wedi cael ei ofyn i aros i fewn ar y dosbarth yma. Felly mae hi wedi bod yn brysur wrthi, a fyddwch chi'n dweud, ddim ar iechyd gorau chwaith, Heledd? Na, wedi cael problemau eitha dwys gyda'i chefen, ac yn goffo cael triniaeth yn weddol aml i gadw golwg ar y cefn. A mae rhaid bod hwnna'n... dipyn o herydd i heddiw. Odi, ac yn dipyn o dreth arni ddi. Pom chwarae teg. Di bod yn marchogaeth ers blynyddodd. Ac yn hoff iawn o'r olwg mwy hen ffasiwn o ran teip. Ie, falle chydig bach yn drymach a mwy solid, mwy o bloc fydd i angen. Dyma ni jyst yn gweld Abi Bowen gyda blaen cila penny. Abi wrth gwrs yn reiddiol o'r gwyr, ond erbyn hyn wedi priodi ac yn byw yn Pwll Trap, St Clair, gyda'i gŵr Adrian Bowen. Abi wedi bod yn cystadlu ers blynydde. Lle dyn ni wedi arfer gweld Abi mwy gyda'r ceffylau hela yw marchogaeth ar ceffylau marchogaeth y riding horses. Ond wrth gwrs wedi priodi Adrian yn mynd â dipyn o diddordeb ar Brif Gymraeg erbyn hyn. A'r cydymffurfiaeth? Ie, beiriad y cydymffurfiaeth, sy'n hi newid gael trotio'n fyny ar gyfer Nicky Aldershaw Glenn. Dyn ni'n gweld yn fanna, yn smart iawn yn yr het. A mae hi, mae'n debyg, yn cael golwg dros yr un nesaf ma, sef Dicot Summer Rain. Dicot Summer Rain. Yn cael ei magu gen George Mitchell ac Claire Granger. Claire Granger sy'n berchen yr gased Palomino yma. Mae'n cael ei marchogaeth gen Lily Burridge. Lily wrth gwrs o De Lloegr, ond erbyn hyn wedi ymgartrefu yn y cymoedd gyda'i partner Sean Lapping.
wedi ennill ac cael dod yn bencampwr hefyd. Yndi, yn sioe Avon and Borders, sef un o gymdeithasau'r Welsh Pwni'n Cob, copiau'r Medal Cymreig. Ac, mae wedi cael ei defnyddio fel caseg fagu yn y gorffennol, a dwi wedi cystadlu'n erbyn ni yn y dosbarthiadau mewn llaw yn gaseg fach neis, wedi bod yn llwyddiannus iawn. George a Clare, Granger yn arbenigo, yn y cyffel y gyrru. Maen nhw'n benni gamp ar y gyrru harnes, a fydden ni'n gweld nhw'n cystadlu yn ystod yr wythnos yma yn y sioe. A mae'n ddiddorol gweld pob un yn benthyg i hunan i'r gwahanol gampau a disgyblaethau. Yn bendant. A mae hynny'n bwysig. Mae'r cyffel yma i fod yn aml bwrpas. Ac mae'n cael gweld wneud bob un o'r elfennau mewn ffordd. Set Valley the Outlaw fan hyn. Allan o'r march Glebdale Ding Dong a'r gaseg cyntaf Destiny. Dyma ni Hannah Turnock. Hannah, wrth gwrs, wedi bod yn brysur yn eich bach ymchwil dros ni yn y sioe yma yn rhan o'r tîm sydd wedi bod yn creu'r pecynau yma iddyn ni. A mae'n dyled ni'n fawr iawn iddyn nhw. Wedi ennill medal efydd yn y gorffennol mewn llaw. A wedi bod yn gyson trwy'r tymor yma hefyd yn cael ei gosod yn y dosbarthiadau. Dwi'n siŵr fydd Hannah wrth i bodd gyda'r ffordd mae y ceffil yma wedi mynd. Pa ti'n meddwl hefyd am yr holl waith tîm sydd ti cefn i'r awr a hanner, 2 awr nesaf yma? Ti'n bod cymaint o waith paratoi, cymaint o bobl mae'n gymryd i greu y llun mae'n ni'n gweld o'n blaenau ni heddi. Dio ddim yn digwydd wrth hap a ddamwen. Fel dyn ni adre hefyd, mae yna llwythi ohonyn ni, ffrindiau'n helpu. Mae yna lot o bobl yn cyfrannu rhywfaint bach tuag at y llwyddiant sydd gynnwch chi. A fel maen nhw'n dweud, teamwork makes the dream work yn dweud. Felly, a fi gen y lot o'r ein gefnogwyr, teulu, ffrindiau sydd yn rhan o'r siwrne yma. Chi'n cael tro bach i deimlo'r ceffil ar ôl i weld, ac yn gallu bod yn brofiad gwahanol iawn. Yndi. I Jessian Spraget. Jessian fan hyn sydd yn beirniadu'r marchogaeth drwy gydol y dydd heddi ar y bridiau Cymreig tan gyfrwy. Jessian ei hun wedi cael llwyddiant mawr yn y gorffennol, a nath i gynhyrchu pencampwr yr Hunter yn do. Show Hunter Pony of the Year, wrth gwrs, a hynny'n dipyn o gamp. Nôl yn 2012. Yr gaseg adran by, Stambrook Wedding Bell. Ond megis dechrau mae gwaith, mae yna dipyn mwy gyda'i marchogaeth yn y dosbarth yma i'r meirch y cysig yr adfyrch dros 4 blwydd. I ni gweld y stiwardiad hefyd yn cydweithio mor dda. Wel, a job, swydd y stiward yma, ni'n siŵr bod y stirrups wedyn yn iawn ar gyfer pob ceffyr. Dwi'n siŵr bod gennym fod ffon neu rhywbeth y mesur i wneud siŵr bod bod nhw'n effeithiol ac bod nhw'n gallu mynd trwy'r dosbarth yma mor slick as sy'n bosib. Felly job pwysig iawn iddo fo. Dyma ni... Mae'n edrych yn gymeriad. Lliw llaeth o cwrw. Ac march yw hwn. Yn amlwg Jessian
sy'n timlo'r marchogaeth. Ond wyt ti'n gallu cael golwg ar y math o brofiad mae'n cael nawr ar hyn o bryd? A be fydd hi'n naif? Fydd hi yn gofyn yn garedig iawn i'r ceffil mynd trwy'r paces, yr elfennau gwahanol o'r trot i'r canter, i'r garlam. Ac be fydd hi'n disgwyl am ydy ceffil sydd yn ymateb yn syth. Dim job hi yw fforddi'r ceffil, job hi yw ymlacio a cael good ride mewn ffordd. Ceffil jyst chydig bach ei drwyno allan. Clistia nôl ddim cweit yn gyfforddus. O ran y gwedd yn edrych yn fwy hen ffasiwn o fwy cryf? Ddim rhy ddrwg. Swn i'n dweud bod o'n drwm o ran asgwrn, ond mae'n dipyn o maint, dipyn o drwch gyda fo, beth bynnag. Yn bendant. Christian yn ôl, diolch ddim yn timlo'r gwahaniaeth falle rhwng yr un maen nhw'n gyfarwydd sy'n marchogaeth ac un newydd. A gofyn iddo fo fynd neu newid mewn ffordd wahanol ac ceffil bach yn iddydd iawn, so nath o ddim byd yn anghywir, ond just falle chydig bach mwy weri mewn ffordd. Un 4-5-7 oedd hwnna. Ac Cyfadil Arthur Shelby. March Byw Wallace Welsh Wizard ac allan o Ellington Siriol. Sophie McAvoy sydd yn berchen ac wedi arddangos heddiw. Ti wedi cael tipyn o brofiad yn beirniadu? Mewn llaw, ddim tan gyfrwy. Falle ddaeth hwn yn rhyw fath o sioc heledd, ond not a rider. Pam fe ti gweud na? Dwi'n mynd edrych yn dda iawn mewn joppers. So... Mae'n wastad gobeith, dim? Ie. Fydden ni'n ffyddiog bod ti'n gallu? Siarda. Chwarae teg Helen. Ti'n mwynhau beirniadu? Na, dydw i ddim. Na. Ddim o bobl. Sioia bach dwi'n neud, ond ie, mae'n... Dwi'n meddwl bod hi'n anoddach beirniadu dosbarth o ceffylau mwy gwael na ceffylau dda mewn ffordd. Ti'n gorau maddau rhywbeth. Felly ie, na, dwi ddim yn un sydd yn ffond iawn o feirniadu. Ac yn anodd falle pan wyt ti yn nabod tipyn yn y byd? Ynddi'n gallu fod yn rhwystredig, ond mewn ffordd, ie, yr anifeiliaid ych chi'n beirniadu ddim y bobl, felly ie, os efo hynny ddim yn dod fewn iddo fo. Felly, y Palomino a'r coesau gwynion. Martel Jojo. Hwn yn anifel a trwy'r arwerthiannau yn Bilth cwpl o flynyddoedd yn ôl. Am dipyn o bris ar y pryd. Bobby Thomas oedd o Llanelli oedd wedi... Ie, wedi bod yn gil bencampwr tan gyfrwy nôl yn 2024 fan hyn yn y sioe fawr, a wedi cymwyso i sioe ceffyl y flwyddyn y llynedd tan gyfrwy. Ie, wedi dod o'r seli yn Bilth a wedi bod yn hynod o llwyddiannus ers hynna. Gyda pob cystadleuaeth maen nhw'n ennill, odi hwnna wedyn ni siwr o fod yn rhoi mwy o fri ar y ceffyl? Yndi yn neud yn fwy atyniadol? Yndi mae o. O ran yn y byd arddangos dyn ni gyd yn hoff iawn ac yn beithio. Dringo i'r top mewn ffordd ac wrth gwrs y mwy o llwyddiant ydych chi'n gael, y mwyaf ydych chi'n deud. Mwy o statws mae'r geffyl yn gael hefyd.
Y croeso'r Prif Gylch ar fore cynta y sioe fawr yma yn Llanelwedd. Yna Heledd Cynwal ac wrth yn ochr i David Oliver, sy ar y fraint o edrych ar y cystadlu yma tan gyfrwy ar y diwrnod cynta, yn parau ar traddodiad o gystadlu tan gyfrwy. Yn yr rhan ogleddol o'r Prif Gylch, i ni'n edrych ar ail hyfforddi ceffylau rasio. Mae'r rhain i gyd yn gesig ac yn adferch dros 4 blwyddod. Yma angen iddyn nhw o ran rheolau fod dros 4 yn dos. Oes, ac mae Tracy Bailey y beidnes yn fan hyn wedi cael dipyn o hwyl, dwi'n meddwl, gyda'r anifeiliaid yma, wedi bron, dwi'n meddwl, ar yr un ola, dwi'n meddwl, yw'r hwn i gael ei feirniadu'n unigol. Ac ie, hyn ceffylau rasio, wrth gwrs mae rhain wedi cystadlu mewn cystadlaethau rasio yn y gorffennol a wedi cael cyfle i gael ail gyrfa, ail fywyd. A braf iawn cael gweld gymaint ohonyn yma, Heledd, yn cystadlu yn y sioe. Mae'n stori o lwyddiant fel elusen yr ail hyfforddi ceffylau rasio yn rhoi ail yrfa ac ail gyfle i'r creaduriaid yma. Cofio gweld Anne Courtois yn illodd o'r blaen ar un llygad. Wrth gwrs, ie, rhai blynyddoedd yn ôl. A dycnwch yr hyfforddi a'r ymynedd sy'n angen i ail hyfforddi rein. A ail strwythuro i meddwl mewn ffordd. Yn bendant, maen nhw wedi cael eu hyfforddi, wedi cael eu magu i fod yn anifeiliaid gyflym, yn cwic, i rasio, i ennill. A mae'r byd y dangos yn gwbl wahanol rheolaeth, mynd o un elfen i'r llall, wrth just gofyn, ac mae'n dipyn o her iddyn nhw. Felly, Tracy Bailey ar y chwith yn fyny. Ie, a Judith Boulding. I ni yn agosau at weld wobr gynta yn cael ei rhoi yma yn y Prif Gylch ar ddornod agoriadol y sioe fawr. Dyma ni, y ddwy sydd wedi bod yn beirniadu yr adran yma, yr ail hyfforddi ceffylau rasio. Fyna Heledd Cynwal a David Oliver yn gwmni chi. Ar y dde, fel ych chi'n gweld, o'r wisg, yr un sydd wedi bod yn beirniadu y marchogaeth yw Tracy Bailey, ac wrth i hwchor i yn y gwyrdd yn beirniadu yr cyd-ymffurfiad. Mae Judith Boulding. Yn perthyn i Claire Boulding. Yn gefnither, a'r teulu wedi bod yn trochi hunain y myd ceffylau ers blynyddoedd. A dipyn o gystadlu yn y dosbarth yma, Heledd, ac yn deud yn gynharach, mae'n braf cael gweld gymaint, dwi'n meddwl bod fi rioed i gweld gymaint o ddosbarth yma yn yr adran i'r ail hyfforddi ceffylau rasio, braf cael gweld. Nawdd na 40 wedi cofrestru a 17 wedi dod mewn y diwrnod, sydd yn stori o lwyddiant o ran yr elusen i hunan, gan gofio mai elusen yw retraining of racehorses. Ie, ac mae'n amlwg bod na mwy o ymwybyddiaeth, mwy o bobl yn cefnogi'r elusen yma nac erioed, ac gobeithio wneud hynny parhau i'r dyfodol hefyd, ac yn ein gweld mwy o dosbarthiadau, mwy o geffylau yn dod yma i Lanelwedd i gystadlu. Lle dyna ni. Pob un ohonyn nhw wedi cael tro, y ddwy y beirniadu, a wedi cael y cyfle i farchogaeth, a hefyd i weld y cyd-ymffurfiad. Yr stiwardiad rhaid i camol nhw, wrth gwrs, hefyd yn gweithio y Prif Gylch ac yn neud yn siŵr bod pob peth yn rhedeg fel watch. Mae mor bwysig, mae yna criw tîm o stiwardiad ym mhob cylch, pob un ei swydd penodol i wneud yn siŵr bod y dosbarthiadau a'r diwrnod yn rhedeg yn esmwydd. Wrth gwrs, ar ôl i'r cystadlu, mae yna arddangosiadau yma yn y Prif Gylch sydd amserlen bendant. Mae rhaid wneud yn siŵr bod ni wedi cwblhau cyn iddi rheini do fewn i'r cylch. Maen nhw'n dîm da. Ar y chwith yn y gwyrdd, Judith Boulding, sydd yn beirniadu y cyd-ymffurfiad. Wedi cael i chyn geffyl rasio cynta pan oedd hi'n 40 oed. A dyna fel nath hi ddechrau yn y byd yma o ail hyfforddi ceffylau rasio.
Wel, mae'r ddwy yn nhw yn camu'r llinell ac yn trafod rhywfaint, ac yn wahanol i'r rhan ddeheuol gyda'r Prif Gymraeg, jyst ddim marciau fan hyn maen nhw'n trafod, ac yn cael pwyllgor. Rhaid cael pwyllgor. Ac dyna fe fydden nhw'n dod i ryw fath o consensus wedyn ar pwy sy'n ennill yn lle yn y safleoedd. Wrth gwrs, achos gyda'r Brif Gymraeg, mae'n 100% i'r cydymffurfiad, 100% i'r marchogaeth, ond dim fan hyn, trafodaeth yw'r cwbl. Y trafodaeth yw'r cwbl, fel ti'n gweld, gyda'r marciau, maen nhw'n gwbl annibynnol, ond mae'r rhain yn gorau gweithio fel tîm. Pam bod yna wahaniaeth? Dwi'n meddwl just yn traddodiad y bridiau a sut mae'r gymdeithasau gwahanol yn gweithio a wedi wneud dros y blynydde. Mae'r haul yn tywynnu ar y Prif Gylch ar y diwrnod agoriadol yma yn y sioe fawr yn Llanelwedd. Wrth yn ochr i, fy mhartner, David Oliver, yn y gweithle. Yn y gweithle. Fy neheredd cynwal hefyd yn cadw cwmni ac yn edrych ar y cystadlu yn ochr ogleddol y Prif Gylch, a dyna chi ddwy sydd wedi gweithio yn hynod o galed drwy'r bore yn beirniadu yr ail hyfforddi ceffylau rasio. Ar y dde, Judith Balding yn edrych ar y cydymffurfiad, ac ar y chwith, Tracy Bailey yn marchogaeth. Maen nhw wedi cael y cyfle i farchogaeth ac edrych ar bob un o'r ceffylau rasio yma, a bellach yn trafod gyda'r stiwardiad. Ac i atgoffa David, fel arfer gyda'r Brif Gymraeg, mae yna 100% o farciau i'r cydymffurfiad a 100% i'r marchogaeth, ond mae'n wahanol gyda'r ceffylau rasio. Yndi, yn y Brif Gymraeg mae'r beirniad yn trafod rhywfaint, ond maen nhw'n marcio'n gwbl annibynnol. Gyda'r rhain trafodaeth sy'n gweld nhw'n sefyll wrth ochr ei gilydd o'n, a maen nhw'n cael trafodaeth gyda'r ceffylau. Mae'n debyg bod un wedi cael ei tynnu allan i'r safle cyntaf. Dyw yn derfynol eto, na di? Na, ond mae'n debyg bod nhw'n rhoi rhyw fath o drefn. Yr un oedd yn gyntaf yn dod yn ail. I ni'n gweld y cardiau coch, felly mae'n dod yn nes. Oes na newidiaeth yn gallu bod fan hyn, neu ydyn nhw'n gallu ymlacu o'n llwyr? Mae yna newidiaeth yn gallu bod. Dwi'n meddwl be fydden nhw'n neud erbyn hyn ydy tynnu nhw allan mewn yn y drefn. Maen nhw'n fysa nhw'n disgwyl a wedyn falle camu'r llinell unwaith eto i weld os nhw'n hapus. Ond ie, dyma'r tri sydd ar y brig ar hyn o bryd. Chi'n gweld yr emosiwn gyda'r un ar y brig, ac yn gobeithio na fydd pethau newid o fewn yr eiliadau ola. A mae wedi bod yn ddosbarth ardderchog gan gofio ail hyfforddi ceffylau rasio sydd fan hyn fel Elisen. 24 wedi cofrestru yn y lle cynta, 17 wedi dod yma ar y diwrnod. Y rhif mwyaf i ni gofio. Ie, dwi'n wedi gweld dosbarth y maint yma yn yr adran yma erioed yma yn y sioe. Dwi'n meddwl, ac braf cael gweld gymaint yn dod yma i gystadlu. A mae hynny yn rhan o lwyddiant yr Elisen hefyd. Mae'n amlwg bod nhw'n cael rhyw fath o maen nhw'n bwrw, to. Felly, mae'n braf cael gweld hynna. A hysbyseb gwych i'r Elisen hefyd. Yndi. Ac i'r sioe hefyd. So, bod y sioe yn cefnogi'r fath dosbarthiadau. I ni'n gweld yr hosglymau. Pentwr ohonyn nhw. Lly dyma ni y 5 ucha. I'ch atgoffa chi, Judith Balding sydd wedi bod yn beirniadu y cydymffurfiad. A Tracy Bailey yn edrych ar y marchogaeth. Mae'n hir i ni, mae'n hir iddyn nhw i aros. Yndi. Ac chod y te, mae'n debyg bod nhw'n cael dipyn o drafodaeth y beirniad rhwngthyn nhw. Yn ein siŵr bod nhw'n drylwyr ac yn pigo'r ceffylau a bod y ddwy yn nhw'n hapus. Gan gofio mae pwyllgor yw hwn. Yndi, ie, yn bendant. Wel, mae hon yn olygfa ardderchog i ddechrau y cystadlu yma yn y sioe fawr yn Llanelwedd yn y Prif Gylch.
Yn rhan ogleddol y Prif Gylch, dyma ni yr ail hyfforddi'r ceffylau rasio. Y cyfres sioe tan gyfrwy fan hyn. Wedi bod yn beirniadu, maen nhw'n dal i drafod David Oliver. Yndi, mae nhw. Mae yna dipyn wedi bod, wrth gwrs, y ddwy yma wedi bod yn brysur wrthi, ac trafodaeth mawr rhwng y ddwy. Ar y chwith, Judith Balding. Bellach ar y dde. A'r Tracy Bailey yn edrych ar y marchogaeth. Wel, mae yna cwpl yn trydydd a'r pedwerydd falle sydd maen nhw'n edrych rhwng y rheini ar Tracy Bailey falle yn dadle falle ddylse'r pedwerydd o fyny'r trydydd safle. Dwi'n cweit yn siŵr beth yw'r ddadl. Tracy Bailey sy'n marchogaeth. Wrth gwrs, ie. O ran y beirniadu. Maen nhw wedi trafod tipyn yn dod gan gofio gyda'r bridiau eraill y marciau yw hanner cant yr un. Ond fan hyn, trafodaeth lwyr, dos dim marciau. Na, felly dydy rhyw fath o consensus rhwngthyn nhw. Wrth gwrs, The Gay Gardener, gyda Sarah Llywelyn sydd yn gyntaf ar hyn o bryd. A dwi'n siŵr bydd hi'n iste yna yn meddwl, come on, ddwch ar osglymau allan. O, mae'r eiliadau yma. Maen nhw'n gwythio'r nerfau. Yndyn, mae nhw, ac mae hi yn edrych yn ofnus iawn chwarae teg iddi. Dyn nhw'n eisiau dim byd i newid nadyn. Pam mae pwyllgor yw'r drafodaeth yn hytrach na marciau? Dwi'n meddwl just o ran y traddodiad y cymdeithasau a sut mae'r teip yma geffyl yn newid. Felly mae'r gymdeithas y merlod a'r Copiau Cymraeg falle a'r gymdeithas i wneud yn deg falle wedi rhoi'r hanner marciau, ond mae yna newid eto. Rhwng yr ail a'r trydydd, mae'r cynt... Ydy cynt yn symud? Yndi, yn dod lawr i'r trydydd safle. Felly dipyn o ddrama fan hyn yn... Achos mi oedd hi dan dimlad yn doedd pan dath i'r safle cynta. Oedd. Wrth reswm. Mae yna newidiaeth mowr di bod fan hyn. Oes, mae'n debyg. Trafod yn parhau rhwng Judith Balding a Tracy Bailey sydd wedi bod yn edrych ar y cydymffurfiaeth trwy liged Judith. A dipyn o drafodaeth rhwng rheini sy'n marchogaeth hefyd. Wel, ydyn nhw'n hapus? Oedi'r pwyllgor wedi penderfynu? Wel, mae'n debyg bod y rhosglymau yn cael ei gyflwyno, Heledd. Mae'n derfynol. Keen Eye, yn bechnogaeth Rhondda Warner King, sydd yn ennill y dosbarth yma i'r ceffylau wedi ail hyfforddi o ceffylau rasio yw'r adran. Yr llun hynod bwysig. Yn ail wedyn ni, Polly Damos yn eiddo i Katie Llywelyn. A Sarah Llywelyn yn berchen ar The Gay Gardener. Oedd yn y safle cynta am gyfnod yn bellach yn y trydydd. Yndi. Felly mae yna dipyn o bendilio. Pwyso y mesur wedi bod, ond fe ddath y newyddion yma. A llongyfarchiadau mowr iawn i Keen Eye am fynd ar wobr gynta gyda'r adran yma yr ail hyfforddi ceffylau rasio. And that concludes the judges in class 131 down the members' centre end of the main round. So our competitors will take a turn of the ring now, I'm sure, as the judges discuss
really great for us. Felly, Dr. BTE dod at ganlyniad o blaen o gyfer aelodau gyda ni yma bore yma yn y byd. And in the retraining of racehorses on class 356, we now have a result. And in first place is 2512, Conrad Warner King, and the team tonight with the riding number being Rhonda Warner King. And in second place we have 2503, Katie Llewellyn with Pom Janos, and the rider is Katie Llewellyn. Yeah. And in third place, 2504, Sarah Llewellyn with the Gay Gardner, and ridden by Sophie Llewellyn. In fourth place, 2502, Mary Jones with Becca Holina, and ridden by Mary Jones. In fifth place, 2511, Jane and Martin Wanless, the Cracking Band, and ridden by Alice Pendley. And in sixth place, 2494. Ar ôl tipyn o bwyso a mesur, mae'r penderfyniad yn derfynol, a does dim amheuaeth bellach, cyn ai sy'n cipio'r wobr gynta, a llongyfarchiadau mawr iawn i'r perchennog Rhondda Warner King. And as the class in the retraining of racehorses is concluded, I would like to thank the two judges and Steve Bowden. Wel, dim rhyfedd bod ni'n gweld Sian Coffi o gwmpas y Prif Gylch fel rhywun sydd yn cadw cyn geffylau rasio ei hunan. A heddiw wedi wneud gwaith arbennig o dda ei hunan yn do cydweithio gyda Tim Vaughan. Do, chwarae teg iddi. Mae dipyn o ddiddordeb gyda Sian. Ond mae wedi bod yn ddechrau gwych, a wy'n falch iawn o allu gweud bod Hannah Pa nawr yn cadw cwmni i'r enillydd. Again, this will be taking part in the northern end of the Shane Race, so the next class to be in is the Wilton Princess. Also last year. So then croesawu y gwartheg Sylwebaeth Gymraeg, sef Mr Chris Penny. First time competing here? Yes, this is my first time competing here at the Royal Welsh. I come as a spectator every year, but this is my first time competing here, so really happy. First time competing? Dim probs. Well, many congratulations. You have just won the first class here at the Royal Welsh 2026. You're beaming from ear to ear. Can you describe it in words? I think I'm still in shock, to be honest. I'm really, really happy with how we went. But yeah, just really, really happy and looking forward to seeing what else the day brings. So yeah. Is this the only horse you've got competing here, or have you brought a few? No, this is my only horse that we've got here this week, yeah. Well, you've come in. First time competing here? Yes, first time competing here, yeah. And leaving with a red rosette. I think you've done quite well. Many congratulations and good luck with the rest of your day. Thank you very much, thank you. Diolch yn fawr. Coming into the range of Written Hunters classes, starting, and the first class in class 114, the small show hunter mare or gelding, 4 years old or older.
Mae'r haul yn parhau I wenu ar y Prif Gylch a'r ddornod cynta sioe fawr yma yn Llanelwedd. Finne Heledd Cynwal ac wrth yn ochr I fy wingman David Oliver. Heledd Cynwal. Siwr I chi? Good, diolch yn fawr. Da iawn, ac I di bron a chael canlyniad yn y de yma gyda'r adran ec. Mae'r stiward wrthi yn mynd I bloeddio'r rhifau allan wan. Wel, Popsters Duke o Gloucester sydd yn mynd ar wobr gynta o'r ail safle i'r gynta. Ac yn ail, yr un oedd yn drydydd, ringside gamekeeper. A mae'r ymateb yn gweud cyfrolen, dyw ac yn dangos cyment mewn I olygu ar ôl yr holl waith paratoi. Yndi yn bendant. Ac yn drydydd, dyn ni gweld Hannah Turnock gyda Set Valley. The Outlaw, wrth gwrs, ac Hannah wedi bod yn rhan o'r tîm ymchwil gyda ni ynghylch y cyffyle. Falch iawn dros hi. Ac yn falch iawn ohoni hi ac yn ei gwaith. Ac yn bedwerydd wedyn, mae Hywyddi'n Ffosa oedd yn gynta I ddechrau yn y dosbarth yma. Ond dyma ni Kate Williams. Kate yn byw yn Casnewydd erbyn hyn, Brydfa ringside. Dan berchnogaeth Richard Pittman I gŵr hi. Ac Richard yn gweithio yn yr NFU yn y fenni fel asiant yn fanna. Ac dwi'n siŵr fi Richard a Kate wrth I bodde gyda'r canlyniad yma. A mi oedd na newidiaeth yn do? Oedd, o'r ail, so mae'r ail wedi dod yn gynta, y trydydd yn ail, mae Set Valley, The Outlaw wedi dod o 10fed neu 9fed yn rhywle I fyny i'r trydydd safle, ond wedi mynd yn hynod dda i'r beirniau chwarae teg, a wedyn Hywyddi'n Ffos yn anffodus wedi mynd o'r safle gynta i'r pedwerydd, ond dyna sut mae'r marciau yn digwydd. Ac yn dangos bod chi ddim yn ymlacio nes yr eiliad ola ac yn perfformio i'r eiliad ola. Yn bendant. And the results are in for class 131, y canlyniadau am dosbarth ETE, Betty yn gyntaf, First place goes to 1461, which is Popsters Duke of Gloucester. Duke of Gloucester. Sgleinio yn yr hael. Di mynd ar wobr gynta. Second place goes to 1444. Richard Pittman, y perchennog. Richard wrth gwrs yn gŵr i'n Kate sydd y marchogaeth. Ac fe brynodd Richard yr efo bach yma gen Brydfa Popsters rhai blynyddoedd yn ôl. Dwi'n meddwl gyda'r nod o gael rhywbeth I ddangos tan gyfrwyn y dyfodol. Ac mae hynny wedi ddod yn amlwg wedi wireddu iddo fo. Ac ti'n gallu gweld pam mae Popsters Duke of Gloucester ath ar y wobr gynta. Mi ath o'n arbennig i'r beirdd, chwarae teg, fel y syni yn esmwyth, yn edrych yn gyfforddus iawn, ac i'r ffurfiad, mae gennym fe asgwrn lan, ffrant dda iawn, mae o'n del, merlin bach digon cywir. Ac oedd yn edrych yn gysurus iawn yn mynd, yn hapus yn ei grôn. Oedd. I feddwl bod o'n march i'r banc yn relax mewn ffordd, so. Ac yn gorfod bod dros 4 mlwydd oed ar gyfer y dosbarth yma. Am ba reswm? Bod nhw'n gorfod... O ran yr oedran? Just dyna fatha dyn ni'n sidro fel oedran eiddedrwydd. Felly, ma' nhw'n cael ei adnabod fel stoc ifanc I 2 mlwydd oed, a wedyn yn 4 mlwydd oed, dyna fel nhw yn cyrraedd deunaw mewn ffordd. Kate yn amlwg wrth I bodd wedi ennill yma Sioeon gyda'r cobiau a'r adran ec yn y gorffennol.
Ac atgoffa ni I ba ardal fydd yr hosglwm ar wobr gynta mynd? Erbyn hyn, mae Richard Pittman o'r cymoedd yn reiddiol, Kate ochr y Caerdydd, ond Casnewydd mae nhw wedi ymgartrefi erbyn hyn. Ac dwi'n siŵr fydd Richard siŵr bod ar o flaen y tŵr yma ni yn wen o glist I glist. Ac yn arbennig pan wedi symud o ran y safle. Mae hwn yn ei ddim felysach byth bron yn dweud. Yndi. Ar ddwy ddeunydd wedi gweld rhywbeth arbennig yn Popsters Duke of Gloucester. Bai marciau ar wahân I nhw, oes na trafod hefyd neu dim trafod o gwbl? Dim tra bod nhw'n rhoi marciau. Dyn ni'n gweld pan ddoth y cyffylau I gyd I fewn a bod nhw'n mynd amgylch ar y naill ochr, ar y naill hynny. Mi oedd y ddwy nhw'n trafod, wel, yn siŵr bod yn dweud, wel, dwi'n eitha licio hwnna, o, dwi'n licio hwnna, reit, a dyna sut ddar nhw. Yn amlwg maen nhw wedi trafod, achos maen nhw wedi gosod nhw yn y lle cyntaf, a wedyn y marciau ar wahân wedyn yn neud y gwahaniaeth. A maen nhw'n rhoi'r marciau yn annibynnol o'i gilydd. Yn y pryd wnaethon ni weld nhw'n danfon y criw cynta nas. Ie. Ac 1:20 mi'n credu arhosodd mewn. Oedd hi'n ddosbarth mawr. Wel, mae yna rhyw drafod gyda stiwardied yn y cefn. Mae'r beirniad marchogaeth wrthi gyda stiwardied yn trafod. Dwi'n cweit yn siŵr beth yw'r sefyllfa. Oes 'na rhywbeth dwi ddim yn hapus efo? Beirniad marchogaeth. Jessian Spraggett. Ddim yn siŵr o rhywbeth? Mae yna rhyw drafodaeth I fod yna. Dyn ni wedi disgwyl dipyn rwan i'r... Ond mae'r rosglymau wedi cael eu cyflwyno, felly... Ac unwaith mae'r heini wedi cyflwyno, mae'n derfynol. Yndi, neu gwitchir am y lluniau falle, y lluniau holl bwysig gyda'r ffotograffydd. Y lluniau anadlu to. Ti ar y chwith. Nicky Oldershaw Glen. Ac ar y dde, Jessian Spraggett. Ddwy wedi cydweithio'n arbennig. A wedi cael bore eitha prysur chwarae teg. Glamp o ddosbarthu'r adranec. Ac safon arbennig iawn. A dwi'n siŵr fydden nhw'n hynod o falch o'r rheini sydd wedi dod I arddangos yma yn y sioe. Ac Mae'r carne'n codi a'r ffroenau yn uchel hefyd am reswm da gan mai Popsters Duke of Gloucester sy'n ennill y garden goch heddi a newyddion gwych i'r tîm gweithgar nôl yng Nghasnewydd. Llon gyfarchiadau mawr iawn ar ddod i'r brig gyda'r adranec tan gyfrwy. The winner of the class, Richard Pittman, Popstars Duke of Gloucester, with his Welsh. I'd like to take this opportunity to thank our sponsor, Main Unit Limited,
and also, of course, our judges there on the ground. Mrs. Jason Spraggett of Wool Furlong in the Cotswolds for riding of horse, and Mrs. Nikki Olshan of Mill Farm, Lancashire, for judges confirmation. Diolch yn fawr iawn i chi ddwy. You bring him like here, and then he'll be alright with this, won't he? Hello. Hello. Well, Kate Williams of the Ringside Stud outside Cardiff. Now, I've had many of these interviews with you, but I don't think I've ever seen you quite this emotional. No, I know. I feel shaky, really. He's only a baby, and I had no expectations. I just wanted him to go around and go nice, and yeah, he's just a bit speechless. Have you got a very busy week coming up? Because your family normally do. Not as busy as usual. A quiet one, but it started very well. Yeah, very, very well. I'm over the moon. He was amazing, and she just told me he had 48 for rides, so that makes me really happy. And I also want to say thank you to Harrison, because he did a lot of schooling to make. That's Harrison Taylor, of course, one of the producers from England. But no, you've done a fantastic job with this pony. He's had a very successful season. He was champion at Lampeter Stallion Show, and now he's come on. Youngstock here. And he's been Youngstock champion here. So this pony has got a really bright future, now taking to the ring. What's your plans for the rest of the year with him? I don't really know. I was only taking it slow with him, and I was just aiming to come here and just have a nice ride. That was my aim for the year. So I don't know. Well, you can just enjoy this feeling of being on cloud nine for now. Many, many congratulations, and good luck for the rest of the week. Thank you very much. Yn rhan ogleddol y Prif Gylch, mae'r ceffylau hela yw marchogaeth dosbarth 142 sydd gen i fan hyn. Ac i'r rhai 4 mlwydd oed, Rob, fel dwi'n deall? Na, y ceffyl hela bach, fel i fi'n gweud yn dyfer, mae limit ar ei uchder nhw, fel i ni'n gweld ar y pictiwr nawr, dim fwy na 158 o centimetr. Y dosbarth cyntaf o ryw 5. Y ceffyl hela llai o seis yn yr adran, awn nhw mlaen wedyn i'r ceffylau 4 oed, a wedyn mlaen i 3 dosbarth o uchder mewn ffordd yn yr adran, yr ceffylau hela ysgafn, canolbwysau falle a'r ceffylau trwm. Yn rhan ogleddol y Prif Gylch, mae'r dosbarth cyntaf yn yr adran i ceffylau hela yw marchogaeth. A David Oliver, fi a Rob Jones sydd yn gwylio'r cyfan. Ac Rob, y dosbarth i'r rhai bach yw rhain? Ie, yn yr adran fe fydd rhyw 5 dosbarth, dechrau gyda beth ni'n gweld tu flaen i ni nawr, yr ceffyl hela llai o seis, cyfflau bach fel i fi'n gweud yn fe. Ond dim o'r fach yn ni, wrth gwrs, mae rai bob un sy'n cystadlu dros 148 ac dim fwy na 158 centimetr. A mae'r meintiau o ran y dosbarth yma yn
yn nodi pa fath o pwysau maen nhw'n gallu cario? Odi, mae'r rheolaeth eitha clir yn adrannau yr ceffylau hela. Wrth gwrs, yr ceffyl bach fel i ni'n gweld nawr, mae bob adran, y dosbarth hyn gwed, mae eisiau bod rhyw 8 modfedd o asgwrn, sef ti roi papur mesur just o dan i benlinau. Mae'r gymdeithas yn gofyn yn glir bod dim llai o drwch o asgwrn mewn ffordd o fesur o asgwrn na beth sy'n yn yr rheolau. A'r uchder, wrth gwrs, yn bwysig. Mae bob dosbarth wedi cael pwrpas mewn ffordd y cyffle bach, felly bobl ifanc neu bobl llai o seis, ynddo fe. A wedyn ni'n mynd lan i'r pwysau, ac dwi'n ddim eisiau gweud gormod am ni, oes e? Mae ddau fenydd sydd gennym ni fan hyn yn enwau adnabyddus iawn ym myd y cyffylau. Sarah Chapman, sydd yn gwneud y marchogaeth, ni'n gweld yn fan hyn. Sarah o Llanidloes, ym Mhywys. Oeddi'n gwneud gwaith taclus fan hyn. Mae'n rhaid gweud Sarah wedi cael digon o brofiad yn y byd dangos am archogaeth yn dywi. Mae fe'n y gwad mewn ffordd i mam. Gail Chapman wedi bod yn enwog iawn yn sawl cymdeithas dangos cyffylau. Wrth gwrs mae Sarah wedi cadw'r gwad i fynd. Ac mae'n fenyw fysi fyd yn dywi. Mae'n trefeili anifeiliad cyffylau. Mae'n fel busnes. A mae'n broffesiynol iawn yn cynnig fel gwaith i'r sioeau. Y gwaith papur a trefniadau fel na'n dwi, so mae'n fenyw fysi iawn. Ond pleser gweld i fan hyn. Mae'n lleol, mae wedi cystadu ma digon. Yndi. Ond fel berniad yw i heddi, ac wrth gwrs i fi, y dyn yn y bowler fan hyn, mae hwn yn ddewis. Mae fel genius i fi, Billy Moran, Mr William Moran, well i ni i galw ei enw iawn. Oeddi'n gymeriad, ond mae hwn yn ddyn brofiadol eto. Mae hwn yn ddyn sydd wedi magu rhai o'r cyffle gorau mewn ffordd dros yr blynydde cynt. Tiger Attack yw march enwog iawn, mae fe'n sefyll. A mae fe'n magu cyffle sioe yn dywe, a cyffle chwaraeon fyd. Enwog iawn. Llygad da wedyn ni, wy'n edrych mlaen i weld beth yw i ddewis. A dyn yn person i feddwl y llwyddiant ac y status again William Moran. Ie. Dyn cyfeillgar iawn. Mae odi, mae e. O'n i eitha excited i glywed bod e'n berniadu, achos dwi ddim yn berniadu gormod, ond pleser gweld yma. Ond beth bydd yn pleser i weld beth yw i barn dyma fe. William Moran, bydd eriod Billy fi, so... Dyma ni, Jessica Pritchard, o Llantrisant. Un sydd wedi ennill yr dosbarth hyn yn y blynydde cynt. Gwrs Sarah Chapman wrthi yn marchogaeth. Fe ni'n gweld y ddau feirniad yn gweithio falle o un ben y llinellir llall. Ac marchogaeth a'r cydymffurfiad yn cael yr un pwysles yn fan hyn yn y dosbarth yw cyffylau hela yw marchogaeth. Yr dosbarth i'r rhai bach sydd gyda ni fan hyn. Ac ydyn ni'n edrych ymlaen i ddilyn y dosbarth yma yn ei gyfanrwydd. Rob, mae yna ffordd wahanol o fynd i'r cyffylau chwarae, hela ma'n does? Os. Mae rhaid bod nhw'n bwrpasol. Mae rhaid bod y corff a'r camau yn iawn, achos pan o'n i'n hela yn y wlad hyn, wrth gwrs. Dim bod ni yn hagor yn fe, ond mae'r adran yn cadw fynd, achos mae'r cyffylau yn bwrpasol iawn. Na, i ateb y cwestiwn, mae rhaid bod manners gyda nhw, mae rhaid bod camau da, a wrth gweud camau da, camau rhydd, a rhywbeth sy'n gallu trefeili. At bod gam, o rai bod yn glir, cerdded, tymor y drot a'r carlam holl bwysig na. Bod nhw'n gallu cario ti amsonion hela mas yn hela, ti'n bod trwy dydd yn ymwg ar glaw a ta beth sy'n dod ato ti amser wyt ti mas yn y wlad hyn. Wy'n hoff iawn o weld yr adran hyn, achos gallai ti weid David bod adrannau dangos cyffylau y diwrnodau yma yn mynd ma bach yn glitsi mewn ffordd. Mae
lliwiau, mae bows, mae Oes. gloss a glitter a yn bob man. Ond mae'r adran hyn, mae'r reolau'n glir. Mae rhaid i'r ceffyl fod yn bwrpasol. Dim ffas, tymod, lleder, brown, tywyll, dim felfet ar rawbans i gyd. Ac eto ni'n gweld fel mae'r beirniad Sarah Chapman yn dangos i hynna fan hyn. Tymod, mae gwisgi yn syml, ond eto yn bwrpasol fel mewn ffordd yn dweud. Tymod, dyw hi ddim yn sgrichen wy ma, dwi, tymod, yna beth yw'r gwaith yn y fe. Na, rheolau clir iawn fyna. Mae rhaid bod y cyfrwy yn syml ac ddim yn cymryd drystwr ceffyl mewn ffordd. William Moran jyst yn gofyn i'r arddangosreg yma. Bles gweld ni, i wedi gwir amser, mae bobl yn gadael un lawr mewn ffordd yn yr adran hyn wrth wneud rhywbeth rwydd, bydde ti'n meddwl, sefyll ceffyl tu flaen i feirniad. A mae Billy jyst wedi gweud, ti'n bod, na fe, jyst cer y cam lan fel bod fi'n gallu gweld y ceffyl at i orau. Os dim pawb sydd yn trafod ceffylau yn deall pwy mor bwysig yw'r cam fach na. Dyma ni dymerchnogaeth Ruth Williams, Little Miss Mischief, Jess Price sydd yna ar ddangos. Liberace, y march, y tad, Panter Endod, Elin, yw'r gaseg. Mae'r ynni fel hyn wedi cael ei gynnu wrtho. Dwi'n gweld hefyd mae Billy Moran yn canolbwyntio at y trad a'r coesau. Lle ti feddwl bod hwnna'n holl bwysig i dyn sydd yn magu ac yn trafod mewn cyffylau chwaraeon fyd. Wel, enillydd y dosbarth i'r rhanryd Cymreig blwyddyn dwytha yn dosbarth i'r Cesu Gweigion o'r hon. Reit, o'n i'n meddwl bod y fam yn swno'n Gymraeg, mae rhaid gweud. Panter Endod ei Elin. Ser wrthi gyda'r gaseg nesaf. Ac eto, o'n i'n trafod yn gynharach am rheolau o fewn yr adran hyn. Dylen ni weid bod y cyffylau hela yn glir, dylen nhw fod yn dawel, ond mae eisiau tyn bach o nerth arno ti hela trwy dydd, a mae rhaid bod nhw'n trafeilu a balans wrth i hunain, mae Sarah siwr, mae glir i fi bod hi'n eistedd fyna a meddwl, wel, wy ddim ma i ddysgu ti, wy moyn i ti gario fi a dangos bod ti'n gallu trafeilu trwy dydd. Mae hwnna'n bwysig yn yr adran hyn. Mae rhaid bod balans wyt ti ddim yn moyn ceffyl sy'n mynd i dynnu dy ddwylo trwy dydd. Bydd e'n flinedig iawn, ti'n gwybod. Mae rhaid bod nhw wedi cael ei dysgu i drafeilu a dim gormod o ddysgu wrth y beirniad. Rhyw 10 wedi dod o'i blaenau nhw, y beirniad yna fe, William Moran a Sarah Chapman. A David, fi'n gwybod ni wedi bod yn trafod y dosbarth hyn yn y blynyddoedd cynt. Mae'n disgwyl i fi mae'r niwmerau yn gryfach, ond falle mwy pwysig mae'r safon yn gryfach. Wrth gweud ni, fi'n meddwl mae'r quality yn y clasyn. Mae bob yn ifel yn disgwyl fel bod yn heiddi'r rwyban yn y dosbarth hyn. Yn dyn nhw, fe ambell waith, ti'n gweld dosbarthu, a maen nhw'n gweud mae'r diwedd y linell yn gallu bod ceffyl gwael yn y fe. Wy ddim yn gweld lot o'r hynna fan hyn blwyddyn hyn yn y dosbarth. Na, chwrdd teg, mae'r niferoedd yn amlwg yn well y blwyddyn yma. Pam hynny, Rob? Y beirniad, falle. Y beirniad, dwi ddim yn rwydd y blwyddyn hyn i ddangos ceffyl. Mae'n costi ffortiwn i fwydo, trafeilu a dod i'r sioe yma. So, ti'n gwybod, mae dewis gyda'r perchynog, ond mae'n yn farn ni, a dim ond yn farn ni, mae'r beirniad hyn wedi tynnu y nimerau yna tu flaen i nhw. Dewis ddoeth gan y gymdeithas. Ac 1562 yw'r nesaf. Bydd yn cael ei marchogaeth gan Sarah. I'r perchynog Alistair Bowen, Tilla Morris Bushmills Magic. Yna beth yw Llon Ben. Wedi cael ei fagu gyda Alistair Bowen, y perchynog. Wrsi Andrews Bowen. Oedd y marchogaeth hon, wrth gwrs, Sarah Chapman, y beirniad sy'n ar ei gefn ar hyn o bryd. A'r march sy'n wedi twlu ar anni fel hyn, Billy Bushmill,
Ac allan o'r gaseg, Siai Bont Deja Vu. Sera jyst yn aros i'r cobiau wneud ei peth. Yn y de, mae'r cobiau Cymraeg yn cael carlam, so mae Sera'n gall iawn, dwi'n credu, i rhoi bob chans i'r ceffil bach hyn. A ni'n clywed y garlam o'r beller ma, nid ni, ond ie. Tyle Morris Bushmills Magic yn disgwyl fel bod e'n mynd i wneud i waith yn daclus iawn. Just wedi taro off ar gos rong fyna. Sera mynd i fy'n rownd i gael pob cyfle, chwarae teg. Odi, mae yn, odi. Na, beth o'n i'n sôn angen arall, mae gofyn bod y cyffle'n dod i'r cylch wedi cael ei dysgu fel i drafeili a behafio fel ceffil hela. Mae pleser gweld bod Sera ddim yn cydio yn ei penne nhw gormod, ti'n bod ni'n gweld i dwylo ar y ffrwyn fyna. Dim yr hyd gofyn i'r ceffil i gario unan mewn ffordd a dim ond gryndo am o beth mae'r coesau yn gweithio fe. Sera wedi beirniadu digon yn ei bywyd ac wedi trafeilu'r byd yn neud hefyd. Ac wrth gwrs wedi cystadlu a cyffyle sydd wedi mynd mlaen i sioe ceffyl flwyddyn, yr Royal International Horse Show, a wedyn sawl siow fawr yn y wlad hyn fyd. Digon o brofiad. Sera Chapman sy'n beirniadu'r o dan gyfrwy yma yn digon clir yn cael sgwrs bach beth oedd hi'n edrych am yn geffil yn y dosbarth hyn, beth oedd yn bwysig yn ceffil helaidd i hi, a oedd hi'n gweud balans, mae rhaid bod y ceffil yn gallu cario unan, yn dyfe. Mae wedi beirniadu'r sioe hyn. Dwi'n meddwl bod hi bron yn sicr bod Sera wedi wneud y marchogaeth yn adran y cobiau yn y gorffennol. A rhywbeth neidio fyd, dwi'n credu. Y ceffylau neidio, y ceffylau hela gwaith, dwi'n credu. Odi, mae wedi bod ma dwywaith, ond tro cyntaf, wrth gwrs, yr unig chans geiff i beirniadu ar ceffylau hela yma. Ac heb fod yn rhy bell o'r maes yma yn Llanidloes, yn byw yn Pen y Banc Oakley Park. Wrth gwrs wedi taro un o'r cystadleuwyr efallai wedi bod yn y cylch yma, Catherine Roberts, CJ. Wrth gwrs mae hi a Sera yn perthyn. Ydyn. Ac Sera yn dipyn o help i CJ gyda, wrth gwrs mae hi brysur wan a plan bach yn neud yr lead reins a Sera yn rhan allweddol o'r tîm sydd gen CJ adre'n helpu. Wel, fel beirniad, mae wedi wneud yn bach o bopeth yn dywyd. Fel plentyn, wy'n cofio ddi ar Merlin bach lead rein. Mae wedi cystadlu bob batrwn o nifel wedyn ni yn ei bywyd. Ond yn fwy ddiweddar, wedi gweld lluniau ddi os Cobyn, Saesneg, dangos gyda hi, fi'n credu, fi'n clywed bod wedi bod rhywbeth bach newydd iddi hi, ynddo fe? Fi ddim wedi gweld i'n cystadlu yn yr adran na. William Moran, y beiriad sydd yn cael cipolwg drost yr ceffil yma. Wrth gwrs, yn enwog William Moran, Rob. Enwog yw'r gair wedyn ni. Enwog yw e. Mae weld bod e'n gweithio'n galed fan hyn. Mae'r llaw o'r ei heri wyneb yn pyslo a pwyso a mesur. Ond wrth gwrs mae'r hanner o'r cystadlu hyn yn holl bwysig i beth sy'n digwydd o dan gyfrwy, yn dweud. Ti'n mo'n ni'n gweld y ceffil yn sefyll i flaen o fe, iddo fe gael
barnu pwy sort o gorff sy'n arno fe, oed yw e'n iawn i ligad wrth gwrs yn fe, a'r coesau, a'r trad. O'n i'n gweud yn gynharach, o beth fi'n gallu gweld mae Billy yn edrych yn galed ar y part na. Wrth gwrs, mae dim cos, dim ceffil, maen nhw'n gweud David yn dyfe. A so ti'n moyn mynd i hela, neu'n neud diwrnod o waith, mae gofyn bod trad da a bod coesau da. Y teip bach yn wahanol fan hyn. Odi mae e. Odi, ceffil lliw, dim byd yn erbyn. Mae'r reolen yn gallu yn gweud bod ti'n gallu cystadlu. Does dim reol ar lliw yn yr adran hyn o gwbl. Dim bod yr ychyder iawn a bod digon o drwch arno fe, wel. Wel, William Moran heb ddod o cefndir mewn cyffyle. O'n i'n deall ni, oeddi hwnna'n wir? Wel, yn ôl y nodiadau. Wedi dysgu hynna, ynddo? Ie, mae'n rhedeg ffarm deuluol ac cigydd hefyd. O'n i'n mynd i weid, mae yna batrwn yn y ligad i, os oes cigydd yn y cilch, mae ligad da dy fe. Rhywbeth i wneud a beth sy'n ti fewn i'r ceffil un falle. Os maen nhw'n torri rhywbeth lan wedyn ni. Mae fe'n deall beth yw... Pobl stoc. Ie, pobl stoc, ie. Na, wedi gweld sawl bwtsiwr sydd a llyged da iawn, tymod, am geffil. Wel, y ceffil yma jyst yn... Tensiwn. Gael un anodd i setlo. O, di mai, tym bach o tensiwn, yn drist, ond falle bod e'n ifanc, wrth gwrs. Na, mae Sarah wedi penderfynu, mae wedi cael cwbl o gamau, a does dim pwynt pwysio'r ceffil fwy. A Sarah yn cael trafodaeth. Ie. Ac yn gwenu na, so felly bet. Rhywbeth i ddysgu. Fel o'n i'n gweud yn gynharach, dyw i ddim na i ddysgu'r ceffil. So penderfyniad falle da. Mae hi sy'n ar gefn y ceffil. Hi sy'n twmlo beth mae'r ceffil yn falle meddwl beth mae fe mynd i wneud, a wedi penderfynu does dim pwynt. Wrth gwrs, Sarah wedi gweithio yn agos iawn gyda'r TSR, y Showing Register. Odi? Sydd yn gymdeithas sydd yn trio annog home produced yn de. Amateurs, yn fe, amateurs. A mae lot o gwnan yn y byd dangos cyffyle yn dos am bobl sydd yn broffesiynol ac yn cymeryd arian wrth berchynog i ddangos a paratoi i cyffyle. Ac wrth gwrs gan bod i bywyd nhw, mae'r cyffyle yn dda. Mae arian o'i barnu'r cyffyle gorau a mae'r cyffyle yn disgwyl yn arbennig, wrth gwrs. A dyna dwi'n gweld yn anodd, hyd yn oed yn y myd yn ei wneud, hobi ydi o'i wneud, yn ein trio wneud tu allan i gwaith ar ôl 5 o gloch y nos. A dych chi'n cysadlu yn erbyn bobl, so dyna beth maen nhw'n wneud trwy dydd bob dydd. A so mae'r gymdeithas y TSR, oedd David yn sôn am bod Sarah wedi, still yn rhedeg, mae'n wneud rhywbeth gyda nhw'n dyfu. Mae hwnna'n holl bwysig wrth gwrs yn rhoi fel chance i'r amateurs a rhywun sydd ddim yn broffesiynol yn dyfe i gymaru. Dyma'r un ola yn dod allan o flaen y beirniad William Moran sydd wrthi yn y beirniad i'r cydymffurfiad yn y dosbarth yma. Dosbarth 1-4-2, ceffylau hela yw marchogaeth a dyma ni i'r small hunters, y rhai bach. Dim yn aml wyt ti'n gweld ceffil lliw, ond mae fe'n batrwn. Mae'n batrwn pert, mae rhai gweud. Edrych ar y coesau, mae digon o asgwrn gyda fe. Ond ar y diwrnod. Dyma ni Lucky Lady Madeline, dan berchnogaeth Emma Davies. Fion Davies sydd yn trin. A'i dad dim neb yn gwybod. Ar fam Tafechan Welsh Holly. Tym bach o Gymraeg wedyn ni, yn dweud? Oes yn bendant. Mae rhywun yn gwybod beth yw'r tad, dwi'n siŵr. Ond fel diddorol, fel patrwn yw'r adran hyn yn dyfe, dim fwy o safon, ond am y reolau sydd am y cyffylau yma. Wyt ti'n edrych yn batrwn o geffil
gall gael ei alw yn geffil hela. Lucky Lady Madeline. Y diwetha, wy'n deall, i'r ddoi ferniad. Cael golwg arno. A dyma ni. Dosbarth am y ceffil hela bach, fel i ni'n gweud, yr Small Hunters yn dife, yn dod i diwedd y berniadu o dan y ddoi ferniad. Sarah Chapman a William Moran tu flaen i ni. Pwyso mesur i benderfynu y gorau o'r dosbarth. Dyma ni y ddwy yn trafod, ac wrth gwrs trafodaeth ydi o yn y cylch yma, yn consensws rhwng y ddau feirniad. Dim pwynt. Mae yna ambell i ddosbarth a safon adran arall, mae'r ddoi feirniad yn cael pwynt, ond i rhoi a wedyn mae'r pwynt yn penderfynu pwy sy'n ennill, ond na, fel wyt ti'n gweud, sgwrs a gobeithio cytuno. Felly gan i weld y rhai fan hyn sydd yn arddangos, yn siŵr bod nhw yn awyddus iawn i gweld pwy ohonyn nhw fydd yn cael ei galw allan i'r brig. A ni wedi gweud wrth gwrs pleser gweld y dosbarth hyn y flwyddyn hyn. Dyw'r dosbarth hyn falle ddim y gorau yn yr adran dros y blynydde cynt, ond mae hwn yn bleser i weld. Gallu bod yn eitha hit and miss ydi o'r dosbarth yma? Ydy, mae. Ambell waith mae'r adran yn cael fel qualifies am sioe ceffil y flwyddyn. A wrth gwrs fe gei di digon o gystadlu am hwnna. Dim y flwyddyn hyn. A mae'n dibynnu weithiau sut dyn ni'n disgyn o ran lle mae Royal International hefyd. Mae hwnna penwythnos sy'n dod, ond yw e. Mae'n wythnos bach digon bisi. Ti'n ffili wneud y ddoi sioe os rwy ti'n dangos yr ceffil yn y dosbarth hyn. A dyma ni, mae'r ddoi y feirniad wedi gofyn i'r linell fynd mas to, ac ti atgofio, Charlotte Owen, Ta Dauntless. Gath ddod i'r brig ar dechrau'r berniadu, dyma hi, 1.567. Ond dyma pwynt bach, a dyma o tensiwn, falle. Mae yna ryw trafodaeth wedi bod rhwng y ddau yn nhw, ac wrth gwrs mae yna, dwi'n meddwl bod yna ryw newid yn mynd i fod, wyt ti, Rob? Wi ddim yn gwybod ma, felly ferniad jyst yn twlu nhw mas, jyst i gael gymaru, yn dyfe? Ie, cael edrych. Dyna beth wi still yn meddwl, a wrth gwrs, dyw'r ddoi ferniad ddim wedi bod â'i gilydd yn cael golwg arno nhw. Mae'r het y Stewart wedi dod off a nôl arno. Dewis wedi wneud. Jess Pritchard. Wel, David, le ti barnu fan hyn. Mae newidiad wedi bod. Edrych ar y gwena. Jess yn bles iawn i ddod i'r brig. Borderfield Mr Titan. Borderfield Mr Titan, ie. Yeah. Enillodd i flwyddyn diwetha. Yn y dosbarth i'r ceffylau hela yw marchogaeth rhai bach sydd gen i fan hyn, ac wrth gwrs mae enillydd wedi cael ei gyhoeddi a Rob Jones a finne David Oliver sydd wedi bod yn dilyn y dosbarth yma o'r dechrau. Rob, Jess Pritchard yn ennill. Jess wedi ennill eto. Fe enillodd i'r dosbarth hyn blwyddyn diwetha. Borderfields Mr Titan yw'r ceffil sydd wedi cael y double whammy hyn o dan y doi feirniad. Billy Moran ac Sarah Chapman. I fod yn deg, fe weles i'r ceffil hyn yn trafeili ar dechrau'r berniadu a wedyn Sarah ar ei gefenau. Mae'n heiddi yr wobr hyn eto, fel wedon ni. Fe enillodd e flwyddyn diwetha a wedi wneud i to flwyddyn hyn. Wedi cael ei magu gen Tracy Jones. Wrth y march Balfour Whisper sydd wedi bod yn llwyddiannus yma yn y rhan byd Cymreig yn yr gorffennol. Ti'n gweud yn gynharach, oedd wir. Odi, mae'n geffil sydd yn batrwn plaen, ond mae digon o golau ti'n yfed. Ti'n edrych ar y ceffil un aml, dyna geffil smart. Dyna beth sy'n, mae bobl yn edrych am yn ceffil hela, rhywbeth sydd ddim gormod o arab neu tymor rhywbeth fel yna. Mae hwn yn batrwn cryf.
fel ceffil cryf i hela. Border Fields Mr Titan yn ennill to y dosbarth yr ceffil hela, llai o seis, bach maen nhw'n gweud, dim dros 105 centimetr. Jess wrth gwrs yn ferch, o dwi still yn ifanc, wi ddim yn gwybod, rhaid i ofyn iddi. Mae wedi bod yn cystadlu yn dosbarthu dangos am blynydde, wedi bod yn broffesiynol. Dwi'n credu bod hi still yn broffesiynol yn dwi, yn helpu bobl a'i cyffyle o ger Llantrysant. Ydych chi'n gweld patrwm yn bendant yn fanna o'r rhai sydd wedi dod i'r brig, Rob? Odi, mae'r gorau yna yn farn i, so bob parch i'r ddoi feirniad, ond amser fi'n gweud mae'r ceffylau yn blaen, dyw na ddim byd yn erbyn nhw, maen nhw'n bwrpasol mewn ffordd, mae rhywbeth ein ffasiwn amdano nhw, nhw se. Dim rhywbeth sy'n a gormod o arab a gormod y bwyd i fe, mae'r ceffylau hyn fod yn bwrpasol ac yn rhwydd ac yn trafeilu'n rhwydd fyd. In third place, 1,567, Charlotte Owen, Tara Douglas, and written by Chloe Owen. In fourth place, 1,562, Alistair Owen, Tyler Morris, written by Lucy Andrews Owen. In fifth place, Llongyfarchiadau mawr i Jessica Pritchard yn marchogaeth Border Fields Mr Titan i ennill y dosbarth cyntaf yn yr adran i'r ceffylau hela i'w marchogaeth. Well, Jessica Pritchard, you've come back to the Royal Welsh 2026 and you have won the same class as you won last year. How are you feeling up there? I think it's definitely better second time round. I was drawn fourth and he went lovely. He went as well as last year. And yeah, I think probably the ride won him through, but like so delighted. And Lauren, my friend, owns him with her husband Gareth Rees, and they farm in Wenvo. So yeah, fantastic. A real family affair then, because of course you said you were pulled in fourth, yes. And then you do just hand the reins over to the judge and it's in the lap of the gods then, isn't it? But this boy certainly knew what he was doing. Oh, honestly, I'm so chuffed with him. Like, he was so good. To come back a second year and he knows what the atmosphere is like, he's more settled again. He just really enjoys it here. So, hi Granny. Can't ask for any more than that. Well, pob lwc yn y pencampwriaeth, good luck in the championship. A llongyfarchiadau. Let's do that again, don't I? Thank you. Thanks for being there.
Croeso nôl ato ni i'r Prif Gylch, yma ar ddornod agoriadol y sioe fawr yn Llanelwedd. Mae'r haul yn tywynnu, mae'r cystadlu yn boeth hefyd. Fyne Heledd Cynwal sydd gyda chi yn gwmni, ac wrth yn ochr i, am y tro cynta eleni, Beth Simons Evans. Croeso nôl, Beth. Diolch. Braf iawn i gael dy gwmni di eto. Mae'n braf bod nôl, diolch. Siw mae'r flwyddyn diwetha di dy drin di? Wel, lle dda. Sim lle i gwyno gormod. Sneb yn gryndo pan ti'n gwyno, dy beth? Na'r peth ma'n yma, jyst craco mlaen o fe. Yn gwmws. A craco mlaen newn ni nawr hefyd, wrth i ni edrych ar y rhan ddeheuol o'r Prif Gylch. I ni'n edrych ar y cobiau Cymreig tan gyfrwy yr adran dy. Ydyn, a ni'n gallu gweld Llynhelig Mr Jones fyna yn cael gyda Sarah Parker fyna mewn ar y brig ar hyn o bryd, a dyma'r beirniad arall, Mr Gary Parr wrth ei waith yn marchogaeth a gweld sut mae pob un yn teimlo. A mae hwnna'n bwysig, yn dyw maen nhw wedi cael y cyfle i gael yr olwg gynta fel y ddoi ohonyn nhw sy'n beirniadu'r cydymffurfiaeth a'r marchogaeth. Ydyn. Ond nawr mae'r prawf yn dyw yn y timlad. Ia, mae Catrin yn gallu gweld nhw'n agos a fydd Gary yn cael gweld sut maen nhw'n teimlo wrth farchogaeth. Gary pa fyna? A tipyn o gefndir diddorol dy Gary Parr wedi bod yn gweithio mewn teledu a ffilmiau ers blynyddoedd. Odi, a mae fe'n gweithio ar colir a gwallt yw rhan Gary, a mae fe wedi bod yn gweithio yn Prag ers blwyddyn ar brosiect. Ond yn gwrthod gweud wrth neb beth yw'r prosiect yna eto, ddim yn cael. Ond mae wedi cael amser i ddod draw i'r sioe. Oedd e'n beirniadu yn y Great Yorkshire wythnos diwetha, a nawr wythnos hyn gyda ni fan hyn. Wedi goffa arwyddo rhyw gytundeb cyfrinachedd fi'n credu, dwi. Catrin Bigley fyna yn beirniadu y cydymffurfiad o'r adferch bore yma. Na hi yn y siwt nefi, yn cael golwg go agos ar bob un. O ran cefndir Gary Parr ni'n gweld fan hyn yn beirniadu y marchogaeth, beth am i gefndir ydy'r ceffylau? Wel, dechrau off gyda merlod neidio nath Gary, a wedyn fe brynodd y fam ceffyl sy'n bach yn fwy iddo fe, a gath e shot ar y Working Hunters, a wedyn o fyna wedyn dechreuodd gael diddordeb yn y sioia yn hytrach na'r neidio, a wedi cadw at y sioia wedyn ers hynny. Yn bennach chi'n gallu gweld fan hyn, fi'n credu, mae fe'n eitha tal, Gary. Mae'n fwy eitha tal, a mae fel arfer yn marchogaeth cyffylau hela, ond bore mae'n cael shot ar y cobiau. Yr adferch yw'r dosbarth yma, yr un gynta. Ia, dosbarth cryf o adferch wedi dod mewn, a nawr dim ond ni lawr i'r 15 diwetha nawr. Felly, Dyn Valley the Governor sy'n o'n blaen yn ni fan hyn, newydd weld. A nesa, mae Tawel Fan the Player yn eiddo i Charlotte Allen. Fan hyn. Felly, gwaith, fi'n credu fydd lot o waith gyda'r stiwardiad heddi, i wneud yn siŵr bod pedals Gary yn ddigon hir iddo fe allu mistyn nhw, achos chi'n gallu gweld mae lot o berched bach twt, neu fenywod bach twt yn farchogaeth yn y cylch, yn enwedig yr un sydd ar y brig, mae sera'n bach. Felly, fi tipyn o waith gyda'r stiward yn siŵr bod popeth yn iawn iddo fe. So mae hwnna'n neud gwahaniaeth mowr yn dweud pan mae angen timlo'r ceffyl yn symud. Odi mae fe, mae teimlo'n gyfforddus. A mae dyn ni Sangrig Sir Tom fyna, nath hwn ennill yn yr Yorkshire wythnos diwetha. Diolch wedi cael lot o brofiad, ond mae fe wedi symud mlaen yn go gyflym trwy'r lefelau, a wedi cymwyso i sioe ceffyl y flwyddyn wythnos diwetha. Felly, chwarae teg a Anna Chaplin sydd fyna wrth y ffrwyn. Felly Gary Parr yn dechrau ar ei waith yn beirniadu y marchogaeth fan hyn. Ynghyd â Catrin Bigley fydd yn edrych ar y cydymffurfiad. Digon o gydweithio rhwng y ddoi yn yr adran yma, yr adran gynta
gyda'r adran dy i'r adfeirch dros 4 o'd. Drwn ni'n llyged nawr i rhan ucha Prif Gylch, ac i ni di symud mlaen at y dosbarth nesa, gyda'r ceffylau hela i'w marchogaeth i'r gaseg neu'r adfeirch 4 o'd. Tair wedi dod mewn i'r dosbarth yma. Beth Simons Evans gyda fi yn gwmni, a fyne Heledd Cynwal yn edrych ar y cystadlu hefyd. Lly cael golwg manylach. Odyn. Felly mae William Moran fyna a Sarah Chapman yn beirniadu, a gan amlaf gyda'r dosbarthiadau hela yma bydde'r un beirniad yn marchogaeth pob ceffyl, ond nid yn y ceffylau 4 o'd. Felly tro hyn ni'n gweld y tym bach yn wahanol, a ni'n gweld bod Sarah yn edrych ar y ceffylau hefyd ac yn gwylio y person sydd fel arfer yn ei marchogaeth nhw yn rhoi rhyw fath o arddangosiad. Pam? Fi'n mynd siŵr na, falle bod i'n mynd i reid e. Ond pam bysen nhw wedi wneud na? Felly, yn ôl rheolau yr SHB, sef Sport Horse Breeding GB, sydd gan amla yn rheoli y dosbarthiadau yma, bydde'r beirniad ddim yn marchogaeth yr ei 4 o'd achos bod nhw ddim gyda digon o brofiad. Ond yn amlwg fan hyn, mae rheolau y gymdeithas falle yn wahanol a ni yn mynd i weld Sarah. Elon ni Zara fyna yn rhoi rhyw fath o dro i'w cheffyl hi, a nawr mae Sarah mynd ar gefn hwn, felly mae rhywbeth gwahanol wedi digwydd yn y cylch, ond fi'n mynd siŵr yn hollol beth. Mae'n anodd gwybod heb gallu siarad gyda'r beiriad. Lly Sarah Chapman fyna, yn marchogaeth. Sarah gyda llwyth o brofiad yn beirniadu. Mae'n brysur tu hwnt haf hyn yn beirniadu, a mae hefyd yn rhedeg busnes, a mae hefyd yn helpu, mae'n ysgrifenyddes ar y cyffylau yn Sioe 3 Counties. A ni fel arfer yn ei chlywed i lawr yn cylch y cyffylau yn neud y comments i lawr fyna. A mae dangos yn ei gwad hi yn dod achos oedd eitha cu hi yn dangos anifeiliaid gwahanol. Moch oedd hi beth cyn bod e'n symud at y cyffylau pan nath i ferch sef mam Sarah, ddangos diddordeb. Yn y cyffylau. Yn byw yn ardal Llanidloes, ym Mhywys. A fel y ti'n gweud yn beirniadu ac yn eistedd ar nifer o gymdeithasau gwahanol gyffylau. A wedi dechrau yn ddiweddar, wneud rhywbeth hollol wahanol, a dechrau gyrru ceir vintage. O, do? Do, mewn rallies. Sy'n ddiddorol fi'n credu. Hollol wahanol. Adi. Ac yn neud profiad rhywun mwy cyfoethog wedyn, yn dywe? Odi. Lly Sarah Chapman yn beirniadu'r marchogaeth a William Morgan yn edrych ar y cyd-ymffurfiaeth.
O'n blaen I fan hyn, mae maes mynach High Spirit. Sera, mae hwn gyda Sera tym bach yn wedi cyffroi tym bach. Chi'n gallu gweld hi jyst yn rhoi pat bach iddo fe. Felly gyda ceffylau hela yw marchogaeth, tan gyfrwy, am beth dechreuwn ni falle gyda'r marchogaeth, am beth fydd Sarah Chapman yn wylo ac yn dimlo falle? Fi'n credu fydd hi boen rhywbeth sy'n mynd yn eitha ystryth ac yn mynd yn eitha rhwydd dros y ddeiar. Achos pan chi'n meddwl am beth chi moyn mewn ceffyl hela, chi moyn bod arno fe trwy dydd mewn ffordd yn draddodiadol, mas ar y cae. Felly chi moyn rhywbeth sy'n esmwyth, sy'n symud, sy'n cyfro'r ddeiar yn eitha rhwydd. Chi moyn rhywbeth sy'n gwrando ac yn symud ymlaen. A fi'n credu yn y cyffylau peder yma, falle fydd hi'n tym bach yn fwy maddau, tym bach mwy falle. I fe achos bod nhw'n yn nawr maen nhw'n ei ddifedu? Ie, felly gan amla yn gyffylau tair neu peder bydden nhw'n cael eu torri mewn, felly mae rhain yn gyffylau sydd ddim gyda llawer o brofiad o gwbl, falle fydden nhw wedi bod I cwpl o sioeau yn unig. Mae myfeiant yn dod mewn dipyn yn dweud pan mae beirniadu, mae hwnna'n beth mawr, beth wyt ti'n maddau weithiau? Odi, a mae pawb yn maddau pethau gwahanol mewn ffordd, achos bydd pethau gwahanol yn bwysig I chi, achos chi'n gweld beth fi. Felly, myfeiant yw bopeth. A William Moran fyna yn edrych ar cydymffurfiad yr cyffylau hela. Billy, mae pawb yn nabod o fel, Billy Moran. Mae wedi dod lawr yn bell. Sy'n mynd ateb I William? Wel, sa'n siŵr os yw'n ateb I William, falle bod y pan mae fe mewn trwbl falle. Ond Billy mae pawb yn ei adnabod e fel. Vincenzo yr ail yw'r ceffyl yn blaen ni fan hyn, wedi ennill yn y sioe yn Sir Benfro yn ystod y Gwanwyn leni. Gyda Olivia Bowen, mae Olivia yn brofiadol tu hwnt. Mae wedi dangos pob math o bethau ers bod hi'n ifanc. Wedi cael tym bach amser mas o'r cylch a nawr nôl yn neud y sioia ac yn paratoi cyffylau ifanc yn cael i'w gwerthu hefyd. Ond William Moran sydd yn edrych ar y cydymffurfiad ddim yn wreiddiol yn dod o gefndir sioia. Nag yw. Felly, trwy ei wraig, ei gyn-wraig Joanne nath ddod I gael diddordeb yn y cyffylau a mae ddechreuwyd sioia a fe ath o fyna fi'n credu gath bach o'r bug a ers hynny mae nhw wedi bod yn tu hwnt o lwyddiannus. Mae Billy wedi ennill sioe cyffyl y flwyddyn mewn llaw a mae gyffylau, nath fridio march o'r enw Tiger Attack sydd yn un o'r merch sy'n cael ei defnyddio fwyaf mwyn trial bridio cyffylau sioe yn fwy a mae sawl un o'r rheini gan y ceffyl yna wedi gwneud yn dda iawn ar y lefel ucha. I'n edrych fan hyn nawr a o ran troi'r ceffyl mas gyda'r ceffylau hela wyt ti'n cael nid ambell I beth fel plethu'r mwng ac yn y blaen yn dwyt yn wahanol iawn i'r bridge Cymreig le ni'n edrych ar yr olwg naturiol. Ie, felly mae fe'n draddodiadol I cyffylau hela gael I plethu, bod I cymffon nhw wedi tynnu yn daclus a wedyn chi'n gallu gweld mae marciau ar eu penolau nhw a wedyn does dim ffeather rownd I coesau nhw, dylai coesau nhw wedi cael eu siafo'n lan hefyd.
Felly ma fe'n... Y sgwariau ni'n gweld fyny. Patrwm i fyny'r llygad? Felly, ma wastad be ni'n galw'n shark's teeth ar hyd ochr yr penol fel yn mynd lawr tuag at y gos, a wedyn ar y top chi'n gwneud rhyw fath o stripes sy'n mynd i siwto'r ceffyl mewn ffordd. Chi moyn treal wneud i penol y ceffyl edrych mor gywir a mor rownd a phosib mewn ffordd. Felly rhywbeth sy'n siwtio. Ddech chi ddim moyn rhoi nhw'n rhy isel er enghraifft os na fyddai cymffon nhw yn gywir, os chi'n gweld beth fi. Y chwared yr ligad, y beth mae'r ligad yn gweld? Yn union, na ni, Lly maes mynach High Spirit sy'n blaen i fan hyn, yn perthyn i Katie Dyack. Yn ddiddorol fyna yn amlwg maes mynach ni yn gan amla y meddwl am ti maes mynach fel cyffyle Cymreig, felly fi'n siŵr fydd tipyn o waed Cymraeg yn High Spirit hwnna. A dyna beth sy'n neud rhan ucha y Prif Gylch ar y diwrnod cynta yn eitha diddorol yw y gwad a'r gwahanol fridiau ti'n gweld. Yn amlwg. Yn yr un modd a ni'n gallu gweld yn yr cyffyle'r rhanfryd Cymreig mewn ffordd. Mae yna amryw o linelli yn dod at ei gilydd er mwyn creu y ddelwedd chi moyn ar gyfer y dosbarth. Mae gen ni Basimor Fantasy fyna, gyda Zara Owen gan Future Illusion, merch sydd yn eto'n enwog ar gyfer cael cyffylau sioe a hefyd cyffylau i wneud pethau arall fel eventing a neidio pethau. A Zara Owen yn amlwg yn profiadol iawn. Ni'n gweld lot ohoni yn y cylch. Mae wedi cael y bencampwriaeth yma yn y cylch sawl gwaith, a ni wastad yn gweld hi'n dod â rhywbeth o safon i'r sioe. O bardal, mae Zara dod? Ardal Welsh bwl fi'n credu. Basimor Fantasy. Allan o, Future Illusion fel wedys di. Argaseg Basimor Queensland. A William Moran yn edrych ar y cydymffurfiad. Ac beth sy'n ddifyr yw pan wyt ti'n tynnu y cyfrwy ar y wisg mewn ffordd bant, wyt ti'n gweld, does dim lle guddio nag os, a pan mae'n bwysig bod ti'n gweld pob elfen. Odi. Chi'n gallu mewn ffordd eto chwarae gyda'r llygad yw chi'n gallu wneud y ceffyl edrych yn draw wahanol gyda'r cyfrwy a gyda rhywun ar eu cefnau nhw hefyd, y ffordd maen nhw'n ac yn y blaen, mae'n gallu bod yn revealing tynnu fe off. O dan cloc enwog tŵr Sir Benfro, i ni'n edrych ar gystadleuaeth sydd yn digwydd yn rhan ucha y Prif Gylch. Y cyffylau hela yw marchogaeth i'r cysig neu'r adfyrch 4 oed. Ochr yn ochr ei gilydd yn beirniadu, mae da ni William Moran yn edrych ar y cydymffurfiad a Sarah Chapman yn beirniadu y marchogaeth. Wrth yn ochr i mae Beth Simons-Evans, a fyna Heledd Cynwal yn edrych ar y cystadlu hefyd, a Beth yn wahanol iawn i'r bridiau Cymreig o ran yr beirniadu, le mae marciau yn gyfan gwbl, fan hyn trafodaeth yw i. Lle mae'n ffordd mwy traddodiadol mewn ffordd o beirniadu, a mae'r beirniad yn goffod dod i ryw fath o gydymod am beth maen nhw ar y brig ac yn y blaen. Weithiau mae yna gwmpa mas, a maen nhw methu dod i ryw ganlyniad, a wedyn mae rhywun arall ddod mewn wedyn i benderfynu, ond gan amla maen nhw'n gallu dod mlaen yn iawn. I fe fyna fydde'r stiwardiad yn dod mewn i helpu? O bosib, neu mond bod y stiward wedi cymhwyso gyda'r y gymdeithas cywir. Mae rhai bod nhw'n gallu beirniadu o ran y gymdeithas hynny. Credentials. Credentials. Felly digwyddodd hynny wythnos diwetha yn y Yorkshire tra bod William Moran eto'n beirniadu'r cyffylau hela, a fi oedd a'i
cyd-feiriad yn methu penderfynu ar pwy i gael i'r bencampwriaeth, felly gallwn nhw gael referee mewn i benderfynu, a digwydd bod oedd hithau wedi cymwyso a oedd hi yn y cylch yn stiwardio, ond gobeithio wneith na ddim digwydd heddi, a bydd Sarah Chapman a William Moran yn gallu dod ymlaen yn iawn. Ond mae'r het wedi ddiosg. Mae'r het wedi A ddiosg. mae'r hosglwm mas hefyd. Lly Zara Owen? Zara Owen fyna yn cael yr Wobr gynta. Y wobr gynta gyda Bassimore Fantasy fyna. Ac yn ail, mae gyda ni Olivia Bowen gyda Vincenzo yr ail. Ac yn drydydd, Maes Mynach High Spirit gyda Katie Dayak. Cydweithio ardderchog rhwng y beirniad a dim angen referee o bethau byd. Dim angen. Felly, dosbarth i'n cyfrogi o'r cyfleoedd yna yn ymwneud yn Gymraeg. The result in class 143 is first place 1577, Zara Owen in Bassimore Fantasy, written by Zara Owen. In second place, we've got 1575, Leo Bowen with Vincenzo, who also won the best shot, also in the class. And in third place, 1576, Katie Diak with Mice Malak and Spirit, and written by Katie Diak. So, congratulations to you all, and we will now move on to class 144 in the section for Lightning Show, and today we have the 4 years old or older. Ddim ar ware bach, mae rhywun yn ennill yn y sioe fawr yn Llanelwedd, ond dyna'n union yw'r stori fan hyn. Llon gyferchiadau mowr iawn a'i Bassimore Fantasy yn mynd ar wobr gynta. I'r ceffylau helaw marchogaeth, i'r gaseg neu'r adfyrch peder oed. Well, Zara Owens, for those of people who don't know you, I refer to you as the Queen of Hunters, and you are keeping that title strong, winning the 4-year-old class here at the Royal Welsh. How pleased are you with this horse? Oh, I'm absolutely delighted. He's my own horse. I've only ever had him out once before at 3 counties, so it was a big ask for him to come here today, so I'm really proud of him. And of course the judge rode as well, which is quite unusual in the 4-year-olds, but he gave her a lovely ride to take home the red rosette. Have you got more coming? Because normally you're in and out like a yo-yo. No, not today. I only brought the one hunter. I've just got a cob a bit later on, so nice quiet day today. That is a very nice quiet day for you. Well, many congratulations. You will have a championship later, I believe. So yes, llongyfarchiadau a pob lwc. Thank you very much. Well done.
Yn rhan ddeheuol y Prif Gylch, mae'r adran i'r cobiau Cymreig tan gyfrwy, y dosbarth cyntaf yn yr adran yma, dan sylw'r beirniad ym Gary Parr a Catrin Bigley. Ac yn gwylio'r cyfan gyda fi, David Oliver, mae Beth Simons. Beth, croeso. Diolch. Dipyn yn y dosbarth yma yn barod, bron a diwedd y dosbarth, ac ar hyn o bryd y gyntaf. Llyn Helig Mr Jones. Neu dipyn o ennill o amgylch y lle. Odi, mae fe di ennill llwyth a gwir. Mae wedi bod best y bryd yn Olympia, mae wedi ennill sioe ceffyl y flwyddyn llynedd, mae wedi ennill yn Windsor eleni, felly mae wedi ennill dipyn, a oedd yn cael ei ddangos fel merch, ond mae dy fe tymer arbennig, felly mae nhw di sbaddu fe, a mae fe nawr yn cael ei ddangos gan mab Sarah yn ogystal â Sarah i hunan. Wrth gwrs, mab Sarah. Oliver? Owen, gen i yn keen iawn yn arddangos ledled y wlad efo'i. Odi, mae fe, a mae fe wedi cymhwyso Llyn Helig Mr Jones ar gyfer y sioe ceffyl y flwyddyn eleni hefyd yn adran y juniors. Yn ail ar hyn o bryd. Mae gyda ni Dyn Valley, The Governor, gyda Olivia Constantine. Felly gan Dyn Valley Royal Dalton ac allan o Dyn Valley Chantilly Lace fyna. Ac yn drydydd, mae gyda ni Sangrig Sir Tom ar hyn o bryd, gyda Anna Chaplin yn cyfrwy. Sangrig Sir Tom ddim wedi cael ei ddangos lot, ond wedi bod yn llwyddiannus iawn yn ddiweddar, wedi ennill yn Yorkshire wythnos diwetha, yn just ei flwyddyn cyntaf dan gyfrwy. Jyst i atgoffa chi o'r drefn yn y dosbarthiadau yma, mae pob un o'n nhw wedi cael y cyfle i arddangos ei hunain. Mae'r beirniad wedi cael cyfle, mae Gary Parr wedi cael cyfle i marchogaeth bob un ohonyn nhw. Ydy? A Catrin Bigley wedi cael ei gweld nhw heb yr offer ar gyfer y cydymffurfiad. Y ddau ohonyn nhw a 100% o marciau yr un i wobrwyo i'r ceffylau yma, ac yr ceffyl ar nifer uchaf o marciau sydd yn mynd ar y wobr gyntaf. Mae'r cwbl yn gallu newid fan hyn, Beth. Ydy, mae fe. Ond rannu, dyma amser gweitha, ac chi wedi gwneud popeth, a jyst gobeithio bod y marciau yn iawn a bod nhw yn mynd eich ffordd chi. Yr aros, mae'n boenus. Hir pob aros, fe. Gwrs y beirniad wrthi ar hyn o bryd yn trafod gyda stiwadryd. Mae'n debyg bod nhw'n cyfri'r marciau. Ydy, a mae Gary wrthi'n sgwrsio fyna gyda Edwin Prosser yn stiwardio, a maen nhw'n edrych yn eitha hapus. Felly gobeithio bod y ddau yn hapus gyda'r canlyniad yn y diwedd. Dyma ni gawn ni weld y foment fawr. A na ni, Sarah Parker wedi ennill gyda Llyn Helig Mr Jones. Yn ddiddorol, nath Sarah gyntaf weld Llyn Helig Mr Jones yn y sioe hyn, yn cael ei ddangos mewn llaw, a meddwl bydde fe'n edrych yn smart dan gyfrwy, ac oedd hi'n amlwg yn iawn yn dod hi. Yn ail wedyn, wedi symud i fyny yr safleoedd a beth dwi'n gweld fan hyn. Mae dipyn o newid wedi bod yn y safleoedd. Dyn Valley The Governor fyna yn anffodus wedi mynd lawr, a Sangrig Sir Tom wedi mynd lawr hefyd. Claire Hope efo mathrau Deo sydd yn ail. Yn cael ei ddangos gen Eleanor Hope. Mae fe'n amlwg yn eitha cyson y ceffyl bach yma, achos oedd e'n drydydd yn llynedd ac yn bedwerydd y flwyddyn cyn ni, felly am 2 mlynedd cyn hynny, felly mae fe'n amlwg yn eitha cyson ac yn rhoi amser 2 beirniad, sy'n ni'n meddwl.
felly mae wedi bod yn bedwerydd, wedi bod yn drydydd, falle blwyddyn nesaf bydd hi'n gobeithio bydd hi wedi mynd lan Un eto. Nawr yn ail, ia. Wel, dyna ni'r dosbarth o adferch yma yn yr adran i'r Copiau Cymreig tan gyfrwy. Un o'r beirniaid, Catrin Bigli a'r Rhosglwm Goch. Wrth gwrs, Catrin o Brydfa Llanarth. Ger Henffordd. Dyma ni Sarah Parker yn cael ei gwobrwyo gyda'r rhiban goch yn y dosbarth yma i'r Copiau Cymreig tan gyfrwy. Llongyfarchiadau i hi allu'n helig Mr Jones. Wrth gwrs, Beth, dyma'r adran wyt ti wedi cael dipyn o lwyddiant yn ddyn y gorffennol. Ti wedi plesio gyda'r safon? Do, ar y cyfan, fi'n credu. Mae'n wastad, fi wastad yn meddwl dod fan hyn. Mae'r safon, mae'n cwpl yn mynd i fod yn sefyll mas ar y brig, a mae'n yn amlwg rhai sy'n mynd i sefyll mas ar y gwaelod. Ond mond bod na rhai, mae'r beirniad yn meddwl sy'n sefyll mas i fod yn deilwng o'r safleoedd uchan ar peth mwyaf. 37 wedi cyfrestru mewn cyfanswm i gystadlu yn ôl y catalog. Ac braf cael gweld y goreion ar y sgrin o'n blaen ni yn ôl y beirniad, Mr Gary Parr a Miss Catrin Bigli. As they take their lap of honour then, please do show your appreciation to Class 134, the Welsh Top Gelding registered for you. Llongyfarchiadau enfawr i Sarah Parker a llyn helig Mr Jones sydd yn ennill y dosbarth cyntaf yn yr adran i'r Copiau Cymraeg tan gyfrwy. Y dosbarth i'r adferch. So, first place goes to 1497 in cyntaf, i Heather Nawsau. Sarah Parker with Llynhelig Mr Jones. Yr ail safle yn mynd i 1487. Second place goes to 1487. Claire Hope with Macroy Daylor, ridden by Eleanor Hope. Trydydd, 1489. Third place goes to 1482. Ioli Dalgety with Brinthion True Spirit. Pedwerydd yn mynd i 1515. Fourth place goes to 1505. Angela Thomas with Sangreed Sir Tom, ridden by Anna Chaplin. Pumed i 1478. Fifth place goes to 1478. Lauren Bullock's Penlan Greve with Demonstrator. Ac yn chweched i 1480. Sixth place there goes to 1480. Rachel Constantine, Dame Valley the Governor, ridden by Olivia. Felly, llongyfarchiadau mawr i chi yn y dosbarth yna, tipyn o cystadleuaeth. Quite the class there in Class 1, 3, 4, and we thank our judges there on the ground for all their work. So mae dyn ymlaen yn nesaf i dosbarth U37. We move swiftly on to Class 137, which is our Welsh cob mare registered 4 years old or over. Felly, croeso mawr i chi i mewn i'r gylchyn fuan. Well, Sarah Parker, from the outskirts of Whitchurch, just over the border there. You were pulled top in the stallion class last year. You've come back as a gelding, and you are now taking home the Red Rosette. How does it feel? Oh, unbelievable. I adore this horse. He gives the most phenomenal ride. He just loves it. He's just a showman.
Well, it's brilliant. You say he gives a great ride. I know that your son actually rides this horse as well, and he's like a pea on a mountain, bless him, but this horse always looks after him, doesn't he? Yeah, so we gelded him after he won Hoys last year because Owen's only 12, so he'd have to wait a few years to ride him. So, I mean, what better opportunity for him? So, yeah, he rode him at London. He's already qualified in Hoys in the juniors, so he's just incredible. A real family pony that can then come out and win the Royal Welsh. I know, yeah. Well, many congratulations. Good luck for the rest of the week. I'm sure you're very busy. Are you? Llongyfarchiadau. Thank you. Well done. We welcome now our next class into the member centre end of the main ring. For those of you following the schedule, we are about to commence class 137, the Welsh Cob Mare registered 4 years old or over. Yr ydym ar fi'n dechrau dosbarth 137 yn pen canolfan yr aelodau y Prif Gylch yma yn nawr. Hoffwn ddiolch i'n beirniad sydd yma gyda ni y bore yma. I'd like to take this opportunity to thank the judges that are here with us in this section this morning. Yn ôl i ran ogleddol y Prif Gylch, mae'r ceffylau hela i'w marchogaeth. Dyma ni y dosbarth i'r rhai pwysau ysgafn. Fi'n neud David Oliver ac Beth Simons ar seddi gorau yn yr eisteddle yn gwylio'r cyfan. A Beth Sarah Chapman sydd gen ni fan hyn y beiriau marchogaeth ar gyfer yr adran yma. Ie, felly mae Sarah yn cael tro bach ar bob un ohonyn nhw, yn ei ein peth ar bob un fel bod hi'n gallu cymaru nhw'n eitha teg. A wedyn fydd Mr William Moran yn edrych dros y cydymffurfiad, dyma fe, yn rhoi cipolwg dros cydymffurfiad pob un ohonyn nhw. A sy'n ni'n dewis da o beirniad y flwyddyn yma yn amlwg wedi denu dipyn o gystadleuwyr. Fi'n credu, do, mae'r dosbarthiadau yma wedi bod mor boblogaidd a ni wedi gweld nhw ar sawl blwyddyn eleni. Felly mae hwnna'n braf gweld. Mae'n bwysig fi'n credu. Mae'r dewis beirniad yn neud siwtwaniaeth i ddenu pobl yma. Felly ni'n gallu gweld hwn fan hyn nawr, Ann Cathwar ar y brig. Mae gan amla'n cael ei ddangos fel ceffyl rasio, a mae wedi colli un llygad. Felly mae'n eitha adnabyddus gyda Victoria Bertarelli fyna. Mae wedi bod yn llwyddiannus iawn fan hyn o blaen, wedi ennill bencampwriaeth ar gyfer ceffylau rasio, a nawr yn ôl fel ceffyl hela. Dyma ni Sarah Chapman o Lanidloes. Ac wedi beirniadu, mae dipyn yn y gorffennol. Enillodd hi beirniadodd hi y Cobiaeth Cymreig tan gyfri sawl blwyddyn yn ôl, yr adran marchogaeth. Ac yn brofiadol iawn. Ac wrth gwrs yn sylwebu yn cylch y cyffylau. Felly wedi hen arfer gyda bod yma. Fi'n siŵr bod hi'n hollol gartrefol. A mae'n beirniad profiadol iawn yn dyw. Mae'n neud tipyn o feirniadu marchogaeth. Mae'n anodd cael beirniad sydd yn fodlon marchogaeth, felly maen nhw'n brysur iawn pan nhw'n fodlon, a mae Sarah yn un sydd yn fodlon. Pan bod hi'n anodd Beth i gael yr rhai marchogaeth? Wel, fi'n credu os chi'n cael ceffyl da i farchogaeth, mae fe'n hyfryd yn dyw. Ond os chi'n cael rhywbeth sydd falle ddim wedi setlo'n iawn neu wedi cynhyrfu, wedyn mae'n gallu bod bach yn heri falle i'r beirniad. A welon ni cwbl o flynydde yn ôl, welon ni Bridget Millington yn cwmpo yn y cylch ac yn torri'r ddwy fraich, felly mae'n dipyn o risg i beirniad. Dyma ni William Moran. Beirniad y cyd-ymffurfiad. Ac ddim diddorol i gael gweld bod Billy Moran ddim wedi dod o cefndir cyffylau gwbl, ond wedi cyrraedd y brig wrth arddangos. Ac Ydy, mae fe. Mae wedi bod magu. Ie, a'n magu hefyd. Wedi magu march enwog tu hwnt, yr enw Tiger Attack, ac yn dangos dipyn erbyn nawr.
ddim cymaint fe hunan. Bradley Beardmore yn dangos ar ei ran bellach, ond maen nhw wedi cymhwyso un ar gyfer sioe ceffyl y flwyddyn eleni. A hefyd o'n nhw'n prif bencampwriaeth ceffylau hela ifanc yn Bramham. Eleni yn barod. A Tiger Attack wedi magu stoc dda iawn. Mae o'n march sydd... mae pawb eisiau defnyddio Tiger Attack. Ydyn, maen nhw er mwyn cael ceffylau ar gyfer sioia. Oedd ei hunan, mae e wedi wneud yn bach o eventing ei hunan, ond mae yna sawl un eitha enwog nawr gan Tiger Attack yn y cylch bellach o ceffylau intermediate, sy'n lot ysgafnach na'r ein i ceffylau hela hefyd. O dyma ni Sarah Chapman, y beirniad y marchogaeth, ddim wedi trefeilio'n bell y bore mai ddod i feirniadu o Llanidloes yn Sir Drefaldwyn. Ac dipyn o waith ar ôl gyda hi yn y dosbarth yma, gan ni nôl i weld sut fydd hi a'r beirniad arall, Mr William Moran, yn gosod y ceffylau helew marchogaeth a pwysau ysgafn. Rwy'n drafodaeth rhwng William Moran ar un sydd yn ddangos. Fi'n licio cael trafodaeth bach fyd. Fi'n licio sgwrs bach, clonc bach. Yn aml bydd y beirniad yn amlwg yn gofyn beth yw oedran y ceffyl. Achos falle bod hwnna'n bwysig o ran madde, falle ambell i farcud bach ar y coesau ac yn y blaen. Ceffyl sioe yw ar ddiwedd y dydd, felly yn ddirfrydol fyddwch chi'n gweld unrhyw farciau na lwmps na bwmps na'n byd. A hefyd i gymharu, so lle maen nhw o ran ei fedrwydd hefyd, so, da chi'n disgwyl i anifel sydd chydig bach yn hun, bod mwy eiddfed, ac mae'n rhoi cyfle wedyn i'r beirniad cael pwyso mesur hynny. Ia, fi'n credu na pan mae dosbarthiadau ar gyfer ceffylau peder mor bwysig, neu ceffylau ifanc mor bwysig, achos wedyn maen nhw'n cael eu cymharu yn erbyn anifeiliaid arall ar yr un lle a nhw o ran ei fedrwydd wedyn. Dwi'n ni Sarah, y beirniad jyst yn gofyn i'r ceffyl yma ac yn... Sarah'n gweithio'n eitha caled, dwi'n credu. Wedi switcho off tym bach. Lle wedi cael gormod o waith bwrw yma felly. Mae'n anodd iawn paratoi ceffyl fel hyn ar gyfer beirniad, achos yn amlwg maen nhw'n mynd rownd gyda siw gymaint o bobl yn gwylio ar dorf yn neud sŵn ac yn y blaen, a wedyn mae disgwyl iddyn nhw perfformio gyda rhywun hollol deall ar eu cefnau, felly mae'n dipyn o gamp i'w paratoi ac hefyd yn dipyn o ofyn i'r ceffyl ei hunan. Dyma ni 1588. Grand Design, yn berchnogaeth Phoebe Thomas. Yth y march a Wish Upon a Star, a'r fam hon ydi gasig ar enw Pride and Joy. Ie, felly yn ifanc fan hyn, dim ond yn 6 oed, yn ei blwyddyn cyntaf fi'n credu, dan gyfrwy o'r safon hyn, ta beth.
wedi cynhyrfu tym bach gyda'r cyffyle yn mynd tu ôl fi'n credu. Mae yna lot fawr o gesig yn cylch yr ochr arall, a mae fe'n beth anodd iddyn nhw aros wedi setlo gyda'r lleill i gyd yn mynd rownd fel yna. Tysa fe mewn, dosbarth mewn llaw, Beth, sy'r cwmffar am fyny, yn cael ei gwobrwyo falle yn hytrach na. Rwy'n gweld bod ni'n trio cadw o dan reolaeth. Ie, falle, chi ddim moyn, a gwir mewn llaw gyda'r cyffyle fel hyn, chi ddim moyn bod nhw'n cymffonau nhw lan ta beth, ddim fel yn y brydiau Cymreig lle ni di arfer gweld ac yn joio nhw yn dangos i cymffonau lan yn rar. Dylen nhw setlo, achos cyffyle ar gyfer marchogaeth yw'r rhain. Dran y cyffyle hela o marchogaeth, sydd dan ein sylw ni yn y blwch sylwebu ac Beth Simons a finne David Oliver, sydd yn gwylio'r cyfan. A dyma ni y dosbarth i'r pwysau ysgafn. Un o'n beirid ni sydd ar y sgrin, Sarah Chapman o Lanidlais. Sarah yn digon brofiadol. Wedi bod yn efo'i partner Michael ers rhyw 25 o blynydde. So mae dangos yn ei waed hi. Oedd ei taid ac ei mam Gail Chapman wedi cystadlu dipyn dros y blynydde mewn pob elfen o'r byd cyffyle. Mae wedi cael hyfforddiant gyda rhai o'r goreion. Stella Harris, Davina Whiteman a Robert Oliver. Wel, mae hynny'n dweud y cyfan, Beth. Ydy mae fe. A be fi'n licio beth i Sarah hefyd, mae'n gweithio'n galed iawn mwyn annog i bobl newydd i ddod mewn i sioia. Mae'n gweithio'n galed gyda clinics ac yn y blaen i geisio cael gwaed newydd i mewn i'r cylch, sy'n bwysig. Mae'n eistedd ar sawl panel, beirniadu ar gyfer cymdeithasau gwahanol, ac yn deud bod hi'n edrych am rhywbeth sy'n cypwys rhythm dda ac rhywbeth sy'n gallu arddangos yn dda. Un o pet peeves yn ffordd ydy arddangoswyr falle sydd yn trotian yn rhy gyflym, Beth. Ie, felly mae fe'n ddiddorol achos gyda cyffyle, falle gyda'r Merlod Cymreig, ni'n gweld maen nhw'n mynd yn flat out weithiau, ond gyda'r cyffyle gwannol, ni'n moyn bod nhw'n mynd tym bach yn fwy steady falle, a gweld yn union fel maen nhw'n symud. A weithiau pan maen nhw'n rhithro, dyn nhw ddim yn cyfro cymaint o ddeiar, a os bydden nhw jyst yn ymlacio a stretcho mas tym bach. Felly mae'n ddiddorol weithiau, chi'n meddwl falle jyst achos bod i coesau nhw'n mynd yn ffasach, dyw hwnna ddim o reidrwydd yn meddwl bod nhw'n symud yn well, nag yn symud yn bellach, nag yn gynt. A mae fe'n anghyfforddus tu hwnt os maen nhw'n mynd rhy fast. Ac yn wedi gyda'r cyffyle hela, so falle fyddwch chi allan trwy dydd yn hela'r rhain, ydych chi eisiau rhywbeth sydd yn esmwyth ac yn gyfforddus hefyd? Yn union, ie. A mae eisiau bod nhw'n eitha smooth i ystyr yn nhw. So chi moyn rhywbeth sy'n sy'n ratlo chi beth lle, achos chi arno nhw trwy dydd. Felly, mae eisiau rhywbeth sy'n esmwyth, a hefyd rhywbeth sy'n gwrando. Mae'n bwysig, smots os chi mas o flan yr helfa neu wrth y cefen yn goffod agor gati ac yn y blaen, chi moyn rhywbeth sy'n gwrando, fel bod chi'n cael amser pleserus mewn ffordd, a saff. William Moran wedi beirniadu tipyn dros yr wythnos diwetha, oedd e'n beirniadu yr Hunters yn Yorkshire wythnos diwetha, a nawr lawr fan hyn heddi, felly mae lygad mynd i fod mewn ar ôl tipyn o bractis, yn i'n meddwl. Dyma ni Creona, sydd o flaen Mr William Moran.
Berchnogaeth Sarah Schofield. Felly Creona yn ail llynedd. Felly'n gobeithio am gwella ni, ond gawn ni weld. Yn y blwch sylwebu, mae Beth Simons a finne David Oliver yn gwylio'r dosbarth i'r cesig yn adran y copiau Cymreig tan gyfri. A dipyn o cyffro rwan, Beth, wrth i rhain garalamu o flaen yr eisteddle. Oes, mae fe'n ddosbarth enfawr. Maen nhw wedi bod yn mynd rownd y sbel fach yn awr, pob un yn cael cyfle jyst i fynd ar y garlam o flaen yr eisteddle i y beirniad. Gary Pa a Catrin Bigley i'w gweld. Gyda'r sawl un yn fan hyn wedi bod yn arddangos yn gystadlu trwy'r tymor. Oes, mae yna rhai enwau profiadol iawn o ran y marchogaeth a hefyd o ran y cyffyle, y bobl a'r cyffyle de. Wel, dipyn o sialens yn fan hyn, achos mae yna sawl un wedi entro i gystadlu. Oes. Mae 40 wedi cyfrestru yn y catalog, ond 30 yma wedi ymddangos heddiw. 30 yma. Mae un gadre gyda fi, achos bod wedi cael anaf, felly fi'n gwylio gyda diddordeb heddi. Wel, y beirniad ar gyfer y dosbarth yma yw Gary Pa a Catrin Bigley, ac gawn ni weld sut bydden nhw yn mynd ati i feirniadu'r dosbarth yma. Abigail Higher Love mewn ar y brig gyda Scarlett fyna, a mae'r gasig fach hon wedi cael tymor arbennig eleni. Scarlett Whitehurst dim ond 14 yw 'i, felly mae hi'n cael amser gwych gyda'r gasig fach ma eleni. Wedi ennill yn y Lincolnshire, wedi ennill yn y Scottish Horse, wedi ennill yn yr Highland. Yn yr ail safle, dwi'n credu ni a Menai Sian Elin. A o bosib ie, a Mia Whittaker, ac yn drydydd wedyn Garth Fach Special Edition. Wel, dipyn o waith o blaen y byd yn gweld, mae rhai wedi cael ei dynnu fewn i'r safleoedd, a mae dal dwr o'r cesig yma yn cerdded o gwmpas y cylch, ac dipyn o gamp i'n beiriad ni. Catrin Bigley o Brydfa Llanarth, ac hefyd Gary Parr sydd yn gyfrifol am beirniadu'r marchogaeth yn yr adran yma i'r copiau Cymreig tan gyfrwy. Ac dyna ni, dyn ni'n gweld nhw'n fannu, y ddau ohonyn nhw. Maen nhw'n pwyntio ac yn tynnu rhai maen nhw eisiau i fewn. A mae'n anodd iawn yn dydi Beth mynd ati i feirniadu dosbarth o'r maint yma. Ydy mae fe, achos chi'n edrych rownd a mae siwt gymaint o'ch blaenau chi. Weithiau mae'n anodd ffindo nhw i ddechrau, ond maen nhw wedi dod o hyd i rai hyfryd ar y brig ar hyn o bryd. Dyna ni Abigail Higher Love, wedyn Menai Sian Elin a Garth Fach Classic Edition yn drydydd fyna.
Wel, dyna nhw y tri sydd ar y brig ar hyn o bryd yn dosbarth y cobiau Cymreig tan gyfrwy. Ac y dosbarth i'r cesig yw rhain. Mae'n dal digon a gystadlu yn yr dosbarth yma ac bydden ni yn awyddus iawn cael dilyn y cyfan wrth iddi ymddangos. Yn rhan ogleddol y Prif Gylch adran y ceffylau hela yw marchogaeth sydd dan ein sylw ac mi dwi David Oliver a Beth Simons yn gwylio'r cyfan yn fan hyn ac Beth, i fod yn deg, dosbarth eitha cryf i'r rhai pwysau ysgafn achos dyn ni'n gweld o flwyddyn i flwyddyn mae yna amrywiaeth yn y nifer sy'n cystadlu yma yn yr adran yma. Oes, mae yna, a fi'n credu mae hwnna'n rhywbeth i glodfori y beirniad fi'n credu bod nhw wedi denu cymaint o bobl ymlaen a safon hefyd. A mae'r ffaith bod y sioe yn clasio gyda y Royal International fi'n credu hefyd yn effeithio dosbarthiadau yma mwy na bydden nhw'n effeithio dosbarthiadau Cymreig gan fod lot o gynhyrchwyr y cyffylau mwy yma yn hoffi mynd lawr i Royal International hefyd. Dyna'i prif sioe nhw de. Lle mae gyda ni Ann Cathwar ar y brig ar hyn o bryd gyda Victoria Bertarelli. Mae e wedi cael pell llwyddiant yn y cylch fan hyn o blaen fel ceffyl rasio. A nawr yn gobeithio bydd yn aros ar y brig fel ceffyl hela. Mae fe wedi cymhwyso ar gyfer sioe ceffyl y flwyddyn eleni am y tro cyntaf gyda Victoria ond wrth i bodde wedi ceisio ers sawl blwyddyn a fi'n siŵr fydd hi'n gobeithio fydd hi'n aros fyna. Maen nhw'n mynd am wac fach a fi'n siŵr fydd hi'n teimlo'n eitha nerfus ar hyn o bryd. Ti'n gwybod fel mae'n teimlo? Ynddo. Mae'n adeg eitha boenus yn dydi o, os ydych chi'n cystadlu. Ceffyl yma wedi bod yn llwyddiannus. Dim ond yn diddorol Beth, un llygad sydd gen fo? Un llygad, wedi colli llygad cwpl o flynyddoedd yn ôl. Fi'n llawn edmygaeth am y par yma, gweud y gwir, achos mae ar ei drydydd gyrfa, mae wedi bod yn geffyl rasio, wedyn yn geffyl hela, a nawr yn geffyl sioia. A fi'n credu mae'n gamp i allu wneud y tri peth de. Mae'n debyg Beth bod o wedi cael ei dynnu fewn yn gyntaf. Do, a mae gwen mawr fyna ar ei gwynebu. Fi'n siŵr fydd hi'n falch tu hwnt a chi'n gweld yn edrych neu'n troi yn ôl. Fi'n credu fydd e'n disgwyl treat bach falle na pan mae'n edrych yn ei ffoced. Na ni, oedd e'n gwybod bod e'n bod gwbau. Ie, na ni. Chwarae teg iddyn nhw, fi'n bles iawn dros dyn nhw. Victoria Bertarelli gyda'r y ceffyl yma Ann Cathwar wrth y march Turtle Island ac allan o Money for Buttons. Wrth gwrs Victoria hefyd ddim yn neud y ceffylau fel swydd, felly mae'n bach yn fwy sbesial eto bod hi wedi gallu cystadlu yn erbyn bobl proffesiynol wedi ni gael y llwyddiant yma. Dyn ni wedi sôn yn gynharach am yr elfen yna Beth. Mae'n anodd iawn i rheini falle sydd yn cystadlu ac yn neud hyn fel hobi i gystadlu yn erbyn rai sy'n broffesiynol. Ydy, mae. I raddau falle yn ymarferol de, mae lot yn anodd yw achos chi'n gorfod gweithio'r cyffylau rownd y gwaith ac yn y blaen, ond mae Victoria wedi llwyddo bore yma. Victoria Bertarelli yn gosod yr hosglwm goch a wobr gynta yn y dosbarth yma i'r ceffylau hela yw marchogaeth y pwysau ysgafn gyda Ann Cathwar. And we have a result in class 144, which is the lightweight show hunter mare.
And in first place is 1580, Victoria Bertorelli with Anne Cafrois, and that is written by Victoria Bertorelli. And in second place we have 1579, Emma Allen with Foxridge Hiraeth, and written by Matthew Ainsworth. Dyn ni'n gweld yn yr ail safle, Emma Allen, Foxridge Hiraeth. Thomas with Grand Design. Ceffyl yma wedi cael y bencampwriaeth llynedd gyda Matt Ainsworth, ond eleni yn ail. Sorry, my mistake there. Third place was 1586, Charlotte Jane Prosser with Forward, and then written by Charlotte Prosser. In fourth place, 1587, Sarah Schofield, written by Sarah Schofield, and this was the best shod horse in the class. And in fifth place, 1588, Phoebe Thomas with Grand Design, written by Phoebe Thomas, and in sixth place... Llon gyfrchiadau gresog I Victoria Bertorelli yn ennill y dosbarth yma i'r ceffylau hela yw marchogaeth pwysau ysgafn gyda'r ceffyl Anne Catois. Well, Victoria Bertorelli, they say horse of a lifetime, but I really think this horse has been the horse of a lifetime for you. Yeah, 100%. I mean, yeah, he's won here twice as a racehorse. He's very excited, isn't he? He's just won the Royal Welsh. To come back and do it as a lightweight hunter, just, yeah, phenomenal. There won't ever be another. Bless him. Well, I can tell it means the world to you. Many, many congratulations and good luck for the rest of the week. Thank you very much. Thanks. Llongyfarchiadau. Profiad braf iawn yn cael eistedd yn y brif eisteddle yn y sioe. Fyne Heledd Cynwal yn cael mwynhau'r olygfa ac mwynhau cwmni David Oliver. Ni'n edrych ar yr rhan ddeheuol o'r Prif Gylch achos i ni yn mwynhau y gystadleuaeth yma ar gyfer yr adran D, y cobiau Cymreig tan gyfrwyr, cesig 4 blwydd oed a throsodd. Achos mi oedd na 40 wedi cofrestru, 30 wedi cyrraedd heddi a... Dim ond y llinell gyntaf dwi'n meddwl geth I adael I fewn, felly sawl un... Rhyw 15 dwi'n meddwl sydd yn y cylch o ddeiti hynna. Ac wrth gwrs, dyn ni'n cael gweld yr un drefn o'r dosbarthiadau eraill bod cydymffurfiad ac y marchogaeth yn cael ei feirniadu ar wahân erbyn hyn. Mae'n dipyn o gefnogaeth wedi bod o'r brif eisteddle hefyd. Oes, mae wastad digon o sport a hwyl o'r eisteddle ar gyfer y cobiau Cymreig sy'n gyfri ar y Dydd Llun. A'r garlam bob tro yn codi blwydd.
Achos mae'n gymysgedd cystadleuaeth yw i ar ddiwedd y dydd, wrth gwrs, ond wy'n siŵr bod nhw yn ymwybodol bod e'n bwysig roi bach o berfformiad i'r bobl sydd wedi dod yma i weld. Sioe diwedd y dydd. Mae'n sioe ac mae'r arddangoswyr yn wych yn rhoi arddangosfa i'r gynulleidfa hefyd. O'n i siarad â cyfaill tu fas yn eistedd yn y brif eisteddleg, oedd e'n gweud bod e'n meddwl bod Gary Pa, sydd fan hyn yn beirniadu y marchogaeth, yn cael hwyl dda iawn arni y marchogaeth. Mae'n teimlo bod e'n deg iawn gyda'r ceffylau, ond eto gyd yn gofyn iddyn nhw i wneud y gwaith, yn hytrach na wneud y gwaith drostyn nhw. Ie, yn bendant, sy'n ni'n meddwl, a dweud, dyna di swydd heddiw, job y ceffylau yw roi rai da i'r beirniad a ddim bod y beirniad yn gael ei hyfforddi nhw. Dyna beth ti'n gweud yw beirniad marchogaeth dda? Yn bendant, mae'n gofyn i'r ceffyl yma wneud ambell i beth ac i mi fyny i'r ceffyl os di am ymateb neu peidio. So, mae'n rhoi y gyfrifoldeb i gyd ar y ceffyl. Ar hyn o bryd, mae gardd fach Classic Edition yn cael ei farchogaeth. Newydd weld fyny. Yr Palomino oedd hynna, a wedyn yr un sydd gyda ni yn neud yr cydymffurfiad ydy 1526 ac gwerthafarn undeg wrth y march Menai Cardlu Llwyd ac allan o Glan Hafren Charity. Yn berchnogaeth Emily Hodgkin. Yr wisg wedi cael ei ddiosg ac yn cael y cyfle ddangos y cydymffurfiad. Dyma ni perthog y Lady Sioned. Catrin Bigley sydd yn beirniadu y cydymffurfiad. I ni'n gweld Catrin ar y llaw chwith yn y wisg glas. Ni'n nefi i fod yn dechnegol. Wel, mae Catrin wrth gwrs yn merch i'r ddiweddar Len Bigley ac yn merch Ian. O Brydfa Llanarth ger ochrau Henffor. Ac Catrin wedi cadw cobiau, ond erbyn hyn yn canolbwyntio ar yr adran A a'r adran B. Mae frawd hi Simon yn beirniadu'r cobiau yr wythnos yma hefyd. Ynys ymlaen. So fydd Simon ei brawd i wrth i fori a di merched, ond Catrin ar fraint yn neud y marchogaeth yma heddiw. So, perthog Lady Sioned yw hon. Dyma march Gwynfaes Seren Oledig. Oedd yn brif bencampwr yma yn y sioe, cwbl o flynyddoedd yn ôl. Gallan o bryn cadno heledd. Catrin Bigley sydd yn beirniadu'r cydymffurfiad, fel y ti'n sôn, David, wedi beirniadu dros y byd i gyd. Llefydd fel Australia, America, Canada, a rhan fwyaf o Ewrop. Ac oedd hi'n sôn, mae un o'r uchafbwyntiau i hi oedd beirniadu yn y Ffairea yn Toronto, yn Canada. Catrin yn ei gweld ar y llaw dde, ochr yn ochr ac un o'r stiwardied. Ond ôl ni at Gary Pa, sydd yn beirniadu y marchogaeth. Gary yn gymeriad diddorol iawn, wrth i fodd yn amlwg a byd y ceffylau ers yn grwtyn. Wedi dechrau gyda ponis neidio, yna nath i fam brynu i geffyl cynta. Mae fel arfer yn dangos ceffylau hela yn dwy'n ogystal a chobiau. A mae'n diddorol cael gweld bod yna beirniad o byd wahanol yn cael cyfle a ddod ar ryw arbenigedd arall i fewn i'r dosbarthiadau yma. Pa mor bwysig yw na ti'n gweld i gael persbectif gwahanol? Dwi'n meddwl bod o'n bwysig iawn i gael y ceffylau. Mae o'n falle disgwyl ffordd o mynd chydig bach yn wahanol. Ond dwi'n siŵr hefyd bod o'n gwerthfawrogi y bryd i cynhenid mae o'n beirniadu heddiw hefyd.
And you'll see... A Gary Pa hefyd yn gweithio yn y byd teledu a ffilm ers blynyddodd a wedi treulio'r 5 mlynedd diwetha yn gweithio yn yr adran golir a gwallt a newydd fod yn gweithio allan yn Prag am y flwyddyn diwetha. Byd hollol wahanol. Rhisiaf Max Kirsty yw'r gaseg yma. Wedi cael ei magu gen yr arddangoswr Beth Hill wrth y march Llanllegan Mike Slad sydd wedi cystadlu yma dipyn dros y blynydde. Gyda magu gen fy nhaid. Na. Ia. A wedyn wedi bod yn brif bencampwr dangyfrwy yn yr Scottish Welsh Pwnion Cob Association. Taid Cefn Coch? Taid Cefn Coch. Hele ti'n dysgu. Braint yw cael eistedd fan hyn yn y brif eisteddle a golygfa hyfryd o'ch blaen. Wrth yn ochr i, David Oliver a fenne Heledd Cynwal yn cadw llygad ar y cystadlu yn y Prif Gylch. Ac wrth i ni edrych ar rhan ogleddol y cylch, David, i ni yn edrych ar y cyffelau hela i'w marchogaeth, y caseg a'r adfeirch ochr yn ochr, a'r pwysau canolog. Pembroke Jester sydd yn cael ei farchogaeth ar hyn o bryd. Yn eiddo i Shelley Bradley Higgum. Allan o'r march Fort Free Hero ar gaseg Pembroke Jubilee. Sarah Chapman yn beirniadu yr marchogaeth. Braf cael gweld Sarah. Mae Sarah allan i dlais yn eiddiol yn brofiadol iawn, ond mae'n cael sgwrs bach efo bob un o'r arddangoswyr. So, yn amlwg, o'na rhywbeth efo'r un blaenorol, ac oedd yn cael chat bach efo i egluro beth ddigwyddodd pan oedd ei allan, ac mae hynny'n holl bwysig taw. A pa mor arferol yw hi bod rhywun yn agored fel la, pan maen nhw yn beirniadu? Dwi'n meddwl bod mae o'n dibynnu ar y beiriad, a mae bobl o'n wahanol hefyd, o ran personoliaeth, ond mae Sarah wedi gwneud gymaint i annog yr amateurs, yr home-produced dros y blynydde, ac mae hynny'n hollol bwysig iddi. Felly, dwi'n siŵr fydd hi'n rhoi bach o gyngor a bach o air i bob un o'r rhain wrth iddyn nhw dod oddi'r cyffelau yma. A wy'n credu bod hi yn werth i ni atgoffa o pa mor heriol yw y dasg yma o farchogaeth pan yn beirniadu. Mae'n gofyn am nerth, mae'n gofyn am stamina. Yndi, achos mae hi wedi cael bore hanner, really. Mae wedi bod ymlaen ag off bob ceffil sydd wedi bod trwy'r cylchoedd yma. Ac mae'n job eitha demanding o ran ffitrwydd ac, chwarae teg. Oedd hi'n edrych am y off y ceffil dwi'n nawr bod hi'n dal i wynt, so. Ac chwarae teg iddi. Caereini, Cwmeidwy Spring Sylw, sydd gen i fan hyn, am echnogaeth Lisa Jones o Lan Rydian yn y Gwyr. Ac yn geffil sydd wedi cymhwysleisio ceffil y flwyddyn yn y gorffennol. Ac wrth y march gath ei magu yn Bala, Caereini Falw ac allan y Cwm Pedran Serenade. A Sarah Chapman fan hyn sydd yn beirniadu y marchogaeth. Mae dangos yng ngwad y teulu yn dos, oedd hi ffadci hi yn dangos moch, cyn symud mewn i ddangos cyffylau, pan nath i ferch sef mam Sarah, dechrau marchogaeth. Gail Chapman wedi bod yn rhan o bob elfen o byd yr arddangos ac y brofiadol iawn, a Sarah wedi dilyn y traddodiad yna ymlaen. Ac mae Sarah, dwi'n meddwl bod wedi beirniadu ym bron bob sioe yn y wlad, rhyw adran wahanol.
Nôl â hi. Ac ymlaen i'r nesa. Heb egwyl na hoi. Dim cyfle i dynnu anal bron. A pan fydd Sarah yn marchogeth, fydd hi'n chwilio am geffyl sydd ddim angen gormod o gyfarwyddyd? Yn bendant, a dwi'n siŵr fydd hi'n edrych am geffyl hefyd. Mae'r ffordd o fynd mor bwysig bod nhw'n cyfro dir heb lot o ymdrech, bod nhw'n esmwyth ac yn gyfforddus, achos ar diwedd y ddydd, i rhaid i rhain neu ddiwrnod o hela, os ydych chi'n eistedd rhywbeth sydd ddim yn gyfforddus, byddwch chi'n brifo pan ywch chi adre. Yn edrych ar y cydymffurfiad, mae William Moran, neu Billy fel mae'n cael ei nabod yn y cylchoedd. Billy Moran, ac yn cymeryd y hanner y boi gyfeillgar ac down to earth, o'n nhw'n deud, y llwyddiant i gyd mae wedi gael. A cydweithio wedi bod yn arbennig o dda rhwng William Moran a Sarah Chapman. A trafod sydd fan hyn eto, nid marcio ar wahân fel maen nhw yn neud gyda'r bridiau Cymreig, ond cyd-drafod. Cyd-drafod yn union. Dyna rhyw consensws bod nhw yn cytuno ac yn dod yn gytun ar y rhai maen nhw'n meddwl yw rhai gorau yn y dosbarth yma. Ac dwi'n siŵr ar y degau, yn dibynnu ar pwy yw'ch partner benadu chi, mae'n gallu bod yn eitha heriol. Ond mae cydweithio'n iawn fan hyn. Maen nhw i weld yn gyrru mlaen yn gret ac yn trafod yn eitha ddofn. Lle mae'r cyfrwy ffwrdd a gwaith Billy Moran yn parhau o edrych ar y cydymffurfiad. Wy'n credu ein Cwmeidwy Spring Saloons fan hyn, ie. A Breakfast at Tiffany's oedd fyna wy'n credu. Cael ei farchogaeth, ie. 1594. Gyfarchogaeth Jake John. Wrth y march Sunset Boulevard ag allan o Hot to the Touch. O ran yr edrychiad, beth fydde'r nodweddion byddai angen i fynd â llygad beirniad? Ceffyl pwrpasol iawn, sy'n ni'n deud, o ran gallu gwneud swydd. Dych chi'n gweld efo'r rhai ceffylau marchogaeth, mae yna lot o'r lliwiau blaen, dark bays, sydd yn dod i'r brig lot. A hynny achos, does na ddim flash efo nhw i fod, ceffylau gwaith i'r hela oedden nhw. Pan ti'n gweud flash, ti'n meddwl? Lot falle o bling, sy'n neud lot o coesau gwynion a lot o lliw arnyn nhw. Bod yna bob hawl i ceffyl lliw fod yn deilwng i gysadlu'n dosbarthiadau yma, y lliwiau mwy plaen a fyddwch chi'n gweld yn blaen yn sydd yn dod i'r brig. A cydymffurfiad, taip o geffyl cryf, sound, sydd yn mynd i gallu cario ti trwy drydd, yr asgwr fflat glân sydd yn hynod bwysig, troed a carnau dda. A ceffyl sydd yn gywir o ran cydymffurfiad, bod i coesau fan syth, bod pob dim yn iawn i gadw fo y gorau yw'r cydymffurfiad, ond mwyaf debygol ydyn nhw wedyn o para'n hirach. A pido cael anafiadau. A cadw'r iechyd. Rhesymau ymarferol pan y ti'n meddwl am y peth? Yn bendant yn ymarferol, achos dyma oedd y ceir, cyn i'r ceir to. Felly mae'n rhai bod nhw'n gywir ac yn gallu para'n hir. A mae'n bwysig mynd nôl i'r gwreiddiau a'r traddodiadau pan y ti yn edrych ar y gofynion. Yn bendant. Dyma ni ar un glas ar hyn o bryd, a Sarah Chapman yn neud job dda arni. Yn newid cyfeiriad hefyd, yn newid y gos. Yndi, ac i weld sut maen ydyn nhw'n esmwyth yn newid, yn neud y transition yna un y llall. Achos fel wyt ti'n gweud, ar ddornod hir o hela, bydde ti angen mynd yn rhwydd o un i'r llall, bys y ti. Dyma ni Breakfast at Tiffany's. Yn marchogaeth Jake John, newydd gweld Sarah Chapman i marchogaeth, ond Billy Moran sydd yn cael ei gweld.
ail yn y dosbarth i'r rhai 4 mlwydd oed. A fan hyn, fi cymhwysydd o i'r Royal International llynedd. A'r flwyddyn yma hefyd. Ac, a wedi cystadlu, wy'n credu, yn sioe ceffyl y flwyddyn am y tro cynta. Wel, un o'r rhai sioe i cymhwyso i sioe ceffyl y flwyddyn, a gath o i rhyban yn fanna, mae'n debyg. Felly, un sydd wedi bod yn gyson ac yn cystadlu. Dyna ni. Billy Moran yn edrych ar y ceffyl. 1.592. Unwaith mae'r tac wedi ddiosg, dros dim lle gyddi yn agos. Gillian Davies, brechfa anw. O ran anghofio'r ceffyl nawr, ond o ran rheini sydd yn dangos, pa mor bwysig yw y wisg a fel maen nhw yn dangos i hunain ac yn troi mas? Mae yna elfen o beth nhw'n galw'n ringcraft. Mae'n grefft wedyn yn amlwg i gael nhw i fynd ar gwaith dysgu dych chi a hyfforddi chi'n gwneud i gael nhw i fynd yn y ffordd cywir, dan gyfrwy. Ond hefyd fan hyn, mae'r beirniad yn rhoi cyfarwyddiadau i'r un sydd yn arddangos rwan. Coes nôl, dwi eisiau gweld o'n sefyll yn sgwar. A mae yna grefft wedyn i gael yn anifail i edrych ar ei orau pan mae o'n cael ei dangos mewn llaw hefyd, pen i fyny, clustio ymlaen, mynd siŵr rwan, fyddwn ni yn gweithio fo nôl. Mi wneith i wan, jyst dyna ni, fel bod o'n gallu gweld y ceffyl yn sgwar o'r ochr arall hefyd. Chi eisiau troed sydd gosach atoch chi bod chydig bach nôl ar y cefn yma na. I ddangos y llun yn gyflawn? Y llun yn gyflawn a siap y goes ôl hefyd. Achos dyna'r injan, yr egni sydd yn dod o'r chwarter ôl. Dyna sydd yn gwthio ceffyl ymlaen. Lle mae'r cydweithio rhwng yr un sydd yn dangos a'r ceffyl yn creadu'r hunan mor bwysig. Yndi. A lot o waith ymarfer adre i wneud yn siŵr bod y ceffyl yn deall beth sydd yn cael ei gofyn gen nhw yn y cylch. With the Royal Welsh Mounted Games then to follow. We'll then have the Tri-Star Carriage Dyma ni, jyst gael ychydig bach yn anodd i drotian. Ychydig bach o help yn dod gen Wyn Morris yn y trowsus pink. Wyn sydd yn grwmio, mae'n debyg i'r ferch yma yn helpu hi tra'n yn y cylch. Felly... Later on this afternoon, we have the Wales... A beth yn ei hanes e? Wyn Morris yn gymeriad y hanner. Wedi dod yn atyn ni ers blynydde yn sylwebu yn y ffair eiaf. Ac wedi benadu dipyn hefyd Wyn o Sir Benfro yn cynhyrchu'r cyffylau. Eto heb ddod o cefndir cyffylau ond wedi cyrraedd y brig. And the much anticipated Hawkster Farmers Flyer at 5:30. A mae'n dangos criw o bobl sydd ti cefen i'r anifail sy'n cael ei ddangos o bob elfen. Mae tîm yn berchen i bob un o'r rhai sy'n cystadlu, hyd yn oed ysio jyst cefnogaeth adre, ffrindiau, teulu, partneriaid plant, mae pawb yn rhan o'r llwyddiant. Syniond yn gleren ar y wal ac yn gallu clywed y drafodaeth rhwng y ddoi feirniad. A'r stiwardiad yn neud i gwaith gwych hefyd yn edrych ar ei hôl nhw. Mae'r stiwardiad, mae o'n gyfle i gallu fod yn rhan o'r sgyrsiau yna i fod trafodaeth y beirniad a dysgu lot gen nhw hefyd. Croeso nôl i'r Prif Gylch, lle mae'n llyged ni nawr ar y dosbarth arbennig yma, sef y ceffylau helaw marchogaeth i'r cysig a'r adferch, 4 o'd a throsodd. Pwysau canolig sy'n blaen ni fan hyn,
Y doi sy'n beirniadu, ni'n gweld nhw fyna ar y llaw chwith. Y chwith pella, mae William Moran, neu Billy Moran, yw ffrindiau. Ie, ac wrth gwrs, a Sarah Chapman wedyn yn eitha lleol I ni adre o Llanidloes, yn beirniadu'r marchogaeth, ac y ddau o'n nhw yn brofiadol iawn, ac I fod yn gwbl deg iddyn nhw wedi denu nifer y gystadleuwyr yma heddiw, ac hefyd llwyth o rhai newydd ac ansawdd dda hefyd. A mae hwnna wastod yn beth braf I weld pan I ti'n gweld y gwad newydd yn cyrraedd fel ceffylau. Yndi. Wel, ethon nhw I edrych ar yr ail. A mae'r trafodaethau sydd wedi bod rhwng y ddoi yma wedi bod yn eitha dwys, ydyn nhw. Maen nhw'n dod nôl at ei gilydd yn aml, maen nhw'n cadw fynd a cadw I gyd weithio trwy'r cwbl. Wel, yr un sy'n gynta. Mi oedd na ryw drafodaeth rhwng Sarah a'r ddangosreg. Ddigwyddodd rhywbeth yn ystod y beirniadu marchogaeth. Sarah ddim cweit yn hapus efo. A gaethon nhw look bach ar yr un oedd yn ail. Falle fydd na newid, dwi'n cweit yn siŵr. So eisiau golwg arall? Ie, jyst I cael gweld nhw unwaith eto. Da ni'n gweld bod nhw yn trafod ac yn pwyso mesur na. Yn credu hefyd bod I werth I ni sôn am y gwaith gwych mae'r stiwardiad yn neud drwy gydol yr wythnos pan maen nhw'n cydweithio gyda'r beirniad. Yndi, mae yna llwyth ohonyn nhw ym mhob cylch, pob un a swydd penodol I wneud yn siŵr bod popeth yn rhedeg yn esmwydd. Ac mae'n debyg bod Lisa Jones, falle, wedi cael na yr un yw'r safle, dwi'n meddwl. Lly fan hyn, Cwmeidwy Spring Salw sy'n blaen y nawr. Dal I bendroni. A dipyn o newid wedi fod. Trwy gydol y dydd yn dos. Oes, chwarae teg. A mae hynny yn ardd y cadw, meddwl bod y beirniad, bod nhw ddim cweit wedi mynd cystal i'r... Ie. Bod rhai wedi implesio mwy na lleill gyda'r cydymffurfio am marchogaeth. Ond mae'n debyg te Lisa Jones, Cwmeidwy Spring Salw, sydd yn mynd ar wobr gynta. Mae Billy Moran wedi bod yn chwarae dyn ni, mae wedi bod yn diosgu het troi yn ôl mlaen, diosgu het. Wel, dwi'n meddwl yn y byd yma, bach mwy mae o'n neud efo'r pob un ar ddangoswyr. Pob tro mae un yn dod allan, mae het yn dod off yn ôl mlaen fel parch. Wel, Lisa Jones o Old Walls, lawr ar y gwyr. Felly mae'n derfynol. Cwmeidwy Spring Salw sydd yn mynd ar y wobr gyntaf yma yn y dosbarth i'r ceffylau hela yw marchogaeth a pwysau canolig, a dwi'n siŵr fydd Lisa yn plesd iawn. Oedd Lisa yr ail safle yn gyfnod oedd? Oedd. Mi oedd ac yn amlwg wedi plesio Sarah a Billy Moran. Ac yn mynd nôl i'r gwyr. Yn nôl i'r gwyr. Yn nôl i'r gwyr. Ridden by Lisa Jones and also won the best shot horse in the class. And in second place we have 1592, Julian Davis. Lisa byw yn y gwyr hefyd. Yndi, Lisa ar y gwyr. Third place 1590, Shelley Bradley Hyam with Pembroke Jester and ridden by Shelley Hyam. And in fourth place we have 1594, Jake John with Breakfast at Tiffany's and ridden by Jake John. And now we will be moving on to the final class in this section, which will be class 146,
which is the heavyweight show from tomorrow. Mae'r het wedi ddiosg ac yn derbyn y ganmoliaeth a'r gymeradwyaeth. Mae Cwm Meidwy Spring Sylw, yr adfarch buddigol, llon gyfarchedau mowr iawn yn y dosbarth i'r ceffylau hela i'w marchogaeth. A Lisa Jones yn mynd ar wobr gynta yn ôl i'r gwyr. Well, Lisa Jones, we are often at the same shows together, but you are having a phenomenal year. I'm right in thinking you've just qualified for the Horse of the Year show a few weeks ago, and now you've come and won the Royal Welsh. I know, I can't believe it, it's just a dream. You did have quite the fan club here as well. There was a lot of cheering. Who have you got here with you? Husband, son, good friends, yeah. And how much is it to get the horses ready for a show like this? Oh my God, it's tiring, it's exhausting. Yeah, it's a lot of work, yeah, fitness. Worth it with the red rosette to go home with? It is. Well, you've got a championship after the heavyweights now, so many congratulations. A full blow. Thank you very much. Enjoy it. Thank you. Gwrth afarn undeg i ni gweld o'n blaen yn ni fan hyn wrth i ni edrych ar y cobia Cymreig tan gyfrwy, yr adran de. Neu'r cysig, peder o'd a throsodd. Finne Heledd Cynwal gyda chi, a gwrth yn ochr i mae Rob Jones. Y cyfle cyntaf i weid, bore da, mae dal yn bore. Mae'n twmlo'n hwyrach yn dwi, na, wi ddim wedi gweld ti heddi to, ond Croeso ato ni. bleser da weld ti to. Siw mae'r flwyddyn ddiwetha di dy drin di? O, fysi, ond does dim byd gwell na bod dros ben y cylch hyn ar Dydd Llun wrthnos fach hyn. Mae'r highlight i fi. Ydy, mae di bod yn ddechrau penny gamp. Mae wedi. Yn sicr, a mae di bod yn ddiddorol tipyn o newidiaeth yn y munudau ola hefyd, yn nifer o dosbarthiadau i ni wedi gweld. Os wir, os. Odi, mae'n bleser gweld y cylch, fel o'n i'n gweud, yn bersonol, ond bleser gweld y cylch fyd. Mae tymerau wedi bod yn dwym dros y misiodd diwetha, a siwt bleser i weld y cylch yn disgwyl yn wyrdd, yn bach o borfa i'r cystadlu cael trafeili drosto. Bo parch i'r Cymdeithas y Sioe Frenhinol i gael y Prif Gylch yn disgwyl mor dda. Di. Wyt ti wedi cael cipolwg, ti wedi bod yn eistedd mas yn y brif eisteddle? A ti wedi cael cipolwg ar y dosbarth yma i'r cysig dros beder o'd, yr adran dy, yn ddosbarth cryf? Mae yn ddosbarth cryf, ni'n gweld rhyw 20 yn cael ei gadw yn y cylch, wrth gwrs. Mae hwnna'n na beth maen nhw'n neud yn bod ddosbarth yn fe yn y Prif Gylch, dim ond bod y gorau yn cael ei gadw fewn, wrth gwrs weithiau modd mae yna ambell un yn cael ei ofyniadau y cylch, jyst fel bod ni'n gallu canolbwyntio a cadw i'r amserlen fyd, wrth gwrs. Gary Parr, sydd yn berniadu y marchogaeth, yr ail ddosbarth nawr, yr Cobyn Cymreig, y merched, y cysig. Si cera ni i feddwl, Gary, mae'n beirniadu nawr trwy farchogaeth. Am beth fydd e'n gofyn i'r gaseg i wneud? Wel, fel beirniad yn farn ni, os wyt ti yn tria penderfynu ar ceffyl wyt ti'n reido, mae rhaid bod ti yn y farn ni, a fi'n siŵr, wel fi'n gwybod bod Gary yn cytuno, wedi edrych a clywed beth mae wedi gweud cyn bod e dod i'r cylch. Mae Gary'n edrych am rhywbeth sy'n mynd i fynd â fe am dro. Fel beirniad, wyt ti ddim yn y cylch i goffod dysgu
anifel fel I bod yn y cylch a fel I drafeilu a fel I, wneud beth mae bobl yn gofyn. Na, mae rhaid bod ceffil yn mynd â fe am dro na beth oedd y geiriau mas o'i benned fel, yn dyfe. Ond mwy na ni, mae fe eisiau rhywbeth sy'n atmach o balans, ti'n gwybod, mae eisiau bod y ceffil yn trafeilu yn gyfforddus. Dim tynnu gormod, ti'n gwybod, mae'r manners yn holl bwysig yn y dosbarth hyn fel pob dosbarth farchogaeth fyd. A mae fe'n gwneud gwaith da, wrth gweud gwaith da yn y farn ni, mae wi o hyd yn edrych arno rhai o'r beirniad hyn sydd yn mynd I feirniadu ambell I ddosbarth anferth yn niwmerau. A ni wedi gweld, wedai yn y cylch hyn, ambell I feirniad yn yr adran hyn yn blino, ti'n ma bach erbyn maen nhw'n dod i'r dosbarth diwetha. Gofyn bod ti'n ffit, a gallu, eistedd mewn i'r cyffylau ni gyd, I roi bob chans ar un chans I bob un o'n nhw. Os mae tegwch, wrth gwrs fel wyt ti'n gweud, yr un cysondeb gyda pob un creadur wyt ti yn marchogaeth. Pontlas Olympia sydd fan hyn, neiddo I Michael Dolan o'r march Fronarth Solomon a'r gaseg Pontlas Welsh Lady. Gwad da, wrth gwrs, Catrin Bigley yw'r beirniad sydd yn edrych ar y corff. A ti'n gweud gwad da? Ie, gwad da. Wel, ti'n gwybod, maen nhw'n enwog, degwyd. Enwog, gwed. Ambell waith, mae'r gwad yn dda. Dyw'r ceffil ddim mor dda ni, ti'n gwybod, ond odi, mae hwn yn disgwyl bod yr popeth wedi gweithio mas, dwi'n credu, felly. A dyna beth sy'n bod gyffroes blwyddyn ar ôl blwyddyn yw gweld y llinach yn dod nôl, gweld datblygiad y gwahanol wad a'r gwahanol brydfeidd. Odi, ie, mae fe, a wyt ti yn gweld hefyd, yn sicr yn dwi ti. Mae yna ambell I anifel ambell I o brydfa yn gallu twlu pethau da dan gyfrwyn fe. Mae'r natur, mae'r gorff, a mae'r ffordd o fynd gyda nhw fyd. Mae Catrin, tu ôl pen, nesa ymlaen, tu flaen iddi hi. 5-4-4 rwy'n credu. I 2 Tunstall. Brynley Arianna. Wedi cael ei bagu gyda El Morton a ei Paddock. Anna Chaplin wrth ei phenni sydd ar ei chefen hefyd rhan fwy ar amser. Casgob Jack Flash y dad. Berthwp Amazing Grace y fam. A wrth gwrs I atgofio mae'r adran hyn, mae'r ddoi ferniad yn rhoi marcs. Mae'r ddoi nhw'n cael rhyw 15 yr un, ac ar diwedd y berniadu, dyna beth bydd yn penderfynu ar yr enillydd. Catrin wrth gwrs yn ferch i'r enwog Len Bigley ac Anne Bigley o Brydfa Llanarth. Bydd hi'n gwybod yn iawn a'r partyn o'r berniadu, beth mae nhw'n gweld, beth sy'n iawn a beth sydd ddim yn iawn am y llwaith. A does dim lle guddio pan wyt ti'n tynnu y cyfrwy oddi ar y ceffil? Na, dim byd o gwbl, na. Ond I gael sgwrs di fast, mor ngynharach, mae'r gêm yw dangos cyffylau mewn ffordd, a wyt ti'n gallu bwydo nhw, rhoi pwysau arno nhw I wella ambell I bart, sydd falle ddim yn berffaith. Ti'n bod, mae hwnna'n iawn. Gallu di wella ceffil, ond ambell waith a pwysau arno ceffil, wyt ti'n gallu cuddio pethach. Os oes rhywbeth yn wan yno fe, tymod ymlaen. Ond o'n i'n cael sgwrs gyda beirniad mas yn y dorf, a dde'n gweud, ti'n bod, mae fe'n meddwl bod y ddoi, bod Catrin yn un sy'n gallu edrych trwyddo'r pwysau yna. A felly penderfynu, ar y diwrnod mae'r anifel yn disgwyl yn iawn, ond o dan o'r pwysau yna, wedyn ni bod y partyn falle ddim digon quite cryf. Ti gyda fi? Odw, a pan wyt ti'n meddwl am safon y sioe a safon y cystadlu, mae mor uchel. Odi. Maen nhw'n edrych ar bob un manylun. Odi, mae rhaid. A cadw'r safon yna. Odi. Ac wyt ti'n parchu'r gystadleuaeth? Ie. Gari Par. Rotbach. Wrth barnu yr ail ddosbarth. A fel o'n i'n gweud, ti'n gwybod, mae Gary yn gwneud gwaith da. Mae fe'n eistedd yn syth yn yr cyfrwy yna. Dim sôn o Gary yn blino to. Ac I weld yn rhoi bob chans I bob ceffil, yr un chans I bob ceffil. A mae ei hunan
wedi marchogaeth adranda yma yn y sioe frenhinol. Odi, dim gormod, ond mae fe wedi bod yn y cylch, wrth gwrs, yr ochr arall. Gary yn arbenigwr yn ceffylau hela o dan gyfrwy. A mae fe wedi ennill Royal Windsor, mae yna siow fawr tymod yn gynharach yn y season a wedi ennill cwpl o weithiau fyna, a mae digon o brofiad gyda Gary. A mae hwnna'n ddiddorol pan mae wedi cael y llygad ar gystadleuaeth arall i ddod â paraligad gwahanol falle mewn i'r gystadleuaeth. Ar diwedd y dydd, mae yna wahaniaeth. Mae yna wahaniaeth yn y cobyn Cymraeg a ceffyl hela, ond ar diwedd dydd, balans, symudiad, mae fe gyd rhywun peth am sylwi ti'n eistedd yn y cyfrwy. Ni newydd weld daicot seren mai yn gynharach. Allan o'r march London Golden Eye a'r gaseg daicot Spring Song. I'r cydymffurfiaeth dan ligad craff Catrin Bigley. Croeso nôl i'r Prif Gylch. Mae'n llyged ni ar hyn o bryd ar rhan gogleddol y cylch. Wi'n gweud ni, mae yna 2 ohonon ni yma yn edrych ar y cystadlu. Fyne Heledd Cynwal, a dros nesaf fi Rob Jones. A Rob, ni'n edrych ar y cobiau Cymreig tan gyfrwy, yr adferch dros 4 oed. A mae rhaid cofio mae'n ddrwg dy fi i fi gael gywiro'n hunan ceffylau hela o marchogaeth i'r caseg yr adferch. Mae'r haul yn dal i wenu ar y Prif Gylch yma yn y sioe yn Llanelwedd. I ni mwynhau y rhan ogleddol ar hyn o bryd. Wy'n gweud ni, wrth yn ochr i mae Rob Jones a fyne Heledd Cynwal yn edrych ar y cystadlu gyda'r ceffylau hela i'w marchogaeth. Y caseg a'r adfarch dros 4 oed. Y pwysau trwm fan hyn, Rob, ac i ti'n gweld yn glir fel mae'n datblygu trwy'r dosbarthiadau. Wyt, mae reolau digon clir am y patrwnau yma, tymod o'r ceffylau i atgofio, wrth gwrs, ni wedi gweld yr ceffylau ysgaf na wedyn y canol bwys a dyma ni o'r trydydd o'r dosbarthu pwysau ni'n galw nhw, yr ceffyl trwm, y ceffyl hela trwm. Ceffyl gall gario rhywun dros 14 pwys a mwy wedyn ni o bwysau yn y cyfrwy, ac wrth gwrs mae'r asgwrn sy'n y gos yn holl bwysig yn y rheolau na fyd. Mae'r ceffyl trwm dyle fe gael rhyw 9.5 modfedd o drwch o asgwrn, sef ti'n mesur o dan i benlin. Felly i gario'r pwysau. Ac rhesymau ymarferol pan ti'n meddwl mae ceffylau hela i'w marchogaeth yw'r rhain? Ie, holl bwysig. Ti'n meddwl bod y ceffylau hyn yn gallu mynd trwy'r dydd. Ac ambell waith wyt ti'n mynd yn fast trwy'r dydd fyd. Gofyn bod y coesau a'r corff yn gallu cario ni. Fan hyn, Holywell Boss sy'n o'n blaenau ni. O'r march Contendro a'r gaseg Sgrimo Dancer. Tu flaen y beirniad. Billy Moran, Billy yw ei fi, William Moran. I fod yn glir, yw beth yw enw fe, mae pawb yn galw fe'n Billy.
dyma dyn sy'n ar digon o brofiad. Diddorol gweld i ddewis e fan hyn, achos mae Billy yn ddyn sy'n ar hyn o bryd, y season hyn wedi bod yn llwyddiannus iawn gyda caseg Irish Draught, corcyn Willow, caseg wen, trwm o'r Iwerddon. Mae'n arbennig, ond ceffil a trwch. So mae Billy'n dwlu ar rhywbeth sy'n at bach o asgwrn, bach o gorff, wedi wneud yn dda iawn yn magu wrth cysig a ti'n gwybod trafod cyffil lefel ni fyd, oeddi corcyn Willow yn anferth o nifel. So, caseg falle bydde yn fam i rhywbeth, tymod, ceffil hela trwm. Diddorol iawn i weld beth neith e fan hyn. Ie, os oes na ofynion mae e'n lico, neu math arbennig o geffil mae e'n lico, wyt ti'n dieddol o allu gweld y patrwm na'n datblygu, neu elle rhywun weithio ar y dydd fynd, na, dyma'r un sydd yn mynd yn liga di, neu ydyn nhw'n dieddol o stico gyda beth maen nhw fel gyda Billy fan hyn, yn hoff o'r trwch na? Mae Billy digon clir wrth i fagu a wrth i ddewis a beth mae fe'n dangos, bod ceffil hela, does dim rhaid i fe fod yn rhy bert. Mae quality mewn ceffil yn wahanol beth. Gallu di fod yn slabyn o geffil, ond wyt ti yn still rhywbeth pert mewn lliged rhywun. Mae rhywbeth bach fel yna. A mae Billy, does dim rhaid bod y pen gorau, dim ond bod e'n ffito'r corff na gyd, mae rhaid i popeth matcho lan. Na, mae Billy yn hen ffasiwn yn ei ddewis fel, a beth da yw hwnna, gormod o ffocws ar cyffle pert yn o'r yn fe. Felly, gyda beth wyt ti wedi weid nawr, yr un sy'n blaen ni fan hyn, siwr wyt ti'n gweld hwnna'n ffito'r patrwm mae Billy fel arfer yn lico? Fel wedes i, mae hwn yn ni fel mawr trwm naturiol o'i gorff. Naturiol o'r trwch na yn ei gorff. A ti'n gallu gweld y coesau, edrych ar y trwch sy'n ar y coesau blaen o dan y ben lun, so ti'n mynd â papur mesur fyna, fe gyle ti beth ti eisiau. Mae'r pen, dyw'r pen ddim fel Arab neu rhywbeth Cymraeg, ond mae fe'n siwto'r anifel yn dywed, ti'n gwybod? Na, bwrpasol. A pwysigrwydd cael y ceffil i sefyll mewn man arbennig i ddangos yr tu ôl ar ei orau? Ie. Mae hwn yn grefft yn y farni. Wyt ti'n gallu fynd am garlam, neud beth wyt ti'n moyn, ond mae bobl fel yn ymlacio ambell waith yn y part hyn. Amser ti'n sefyll y geffil ti flaen i Billy Moran, mae rhaid bod y ceffil yn sefyll yn sgwar, fel bod e'n gallu gymaru bob part o'r ceffil. Holl bwysig a ffordd mae'r ceffil yn cael ei aros, a ti'n gallu gwneud gwahaniaeth fel handler, so wyt ti'n mynd nôl ymlaen, un cam jyst i ddangos dy geffil off yn well, mae rhaid wneud e. Mae Billy wedi gofyn i'r ddoi wneud e. Wneud y pwynt. Dyw e ddim yn sefyll yn dda iawn, ti'n mynd i golli am beth i ddargu amser. Y barn fi fan hyn. Na, pleser watcho y dosbarth hyn, yr adran i fod yn deg. Mae Billy wrth i fodd ac yn ei elfen. Dylen ni canolbwyntio fyd. Mae gystadleuaeth arall yn mynd mlaen yn yr adran hyn, yr adran y cyffil hela. Bob dosbarth, mae yna un i bach, gofiau enw fe cyn bo hir, mae yna un i bach yn bernadu'r ceffil sydd wedi bedoli yn y gorau. Yn yr adran, dim yn bob dosbarth, ond fi wedi gweld nôl ymlaen yn checo pipo ar trad pob ceffil, a bydd rhaid i fe benderfynio'r un y gorau. Yn y Prif Gylch? O'r dosbarthu i gyd. Pob un? Yn yr adran, ie. Mae fe wedi bod yn gweithio'n galed ond yn dywel. Ti'n gweld e'n dod a mynd. Ac, hwnna'n holl bwysig gyda Mark Evans, wrth gwrs, o Lemster yw'r gof sydd ar gwaith na. A mae hwnna hefyd eto am resymau ymarferol, achos os nag yw'r sylfaen yn iawn, dyw'r ceffil ddim yn mynd i fod yn iawn, a di? Yn sicr, ie. Dyna pwynt y gystadleuaeth fi'n credu. Os nag os trada, bydd e ffili dal arno i'r bedol a hynny mlaen, ynddo fe. A i fi, mae'n ffein i weld y gof yn cael tyma bach o ffocws fyd, ti'n gwybod, maen nhw'n gwneud gwaith holl bwysig yn y farni, ti'n gwybod, yn bob adran, a bob ceffil sy'n cael ei farchogaeth. Mae rhaid cael pedol i gadw'r trad a gadw popeth i fynd. A fel taies dy gar, Helen. Y gwbws. Ile ni'n bell i breini. Mae'n dangos hefyd
bod angen gwerthfawrogi pob un elfen. Odi. Dydd Llun i ni nawr i Wyn Morris, ffrind mawr i ni, Grey Clover. Wedi cael ei fagu gyda Thomas Donnellan, ac wedi cael ei ddorchogaeth gyda Megan Williams, Gold, Ubi Hall yw'r tad, a Maid of Lisserow, y gaseg, ei fam. Ac eto fan hyn mae hawl i addurno chydig bach yn dos. O ran y mwng yn ytrach na'r olwg naturiol i cysylltu gyda'r bridiau Cymreig. Ie. Ond eto, mae'r pictiwr yn goffo bod yn syml ac yn bwrpasol. Wyt ti ddim yn gweld dim felfet a glos a glitter fel ni'n gweld yn ambell i adran arall. Mae popeth yn goffod bod yn syml. Os wyt ti moyn mynd mas i hela, am swnio yn hela yn y wlad hyn, wyt ti ddim yn moyn trochi dy brawband coch di neu rhywbeth neu ti'n bod. A mae gwisg pawb sydd yn marchogaeth fyd, mae hwnna'n syml. Ti'n bod, mae fe'n pictiwr sy'n plesio fi, dim gormod o waith. Ie. Ond fel wyt ti'n gweud, pob ceffil dangos, ond am un sydd i ddod yn y Prif Gylch nesaf ar ôl y ceffylau hela, wyt ti'n plethu lan y mwng, wyt ti'n lli tacluso pethach lan tyma bach, ond dim gormod. Sarah Chapman, tipyn o sgwrs yn mynd mlaen, ar ôl iddi hi, ferniadu. A Melbourne the Iron Man sydd fan hyn, fi'n credu. Ie, mae dylygad i'n wetha fi. Ie, na chi. Melbourne the Iron Man, Valerie Doige. Un da fi Valerie, sydd yw hwnna'n wrong. Wedi cael ceffil hyn wedi cael ei fagu gan Helen Troughton. Eleanor Liddell, sydd fel arfer ar ei gefnau yn cael y sgwrs gyda'r beirniad ar y dde fan hyn. Sarah Chapman, y march Scrapman, dwlir yr enw na, ac allan o gaseg o enw Silken Myth. Mae'n wych dod ar holl enwau gwahanol yn dwi. Fi lico Scrapman, mae rhaid fi gofio hwnna, fi'n siŵr bydd Scrapman yn y stabal y ddiwrnod. Ac yn aml iawn, mae'na rhyw thema yn dos. Os, fel arfer, mae'r brydfeidd yn cadw rhyw, fel wyt ti'n gweld, rhywbeth yn bersonol iddyn nhw, neu'r fam fel arfer. Fel arfer wyt ti'n rhoi enw yn agos, mwy agos i'r fam nag y march. Ond na, wy'n edrych ar y dosbarth hyn, mae'r ceffil hyn, wedyn ni bod tam bach o'r Iwerddon yno fe, Irish Draft yw'r ceffil yn naturiol o'r Iwerddon, a mae Billy ar gaseg enwog hyn, Willow fel o'n i'n sôn am yn gynharach. Alla ti feddwl taw rhywbeth yn agos iawn i beth sta fi yn y stabal gedre yw'r ceffil hyn. Wy'n siŵr bydd e'n mwynhau y dosbarth hyn, falle fwy na ambell i ddosbarth cynt i wedi gwir. Achos y gwad? Achos y gwad, a fi'n gwybod mae Billy yn dwlu edrych mewn i geffil, ti'n bod. Does dim rhaid bod e'n sgrechen, edrych yno fi wy'n bert. Mae goffod edrych mewn i'r ceffylau hyn, dyma bach fwy na ambell i ddosbarth arall. A dyna beth sy'n wneud y dosbarthiadau yma'n ddiddorol hefyd, yw trio dyfalu beth yw'r cymysgedd o wad sy'n dyn nhw. Wel, ambell waith, ni ddim yn gwybod, waith aml ti'n gweld y manylion yn gweud, pwy o'r tad, dim rhyw, unknown. Sarah Chapman. Eto, un sydd ddim yn hoff iawn o goffod gweud beth i wneud, a dyna beth yw gwaith beirniad, yw i ddim goffod dysgu nhw gormod. Lle bod hi'n goffod cymeryd tym bach fwy o llon llawr na hwn. Ond mynd yn dda. Nôl â ni i'r rhan isa y Prif Gylch, achos ar hyn o bryd i ni mwynhau edrych ar gystadleuaeth y cobiau Cymreig tan gyfrwy. I'r cesig dros 4 oed, mae cwmni di fi wy'n falch o weid, Rob Jones, hefyd yn mwynhau y gystadleuaeth yma. A y cydweithio eto rhwng y beirniad i bod yn arferchog, rhwng Catrin Bigley sydd yn edrych ar y cydymffurfiad, a Gary Pa,
yn edrych ar y marchogaeth, yn timlo'r ceffyl, ac wyt ti wir wedi dyblesio gan fel mae Gary yn trin ac yn trafod? Odw, a dyma ni yn nefu Catrin Bigley, ac wel, mae rhywbeth yn... mae eisiau stretcho'r cefen a wedyn ni yn yr boots di. Gary Parr, y ddoi nhw'n wedi dod i ben ar beirniadu y dosbarth hyn, yr ail yn y Cobyn Cymraeg, yr cesig, a cryf iawn wed. Cobia Cymreig tan gyfrwy yw'r adran, a wi'n meddwl nawr, wrth gwrs marciau yw hi, 50 ar gyfer y cydymffurfiad a 50 ar gyfer y marchogaeth. Oes na dipyn o drafod, neu dim ond ar y dechrau mae yna gyd trafod rhwng y beirniad a wedyn maen nhw'n gwbl ar wahân? Wyt ti'n gweld popeth yn dod mewn amser maen nhw'n dod i'r cylch cael cerdded trot a carlam a cantar fach dyn, Ie, maen nhw'n cael sgwrs bach a gweud fi lico hwnna, mae hwnna'n mynd yn dda, beth maen nhw'n gweld ti flaen a wedyn maen nhw'n mynd i'r pellter ti'n gwybod i ferniadu ar wahân, wir. A fel wyt ti'n gweud, y ddoi yn cael 15 ar un o bwynt i rhoi bob ceffyl fel maen nhw'n gweld nhw. Os ar diwedd berniadu bydd na broblem a mae 2 geffyl ar yr un pwynt, ti'n cofio pwy sy'n mynd i gael y wobr? Cydymffurfiad? Na ge. Heledd, honestly, mae'n waith i galed fan hyn. Ffaith wedi bod yn neud. Na, wir. Na, dosbarth o dan gyfrwy yw so y gorau o dan gyfrwy a'r marcs gorau sy'n mynd i gymeryd y sefyllfa na. Mae'r clyw yn y teitl. Odi. Dwi'n meddwl mae'n rhoi i fod yn deg I ti. Ie, ac ar hyn o... Felly o'ch chi'n ni berniadu nawr dosbarth 137. Symud yn ymlaen wedyn I cloi. Golygfa wych sy'n o'n blaen yn I fan hyn yn y Prif Gylch. Rhes o greaduried bendigedig yn rhan isa y cylch yn y de. Y Cobia Cymreig tan gyfrwy a'r cesig dros Beder O'd. Wrth yn ochr I, mae Rob Jones. A Robin ni wedi mwynhau edrych ar y dosbarth arbennig yma. I ni'n gweld y cryfder, ac I ni'n gweld y cydweithio arbennig sy'n rhwng y ddoi sy'n beirniadu, sef Catrin Bigley yn edrych ar y cydymffurfiad, a Gary Parr yn edrych ar y marchogaeth, y ddoi fyny ochr yn ochr ei gilydd. Odi, mae wedi bod yn diddorol gweld y ddoi nhw'n ferniadu, ond pleser fyd wedyn ni iddyn nhw gael dosbarth mor gryf yn dyfe. Yr cesig, fel wedes ti, nghanharach ar hyn o bryd, a I fod yn glir, wrth gwrs, maen nhw wedi bennu ar berniadu, a fe bydd newidiad I gael, ond o'r hyn o bryd wedi dod i'r brig ar dechrau berniadu oedd Abi fel High Love, ac yn ail oedd Menai Sian Elin. Ond, fel arfer, tam bach o densiwn. I ni wedi gweld tipyn o newidiaeth yn ystod y bore. Mae yna sawl newidiaeth wedi bod ar draws y cystadlaethau gyd. Oes, wyt ti'n cofio beth mae'r ddoi ferniad hyn? Oedden nhw wedi newid rhywbeth? Fi'n credu bod nhw. Odyn. Dewch ni gael gweld falle bydd yr un peth yn digwydd y tro yma. Tipyn o grawd fan hyn, achos wrth trafod a rhoi'r pwynt na, mae'r rhaid bod nhw'n iawn. Mae'r rhaid fod y maths yn iawn. Oes, a dyna le mae'r stiwardiad yn neud I gwaith yn benni gamp hefyd. Mae nhw fel creigiau, dyn nhw. Odyn, a mae'r rhaid, a diwedd dydd mae'r rhaid i'r ddoi feirniad checo, ti'n gwybod beth mae'r papurau'n gweud. Ni wedi cael dros y blynydde ambell I mistec yn ambell I sioi fawr, a mae'n achosi tipyn bach o drafferth, so werth halat yn bach o amser I wneud siŵr bod pethach yn toto lan de, ynddo fe? Mor anodd yw hi I reini sy'n cystadlu. Odi, ond ar diwedd dydd, bydde ti ddim yn moyn cael dydynnu mlaen, a wedyn bod y papur yn gweud bod ti ddim wedi ennill, ynddo fe? Mae hwnna wedi digwydd yn y blynydde cynt. Fe welwn ni gyffyrddiad bach rhwng y ddoi feirniad, Catrin Bigley a Gary Parr yn rhyw fath o rhoi arwydd i'w gilydd bod nhw'n gytun. Odi, yn gobeithio bod nhw. Achos os na, neu os di nhw yn dod yr un marciau, yr un sydd yn marchogaeth sydd yn mynd ar marciau uchan, dy fe. Ac yn cael y penderfyniad ola. Mae'r het ar fi'n cael ei ddiosg? Gewn ni weld os fydd na newidiaeth neu aros fydda nhw. Mae ddyla bod yn sefyll yn gyntaf nag yn ail, bydd di'n
Tensiwn. Dyward yn mynd nôl. Na, dyna ni. Wel, ie wir. Nicky Ashcroft yn cadw y goron wrth cael ei dynnu mewn ar dechrau'r berniadu yn gyntaf, a mae wedi cadw y safon a Abi fel Higher Love. Ond mae newid wedi bod yn yr ail spot. Katie Mariette Payne, wy'n nabod y ferch sydd yn ei marchogaeth. 1-5-3-5. O na, dim newid. Mennau Sian Elin. Fe gewn ni egluro. Wy'n bles iawn i Nicky. Merch ifanc, wy'n deall yw ar eich efenni. Ie, Abi Vale Higher Love o'r march. Dyn Valley Cream Boy ar gaseg Abi Vale Scarlet Rose. A rhaid cofio beth sydd y ticefen i ennill yma yn y Prif Gylch. Gyment mae hwnna'n golygu, gyment mae'n gynnig hefyd. Nid yn unig i'r creadur, ond rheini sydd y ticefen i ddangos y ceffyl ar ei orau. Mae fe gwaith, blynydde mi mewn i'r foment hyn wedyn nid. Mae'r ceffyl, mae rhaid bwydo fe, paratoi trwy'r flwyddyn, a tipyn bach o waith i ddysgu fel i fynd yn y cylch fyd. O newyddion da i Abi Vale Higher Love. Abi Vale Higher Love a Scarlet yn ei marchogaeth. Scarlet Rose Whitehurst yn bedair ar 10 oed. Odi, ifanc i gystadlu yn y Prif Gylch. Ac yn berchenog weddol newydd ar Abi Vale Higher Love hefyd. Wy'n credu bod mam y gaseg hyn sydd wedi ennill o enw Scarlet Rose fyd. A mae hi'n siŵr wedi cael ei enwi ar ôl y ferch sydd ar cefen y ferch de, ynddi fe? Os gallwn ni weid fel na. Neis gweld bobl ifanc yn dod i'r brig ma. Mae hwnna'n wych pan ni'n gweld y trinwyr ifanc hefyd. Ie, odi, ydi wir, odi. A pwysigrwydd cael cystadlaethau fel na. Ie. Mae'n disgwyl yn bles. A hwnna'n brofiad mawr i rywun 4 ar 10 oed. Yndi we, i ennill yn y Prif Gylch, mae hwnna rhywbeth fydd yn ei meddwl i am flynydde. Ac wyt ti'n gweld pam bydde Abi Vale Higher Love wedi mynd ar wobr gynta? Wi yn, y marchogaeth sy'n holl bwysig, weles i ddim hi yn mynd. Ond edrych ar y patrwn fe, dwi'n cofio beth oedd Gary a Catrin y ddoi ferniad yn edrych am rhywbeth bach pwrpasol, ond rhywbeth bach fwy at y poni. Mae'r cobyn yn gallu fynd ty bach mwy at y ceffyl yn ei drwch ag ei uchder. Ond wedyn ni, bydd y gaseg hyn wedi plesio Catrin a Gary, ond hwnna'n bwysig bod nhw'n trial cytuno. Y pen pert. Odi. Michael Dolan's Pontilassi Olympia, written by Crystal Dolan. Cymed i 1-5-9, 5th place goes to 1-5-2-9. Dosbarthach i fynd yn yr adran, y cobyn Cymraeg o dan gyfrwy. Hynny yw, yr holl bwysig yr meirch. 6th place to 1-5-2-1. Chweched yn mynd 1-5-2-1. Chloe Evenses, Edma Manon Haf, written by Chloe. Felly, congratuladau mawr i chi gyd.
Please do show your appreciation there as our winners take a lap of honour around the main ring. Each and every one worked hard this morning and well deserved of their place. Mae'n waith blinedig, mae'n waith heriol, ond werth e bob tamed. Os mae chi sy'n hawlio'r safle cynta, a dyna'n union yw hanes Abi Vale Higher Love, llon gyfarchiadau mawr iawn, a hefyd Scarlett Rose Whiteist y marchogaeth yn 40 oed ac yn dod i'r brig. A hynny'r cesig dros 4 oed ac yn sicr yn pleisio'r gynulleidfa fan hyn yn y sioe fawr. Fantastic. They all have a cheer there as you watch them canter past the grandstand there, appreciating all the hard work here this morning. The Maesman After Trophy and Royal Welsh Class Rosette, kindly given by Mr Eric Davis, also goes to the best registered Welsh top mare shown in the saddle in that class. Diolch unwaith eto i'n beirniad. Thank you very much to our hard-working judges there on the ground here this morning within this section. They'll be glad to hear we have just the one class remaining in this section. Mr Gary Parr, Avon Lodge, Yorkshire, judging the riding, and Miss Catherine Bigley, Old Mill Barn, Herefordshire, judging the confirmation. Felly, wrth i'r dosbarth yna dod I fewn, symudwn ymlaen nawr i'r dosbarth diwetha yn y copiau Cymreig wedi difrwyo y bore yma. As that class exits the main ring, we invite in our last class of the Welsh Tops in the saddle section here this morning, class 139. The Welsh Tops stallion registered 4 years old or over. Hoffwn ni cymryd yr amser hwn I ddiolch I Well, Scarlett, can I just ask first of all, how old are you? 14. You're 14 years old and you are coming out having just won the Royal Welsh Ridden Welsh Cop Mare class. Can you even put that into words? She's incredible. Incredible. I think you're both pretty incredible. Many congratulations. We have got Kelly here with us, who of course you bought the pony off, and she's been a great support to you. Llongyfarchiadau mawr iawn I chi, a phob lwc yn y pencampwriaeth. Thank you. And of course using Welsh Tops for the junior and senior students. I ni falch iawn felly gweud bod na ganlyniad yn rhan ucha y Prif Gylch. A dyma ni, dyma lle ath y garden goch a'r hosglwm. Ceffyle helaw marchogaeth yw'r adran i'r cesig neu'r adfeirch 4 oed a throsodd pwysau trwm yw'r dosbarth. A'r enillydd, Holywell Boss. Llon gyfarchiadau mawr iawn, allan o'r march, Contendro a'r gaseg Sgrimo Dancer. Wrth yn ochr I, mae Rob Jones, yn gwmni fyne, Heledd Cynwal, a Holywell Boss. O'n I just yn cypipar I wadau. Contendro yw'r mab, rhywbeth tramor yw hwnna, a Sgrimo'r Dancer y fam, yw erfon nhw dyn Irish Draft, sydd yn naturiol. Mae'r caseg yn gallu twli'r trwch, ac yr asgwrn a'r camau, sydd yn holl bwysig yn y dosbarth hyn, dosbarth yr cyfle pwys. O'n i'n sôn am ceffil môr fawr yn symud mor rhwydd ac yn ysgafn ar ei drad. Wyt ti'n gweld e, Heledd? Do. Ac yn edrych yn gysurus hefyd. Odi, gyffyrddus. Matt Ainsworth, brofiadol iawn ar ei gefen. Wel, dyma'r ware bach, mae rhywun yn ennill yn y sioe fawr yn Llanelwedd, ond dyna'n union yw'r stori fan hyn. Llon gyfarchiadau mawr iawn I Holywell Boss yn ennill gyda'r pwysau trwm ac ceffylau hela yw marchogaeth. And ridden by Megan Williams,
And in 6th place, we had 1604, Khalil Maqsood, with Charles Windsor, and that was ridden by Imogen Maqsood. And the best shod horse in the class was 1603, Teresa Jones with Rose Gold of Morn, and that was ridden by Teresa Jones. So congratulations to you, and we now move on to Special 4, which is the Royal Welsh Championship Rosette. Well, Matt Ainsworth from Hereford, no stranger to success here in the Royal Welsh. Does it ever get old getting that red rosette? No, not at all. We're very fortunate that we do it with quite a lot of different horses. I've got a very strong client-based team from Wales, so it's good to come and support it. We are indeed, the Welsh. We're very strong. Well, congratulations. I know you've got the championship, so I'm not going to keep you any longer. We'll have a go. Llongyfarchiadau. Nôl i'r gogledd, i'r diwedd y cystadlu yr ceffylau hela o dan gyfrwy y flwyddyn hyn. Ni wedi gweld rhyw 5 dosbarth ymlaen â ni nawr i'r prif bencampwriaeth. I Rob Jones wi a Beth Simmons Evans, oeddi hwnna'n iawn? Odi, yn cadw cwmni fi. Menyw sy a digon o brofiad o dan gyfrwy. Adran cryf, Beth, blwyddyn hyn, yn y farn ni, yn yr ceffylau hela. Diwedd ddim o hyd yn gryf, ydy e, mae rhaid bod yn wir. Ie, nag yw, ddim wastad, ond fi'n credu bod yn disturbeirniad falle, bod e mor gryf fel enni. Na, fi'n cytuno, fi'n credu bod y ddoi o nhw wedi tynnu sylw bobl yn dife, ac mae'n dangos yn y cylch. Mae'r niwmeredd wedi bod yn gryf, ond falle fwy pwysig mae'r quality wedi bod yn gryf yn dife. Odi. Sy'n pwrpas cael lot mawr nag yw'r ansawdd chi moyn gweld yma. Na, wrth gwrs, ie. So i'n gofio beth oedd gyda ni yr ceffyl hela llai o seis, y ceffyl bach, tyla Maurice Bushfield's Magic, ac a ni fel 4 blwydd, Basimor Fantasy, enillodd hwnna, yr ceffyl ysgafn, Ann Cathwar, oedd yn ddillydd fyna, ceffyl ganol pwys, Cwmedwi Spring Salw, ag gadwon ni moment yn ôl, yn dyfe, yr dosbarth y ceffylau pwys, y ceffylau trwm, Holywell Boss enillodd hwnna. Dyma ni, y ddoi feirniad. Sarah Chapman, ag yr enwog, William Billy Moran. Moran, ie. O'n i gael sgwrs Beth am, o'n ni'n twmlo felly byddai Billy yn hoff iawn o ferniadu yr ceffylau trwm, achos mae gaseg Corcyn yn Willow, Irish Draft, yn difer, rhywbeth anferth o gaseg, rhywbeth trwm. Odi. A mae fe wedi gweud, mae fe'n hoff iawn o rhywbeth tym bach o drwch, edrych mewn i ffindio rhywbeth da yn ceffyl sydd yn naturiol yr sgêl na, yn dife? Odi, ond wedi gweud hynny, mae gyda fe ceffylau lot ysgafnach hefyd, felly mae'n bwysig Ceri felly cofio bydd e gobeithio yn byrriadu beth mae'n weld o'i blaen yn hytrach na cael unrhyw syniad cyn mynd, ond... Gallai ferniadu bob sort o ddosbarth yn dife, Tiger Attack wrth gwrs y march enwog sydd gyda fe, a mae fe'n magu ceffylau horeion, fel wyt ti'n gweud, bob batrwn yn diwe? Odi, chwarae teg iddo fe, mae wedi bod yn eitha versatile fel la. Odi mae odi, ond llygad da i'r cylch hyn yn y farn ni. A fel ein ni'n gweld, mae hwn yn gystadleuaeth ar wahân wrth gwrs to, sy'r un o'r enillydd hyn yn cwmpo i bisys, wel, na fe, byddai'r goron ddim yn mynd fyna. Cerdded, mynd am drot, canter, falle carlam. Mae rhaid cofio wrth gwrs, ceffyl hela, mae rhaid bod yn goffod carlamu. Odi. Mae hwnna'n oll bwysig.
yn y beirniadu fyd. Mae'n disgwyl fel bod yr stiwardiau yma'n neud gwaith da i gael un ochr o'r cylch mor wag a gallai fod. A ni'n gweld yn y pellter un yn dechrau agor mas. O, dim quite to. Dyma nhw. Yr ddoi weld bod nhw wedi beirniadu yn digon hapus da gilydd, yn dyn nhw? Odyn. O'n i'n gweud oedd William Moran yn beirniadu y cyffyle hela yn y Great Yorkshire wythnos diwetha. A rhyw... Oedd. Bach o broblem yna, fel gall ddigwydd a beirniadu. Dim byd yn bersonol, ynddo fe? Ie, bod angen trafodaeth fel ar gyfer y dosbarthiadau yma, ac angen rhyw fath o gydymod rhwng yr beirniad wedyn gorfod cael referee mewn wythnos diwetha yn y Great Yorkshire mwyn penderfynu pwy oedd yn mynd i gael y bencampwriaeth ar Gylwobr, achos oedd y beirniad fyny yn methu bod yn gytun, ond gobeithio heddi fydd Sarah Chapman a William Moran yn gallu cytuno ar pwy sydd angen neu pwy maen nhw moyn yn bencampwr. Odi, mae yn digwydd. A mae fe'n deg fel yna, ynddo fe? Ydy, mae. A dyma ni. Dyma bach o densiwn yn y Prif Gylch yn beirniadu bencampwriaeth y cyffyle hela o dan y beirniad Sarah Chapman ag Billy Moran. Pwy geiffi? Billy a Sarah yn cadw siarad. Mae'r het wedi dysgu. A dyma ni. Os oeddi'r cof yn iawn, mi'n credu y cyffel trwm, ynddo fe? Ie, felly Holywell Boss fyna, gyda Matt Ainsworth, wedi dod draw, ddim yn bell iawn o Sir Hereford bore yma, a wedyn Anne Cathwa, sef y cyffil ysgafn, gyda Victoria Bertarelli, y ddau yn wen o glist i glist fyna. Matt, wrth gwrs, wedi codi y brif bencampwriaeth yr cyffil hela llynedd hefyd, ond gyda cyffil gwahanol. Ie. A nawr yn ôl a wedi wneud yr un gamp eto chwarae teg iddo fe. A fe ath y ceffilin yn dda fyd, ti'n gwybod, mae rhaid cofio, mae ceffil hela dyle fod tym bach o balance, ti'n gwybod, mae eisiau natur da, camau da, a ni'n gweld Matt yn cael dim trafferth o gwbl yn eistedd yn ysgafn ar y ceffilin, achos o dim rhaid wneud lot o waith i fod yn deg. Mae'r gwaith wedi wneud, sy'n ni'n gweud. Ar ben. Na wir. Perchynog, Mes Dan Swcum, Berry ag Andrew. Tipyn o dîm tu ôl y ceffil hyn. Wedi cael ei fagu gyda John Gavin. A'i wadau yw Contendro y Tad a Sgrim o'r Dancer. Caseg facha. Tym bach o wad i werddon wedyn ni, Irish Draft fyna, ynddo fe? Sa'n ni'n gweud. Sue Hookham wedi bod yn berchennog i Matt Ainsworth ers talwm, a maen nhw wedi cael perthynas go lywyrchus gyda'i gilydd, gyda hi yn berchen ar gyffyle arno fe am sawl blwyddyn nawr, a yn enwedig yn sioe ceffil blwyddyn ac yn Windsor fi'n cofio y ddau yn ennill, ond nawr ceffil newydd. Mae fe'n smart, mae rhaid gweud. Am geffil, ceffil trwm yn dyfe, drech ar y qualities yn y ceffil na, mae'r asgwr, mae'r corff yn naturiol yn drwm, ond mae fe'n disgwyl yn pictiwr yn sefyll fyna, yn dywe. Sefyll mas, dewis da. From Mummersford, so many congratulations to you on Holywell, the boss, and written by Matt Ainsworth. So many congratulations to the champion in the Ridden Hunter. And taking the reserve was 1580, which was the lightweight show hunter mare, and that goes to Victoria Bertoli with Anne Catois, written by Victoria Bertorelli. So many congratulations. Tangyfalliadau nawr I chi ar ennill yn y pencampwriaeth o'r cyffyle hela i'w marchogaeth. So please give them a round of applause. A dyma ni, Holywell Boss, pencampwr adran cryf y flwyddyn hyn yn y cyffyle hela. Yn dwylo profiadol, Matt Ainsworth, adrych ar y pictiwr na, dangos pam fe yw'r boss y cylch. So that concludes our
Championship and our classes this morning for the ridden hunters. We will now be moving on to the ridden cob. Well, Matt Ainsworth, the journey from Hereford this morning has definitely now been made worthwhile. Very much so. Even more. We've got to start again, sorry. We'll just do all the same again. Yeah. Well, Matt Ainsworth, the early start this morning from Hereford has definitely been made worthwhile. Very much so. Made even more special. My owner, Sue Hookham, who owns this lad, has owned some of my best horses. And she's never actually won the championship here. I think we've been reserve about 7 times. Oh, gosh. I did hear as you came past here, you went, finally! Yeah. And that is what it means. And she deserves it more than anyone. She puts everything into the sport, and good on her. Well, many, many congratulations. Llongyfarchiadau mawr iawn, and have a brilliant rest of your week. Thank you very much. A ma'n ni nôl i'r de, i'r cystadlu yn adran y Cobyn Cymraeg o dan gyfrwy y dosbarth diwetha yn yr adran. Ac ni'n ymuno ar y dosbarth y meirch. Beth, wyt ti'n arbenigwr yn yr dosbarth hyn, os dwi'n cofio'n iawn, yn wyt ti? Wyt ti wedi bod yn y cylch hyn ar amser hyn o'r wythnos? Sawl gwaith? Do fi wedi, a fi wedi bod yn lwcus iawn fyd. And yna'n lwcus lenni bod yng Nghaseg i wedi cael anaf cwbl o wythnosau nôl a wedi methu dod, ond mae'n fraint cael iste ma'n watcho anyway. Ydy, mae'n neud change yn y wy. Beth yw dy farn di o y ffordd mae Gary Parr sydd i flaen i ni nawr, berniad yr marchogaeth? Waith da? Odi, mae di mynd wrth i waith yn eitha hapus fyd fi'n credu, ac o'n i'n falch iawn gweld mae lot o gyffylau wedi dod lan dipyn fi'n credu ar ôl iddyn nhw wneud jobyn dechrau gyda fe, neu maen nhw wedi mynd lawr os nag ydyn nhw'n mynd cystal, felly mae'n amlwg yn eitha cyfforddus yn iwso i farciau ac yn shifto drwyddyn nhw. Odi, mae hwnna'n tipyn o beth. Dyw e ddim yn rhwydd i ddefnyddio'r y marcs yma, dyw e. O'n i'n notisio, mae Gary, o'n i'n trafod bach yn angynharach, mae rhaid bod yn onest, mae ambell i feirniad dros y blynydde, ni wedi gweld nhw'n dechrau blino, mae rhaid bod ti'n ffit iawn i wneud y gwaith hyn. Oes, mae fe. Mae Gary yn taro fi, mae fe wedi bod yn eistedd yn syth ac yn gyfforddus yn y cyfrwy na, a dyw e ddim yn symud lot yma, a felly mae pob ceffil wedi cael pob chance, bob instruction gyda fi. Odi, mae hwnna'n bwysig yn dywe. Odi, yn y dangos, odi. Na, dyw e ddim yn disgwyl fel bod wedi blino gormod. Na. Y nesaf nawr mae gyda fe Llwyn Hywel Masterclass, gan glantraeth Masterclass allan o Llwyn Hywel Superstar. Ac ar y brig oedd Trehewyd Cardi, gan Gwenllan Brymor allan o Trehewyd Brenhines, ceffil sydd wedi wneud golew dros y blynydde. Ond yma'r ail ar hyn o bryd yn dyfe? Ie, na ni Llwyn Hywel Masterclass. Chi'n gallu gweld mae Gary'n eitha tal. Odi mae, yn dywe? Ar y rei llai, mae drad yn... Falle bydde fe ddim yn neidio ar eu cefnau nhw, rhaid gofyn iddo fe ddala'r polion ei hunain. Neu beirniadu'r adran cyf, falle. Na, sa'n credu. Byddwn ni'n torri'r maes lan wedyn ni. Gary o hyd wedi bod yn glir wrth dod i'r sioe, pan gyfynnon ni beth oedd e'n edrych am. Oedd e digon clir, y geiriau cyntaf oedd wrth gwrs wi moyn rhywbeth i fynd â fi am Sbaen.
dim fi'n goffo mynd â fe. Ie, oedd eistedd rhywbeth fydd yn mynd yn ei flaen ac yn ei hybrwng o gwmpas y cylch mewn ffordd. Ac eto, oedd e ddim eistedd rhywbeth sy'n mynd i fod yn silni na chwaith. A tynnu breichau fe mas, ond rhywbeth sy'n mynd wrth ei waith yn eitha ysgafn yn y ceg a yn ysgafn off y goes. A mae diddordeb gyda fi fynd, i wedi gwir, ti'n bod yn yr adran mae'n deg i weid, gall Cobyn mynd mwy at y ceffil, neu gall e fynd reit y ffordd arall i'r poni. Wedyn ni fod hwn yn boni tro a tro, ynddo fe? Odi. Beth wyt ti'n credu, beth bydd e Gary? Ti'n gwybod rhywbeth o beth i beth yw ei farn e? Odw, ac o'n i synnu a gweud y gwir, achos o'n i disgwyl fel dyn talach sydd wedi farchogaeth yn y cylch hyn. O'n i'n disgwyl falle bydde fe moyn rhywbeth bach yn fwy, ond wedodd e yn eitha clir mae poni oedd e isse. Felly, a fi'n credu ni wedi gweld hynna, fi'n siŵr bod e a Catrin wedi bod yn gytun. Mae'r ddau gaethon ni oedd y march Llynhelig Mr Jones a'r gaseg Abby Vale High Love, mae'r ddau na definite ponies. Odi. Na, fi'n cytuno dy ti fyna. And once again, we have the two judges in the main ring there, returning after being judging. Dyma ni, ganol beirniadu, y dosbarth diwetha o'r Cobyn Cymraeg o dan gyfrwy y meirch. O dan y beirniad, Catrin Bigley a Gary Parr. It's been a long morning for you, and this is your last class for judging here at the Royal Welsh. Mae'n edrych yn dymheredd eitha neis mas na, fi'n credu maen nhw'n gyd yn edrych fel sy'n nhw'n sgleinio yn yr haul ac eto ddim wedi blino gormod gan y gres. Wel, ni wedi bod yn lwcus i feddwl am y tymeredd ni wedi cael dros y misoedd diwetha. Meddyla di sy'n 30 a rhywbeth, bydde'r gwaith hyn ddim yn bleser. Na, fi wastad yn meddwl am beth i Richard Telford pan oedd e'n beirniadu yma cwbl o flynyddoedd yn ôl, ac oedd hi'n ofnadw o both, ond oedd e'n gwenu drwyddo, fi'n cofio hwnna. Ond yna sport o sioe frenhinol, wy'n cofio. Y flwyddyn pan oedd hi'n bwdel mas na'r tîn. Wel, o'n i'n bencampwr pan oedd hi'n bwdl mas na, Oedd e'n ofnadw, wnaethon ni ddod lawr ar caseg mewn plastic bags dros ei choesau achos bod hi mor lib. Wasto amser, Beth, wasto amser. A yn y lluniau, oedd e'n wastaf amser, achos yn y lluniau chi methu gweld unrhyw wyn o gwbl. Ond oedd ei wyn yn mynd mewn i'r cylch. A oedd hwnna'n neud ti dwmlo'n well. Oedd e yn. Ie, mae'r ceffil bach hyn yn rhoi tyma bach o drafferth, does dim cyfio'r gwybodaeth na. Ond mae Gary yn pwysio trwyddo. Rhoi'r negeseuon yn glir. Ar diwedd dydd, wedi dod i ben. Odi. Da iawn fe. A dyma ni i'r gogledd to, ar ôl benni, y cyffel y hela. I fi mlaen un o'r adrannau yn ffefryn bach i, fi'n credu, a hynny yw yr Cobyn i farchogaeth. Wi'n galw nhw'r Cobyn Saesneg yn erbyn y Cobyn Cymraeg, wrth gwrs, achos maen nhw mewn sawl ffordd yn hollol wahanol. A fel ni'n gweld fan hyn, mae yna un ddosbarth i gystadlu am ar y Cobyn Saesneg hyn, ac i drial egluro, mae yna 2 patrwn o Cobyn Saesneg yn dwse, lle di gael y Cobyn ysgafn, y Cobyn trwm, a wedi mae rhywbeth weddol newydd, Cobyn Maxi, sydd yn anferth, yn dwse Beth, gwed ti fwy? Cywiro, felly mae'r Cobyn ysgafn a'r Cobyn trwm, mae nhw wedi categreiddio mewn ffordd ar ei asgwr nhw a'i taldra nhw. Ond wedyn, gyda'r Maxis, mae nhw yn fwy mewn taldra, felly mae nhw'n gallu bod yn anferth odyn. Ond wedyn, mae'n bwysig gyda y cobs, fi'n credu, gofio
just achos bod nhw'n drwm, dyw hwnna ddim yn meddwl bod yr asgwr yn gallu bod yn rownd ac yn o ansawdd is. Mae rhaid bod yr asgwr o ansawdd cadarn a o ansawdd uchel mewn ffordd. Quality yno fe, dy fe? Ie. A dyna'r gair am y ceffil i hun, yna fe. Fel ni'n gweld, mae'r ceffylau hyn, maen nhw'n naturiol yn drwm yn ei gwad ac yn ei corff, ac tym bach o fwyd dros ben. Fe sy'n naturiol, ti'n cael rhywbeth sy'n llonllygad mewn ffordd, yna fe? Ie. A ni'n gweld fyny. A wrth gwrs, jyst i atgofio ni sôn am y 3 safon o'r cobyn Saesneg sy'n ar gael. Un dosbarth sy'n gystadlu am hynny, a maen nhw gyd mewn 2 gilydd. Odyn, felly fydd y beirniad fan hyn yn gorfod penderfynu fi'n credu a yw'r ceffyl yn ffito y dosbarth trwm, ysgafn neu maxi, neu yw tym bach o be fi'n alw'n miser mewn ffordd. Dwi ddim gwaith yn ffito. Ie, yn iawn. Odi, na, ti'n iawn. A dyma ni, fel ni'n gweld, mae'r ddoi hen ffrind nôl da gilydd yn cadw mlaen i ferniadu yr cofio Saesneg ar ôl wneud ar y cyfle hela Billy Moran ac Sarah Chapman hefyd. Eto, ar ôl y cyfle hela, fi'n credu mae'r dosbarth hyn un o'r gorau wedi gweld am blynydde yn y sioe frenhinol. Fi'n credu mae yna 18 wedi cofrestru ar gyfer cystadlu eleni, sef fi'n credu y mwyaf ers blynydde. A Llyged yn back to bendy wedyn ni. Sy'n dos e. A fel gofaler o plant. Mae se, o'n i'n meddwl bod e'n mynd i gael sioc wedyn. Fi'n credu fan hyn, ni'n gweld Jess Cronk fi'n credu fan hyn. Beth yw e, mae fe'n trefeilu ysgafn yn yw e. Odi. Effil ysgafn o bwys wedyn ni yw hwnna. Ond yw, mae hwnna yn mynd yn dda, mae'n rhaid gweud. Dublin and Hoynes. So, croeso mawr i Sarah i'r Prif Gylch yma y prynawn yma. Red alert oedd e, i Tracy Veal. O ddosbarth prif. Odi, safon da, wrth gweud ni, dim ond numerau, mae'r quality yn bob un o'n nhw. I ddim yn gweld un gwael eto. Na, wrth gweld yr pwy oedd di cyfrestru, o'n i'n meddwl, mae yna safon, wrth gwrs mae'n enillwyr hyfryd i bod yn y blynydde sydd wedi bod. Fi'n mynd tynnu dim byd wrthyn nhw, a mae'n neis gweld bod yna sawl un o ansawdd falle gallai ennill heddi. Mae fe'n neud y gystadleuaeth yn bach yn fwy cyffroes, yn dweud. Odi, mae e. Odi, penderfyniad bach caled wedyn ni. Mae yna gwpl o'r copyn fwy trwm, ni'n gweld ambell i enghraifft o'r hynna yna. Fe gewn ni weld mwy fi'n siŵr. Sef byddwn ni'n agosach iddyn nhw. Ond ar hyn o bryd, wrth gwrs, mae'r berniadu yn cadw fynd yr un ffordd â bob cystadleuaeth o dan gyfrwy. Ac cerdded, trot, canterfach ag eto. Y cam nesaf, wrth gwrs, ac yn holl bwysig yn y cobyn Saesneg, fel y cyffyle hela, achos i gario am tipyn bach yw pwrpas y cyffyle hyn i gario trwy dydd. Ie, i gario ty bach o bawb o'r teulu. Pawb o'r teulu, ie. Fe welon ni tym bach o garlam i dod i ben ar part cynta y cystadlu. Beth wyt ti bod ti bosto eisiau gweud rhywbeth nawr? Beth wyt ti'n mynd i weid? Ni jyst yn mynd i weid bod rhain di troi mas yn wahanol i'r cyffyle hela. Maen nhw wedi siafo i gyd. A pam de? Fi'n mynd siŵr pam, maen nhw'n draddodiadol maen nhw. A pam fi'n meddwl am y ti llinach rai o rein, falle fydde lot o nhw gyda eitha lot o ffeddr a lot o fwng, ond fel hyn maen nhw'n cael i dangos, a mae'n rhyw fath o drawsnewid os o'r y gwraidd i ben i weld yn y cylch. Wy'n hoff iawn o'r fel mae rhain wedi troi mas. Yw ti'n reit, mae rhai yn gweud, wrth gwrs,
Mae'r ceffylau hyn, y copyn Saesneg, yn traddodiadol wedi cael ei... Oedd y perchynog falle'r ffarmwr neu rhywun sydd ddim cweit mor ariannog falle, a rhywun sy'n ceffyl hela smart, ac oedd rhaid bod yn rhwyddi gymeryd o mas o'r stabal a mynd i mynd mlaen i wneud beth o'n nhw'n wneud hela rhan fwyaf, ynddo fe, neu marchogaeth. A mae llai o flew, meddwl llai o waith. A fel wyt ti'n gweud, dwi'n cytuno'n sicr, mae'r gwad rhai o'r ein, bydde'r mwngna fel... Bydde fe'n drwm a lot o waith. Bydde. Ac wrth gwrs, lot o flew. Os wyt ti mas yn ca, yn hela, trwy dydd, mae, ti'n bod, dŵr a baw yn mynd i'r mwng yn gallu achosi ti'n bach o problems. Ti'n bod falle claf neu rhywbeth yn dyfe. Un peth wy'n hoff iawn o weid am yr adran hyn, a falle gei di weid blwyddyn hyn, a bwyd ti, mae rhaid i'r ceffylau hyn cael pen fel ledi a... Diges, fi'n gweud. A penol fel cogydd. Wy'n dwlu ar y geiriau yna. Pen pert ond penol. Mawr, ydy hwnna'n peth iawn i weid, wi ddim yn gwybod. Plump, round. Mae eisiau digon o fysl yn y ffactol. Digon o nerth. Digon o nerth. A diolch yn reidrwydd yn ben pert, dwi. Mae rhywbeth eitha gosgeiddig, noble am beth nhw, rhyw ffordd. Odi. Na, does dim rhaid cael ar arab. Wy'n gweld rhywbeth pert yn y pennau yma. Mae llygyd mawr, maen nhw yn bert mewn ffordd, yn dyn nhw, ddim falle yn draddodiadol yn bert. Odyn, a fel arfer, ti'n gwybod, maen nhw fel y cyffle gwedd, mae natur y gwad sy'n creu yr anifeiliaid hyn, mae'n gallu fod yn ffein iawn, yn diwedd, ti'n cytuno? Odi. A Bobby Thomas fyna yn wen o glist i glist yn cael ei dynnu mewn ar y breg gyda Real Steel. Beth yw gwad Real Steel, de? Gan Fintan himself, allan o Clonmel Queen, felly ceffyl... Iwerddon? Ia. Trwy i gyd, ynddo fe? Ia. Fintan himself gyda tipyn o Irish Draft. Sa'n siŵr os yw'n bir Irish Draft, ond mae fe yn sicr yn o leia hanner. Bobby Thomas ddim yn Irish Draft, Bobby Thomas o ardal Gyfyrddin. A dyma ni, yn gogledd y Prif Gylch, y flwyddyn hyn, Rob Jones ac Beth Simons-Evans yn gwylio'r dechrau y berniadu, yr cobyn i farchogaeth, cobyn Saesneg, wy'n galw fe, o dan y llyged brofiadol Sarah Chapman, tu flaen i ni, a Billy Moran. Sarah Chapman fyna, ar gefn Real Steel, sydd wedi tynnu ar y breg ar hyn o bryd, wedi cael ei farchogaeth a'i ddangos gan Bobby Thomas. Wedi cael tipyn o lwyddiant yn leol eleni gyda Bobby. Pwy mor dda, gwed? Ti'n cofio rhywbeth? Lle dda. Fi'n cofio oedd wedi perco nesaf to fi'n Gyfyrddin, gath e'r gil bencampwriaeth fyna. Fi'n cofio gymryd hynny. Digon da. Wrth gwrs, i atgofio, mae rhywun wedi magu y ceffyl bach hyn fyd ag bob parch i'r brydfa Tom Mooney sydd wedi creu'r anifel hyn. Mae fe'n eitha anodd i greu rhywbeth fel hyn, yn dwi? O, mai. Chi moyn yr ansawdd, chi moyn y cryfder. Mae fe'n... Does na'm llinach penodol, falle, ond fi'n credu ni'n gweld tipyn o'n nhw gyda tipyn o Irish Draft. O, yn wir, Odyn. A i fod yn teg, meddyla di am hwn am oedran 2 flwydd, mas yn yr Iwerddon, a'i flew still arno, gall di feddwl, neu, ti'n modd, gall ei ddisgwyl yn salw mewn ffordd i'r rai lyged yn gallu. Mae'n eithaf tipyn o vision. Os, mae rhaid i edrych trwyddo, ond efe edrych ar y creadur, mae fe'n anferth ond yn brydferth yn y lygadu. 1652, Matthew Smith, Colour Phase yw enw, adfarchyn. Wel, trist iawn, mae'r brydfa yn... Neb yn gwybod pwy sydd wedi magu hwn. Mae hwnna'n drist yn diwedd, mae rhywun wedi gael ei farchogaeth wrth gwrs gyda Matthew Smith sydd yn perchyn. Ac eto, i fam a'i dad,
dim neb yn gwybod pwy o'n nhw. Mae rhywun yn gwybod pwy o'n nhw, ond dyw'r gwad, dyw'r enwau ddim wedi dilyn y ceffil bach hyn, no diwedd. Na, a mae fe'n siomedig weithiau, wrth gwrs gyda'r teip ma o geffil, o bosib, dos neb yn gwybod beth yw yr linach, achos falle bod nhw wedi pigo nhw lan mewn sêl neu'r tebyg, falle yn Iwerddon, falle maen nhw wedi symud mlaen cwbl o weithiau gyda pasbort generig, ond fi'n credu mae fe yn drist os nag yw pobl yn rhoi y brydfa a'r linach yn y catalog, os ydyn ni'n gwybod nhw, achos mae fe yn ddiddordeb i ni yn diwedd. Wel, mae fe, ond meddwl di os wyt ti wrth ochr y cylch a ti moyn pyrnu. Wel, na'r peth. Un fel wel, mae'r brydfa yn rhywle ti'n mynd i ddechrau. Odi. I edrych am, ond mae fe'n drist, dwi'n cytuno, mae rhaid gweud. Achos mae'r adran hyn yn mynd yn holl boblogaidd yn diwedd. Odi. Y blynyddau cynt, ac drynu bod, dim y gwybodaeth i gyd mas na i bobl gael dewis. A parchu. Cael y ffeis i Matthew Smith, o dan dwylo. Sarah Chapman. Dyma ni i'r part arall o'r beirniadu. Hynny gweld Red Steel yn dy fe. Fe oedd gyntaf mlas a fe oedd Real Steel na fe. Fe oedd fe sy'n ar y brig ar hyn o bryd, i fod y glir, dim ond dechrau'r beirniadu i ni. Ond Billy Moran yn y siwt yn cael golwg agos. Mae fe'n sgleinio'n wyn, yn dwe? Odi, mae e. A Bobby wedi bod yn polisio wedyn ni, achos mi'n chi gweld sglaen ar ei ffrwyn hefyd. Odi wir. Ac eto, ni'n trafod hyn ar y cyffyle hela. Mae'r cyffyle hela a'r cobyn, mae'r chogaeth fel sydd i flaen i ni. Mae rhaid bod y gwisg, y ceffil a'r person sydd yn arwenig ar ei gefn, mae rhaid bod hwnna yn bwrpasol, ond dim ffas. Yn hollol. Dim gel a glitz a glitter a popeth, na. Os wyt ti mas yn hela, neu mas yn y glawn, mas yn y mwd, just dim pwynt. Na, ond mae ti bach o balans yn dod, achos dosbarth dangos yw hwn, dosbarth ceffil sioe yw hwn, ac eto gwreiddiau mewn traddodiad. A dyma ni, yr ail yn cystadlu dosbarth yr cobyn Saesneg, y cobyn farchogaeth. O dan y beirniad, Willie Moran a Sarah Chapman. Tipyn o ddosbarth, nimeren gryf a mae'r safon yn gryf. Hwn i le eith y wobr gyntaf mewn amser. A nôl i'r de, i cystadlu yn y cobyn Cymraeg o dan gyfrwy, a dyma'r dosbarth diwetha yn yr adran y meirch o dan gyfrwy. Beth sy'n ar y brig ar hyn o bryd? Wel, ar hyn o bryd mae dyn ni hewid cardi, a mae fe'n gaffil bach sydd wedi ennill tipyn dros y blynydde. A mae'n gaffil bach fi'n eitha ffond ono fe, fi'n credu. Mae fe wastad mynd wrth i waith yn edrych yn eitha hapus ac yn gwneud jobyn bach digon da o'i waith, felly. Ond fi'n credu yn anffodus iddo fe.
Mae'r beirniad falle wedi sylwi bod ar ryw adeg yn ystod y dosbarth wedi pigo ryw fath o anaf bach lan. A maen nhw wedi penderfynu gadael y cylch sydd yn hollol dorcalonus iddyn nhw. Yn diwe, i gael pwl i'r brig ar dechrau'r beirniad. Tiw. Mae hwnna'n drist, yn diwe. Odi, mae fe. A mae fe'n geffil bach sydd ddim o reidrwydd wedi cael weithiau o'n rannu beth mae fe'n heiddi, ac eto heddi na siom gweld bod ddim cweit yn cerdded yn iawn o'r cylch. No, yn balch fel bod diwe ddim yn rhy gloff, does dim damwain wedi bod. Diolch yn amlwg o gwbl yw e. Na, ond Catrin Bigley wrth gwrs yn berniadu'r part na, mae hi wedi gweld rhywbeth a digon o brofiad gyda hi. Neu falle Gary sydd wedi teimlo. Falle fe sydd wedi teimlo, ti'n reit, ynddo fe, ie. Dyna drynu. So, mae hwnna'n gadael. Pwy sy'n ar y brig nawr wedi dod o'r ail, ond i fod yn glir dim ond dechrau. Dim dechrau'r berniadu, yr pwl cynta. Felly Llwyn Helyg Masterclass sydd nawr ar y brig. O dan Gemma Tucky fyna, gan Glantraeth Masterclass, allan o Llwyn Hywel Superstar. Mae'r berniadu yn dod i ben. Dim y dosbarth mwyaf o feirch? Na, dyw beth y dosbarth mwyaf o'r tri. Fi'n credu achos falle bod merch tym bach yn anos yw trin gatre falle, sy'n cymaint o bobl moyn i cadw nhw. Dych chi ddim o reidrwydd mor barod i just rhoi shot arni os maen nhw bach yn ifanc, just a gwybod bod nhw'n mysetlo. Ond fi'n credu bod yn drist mewn ffordd, achos o'n rannu, lycan i weld merch yn neud swydd. Ac yn dod mlaen. Achos dyle'r ein fod yn bridio ac yn bod yn rhyw fath o... Wrth gwrs, Dylan i wedi, wrth gwrs, mae yna adran fan hyn am y cobyn a'r adran C, yr adran D, yr adran C, ond wrth gwrs fe gewn nhw siams arall, mae'n adran, yr ail adran, maen nhw'n gallu cystadlu yno, ond a hynny yw, tymod, dosbarth sydd yn cynnig y tocyn fach na i fynd i sioe ceffil y flwyddyn, so falle bod rhai'n trio cadw am hwnna a gweld bod hwnna mwy bwysig, beth i gyfarn di? Os o bosib, fi'n credu, o'n rannu, o'n i wedi cyfresu ar gyfer y ddau, achos fi'n credu mae deuddydd rhwng y ddau, a mae digon o amser wedyn iddyn nhw gael cysgad fach mewn stabal Odi, mae'n wir. Ail ddeffro mewn ffordd, Odi, wir, ie. Mae'r ddoi feirniad, dwi'n gweld Gary wedi seino'r pishin o bapur i atgofio, wrth gwrs, mae'r ddoi feirniad yn goffod rhoi marcs, maen nhw'n cael 15 yr un, am y corff a'r marchogaeth, a ni jyst yn gweld Gary yn abeiro yn ei law yn sein off bod e'n cytuno bod y marcs yn iawn, achos dyna beth bydd yn penderfynu pwy sy'n mynd i ennill y dosbarth hyn. Ddau wrth gwrs yn gofio seinio bod nhw'n cytuno gyda'r marciau, bod nhw'n hapus. Bwysig bod nhw'n iawn. Ni wedi cael tipyn o drafferth yn y blynyddau cynt a ambell i ddysdig, a mae hwnna'n gallu achosi tipyn o drafferth yn diwe. Odi, mae fe. Fi'n credu ni'n gweld un fyna wedi cynhyrfu tym bach. Fi'n credu taw Heig Moll Llywelyn sy'n fyna wedi cynhyrfu, a gwir. Ond fi'n mynd siŵr. Ond mae Glantraeth, dim Glantraeth, mae Llwyn Helyg... wedi ennill? Llwyn Hywel, Masterclass, wedi ennill fyna. Felly, llongyfarchiadau Gemma Tucky yn y cyfrwy, mae'n edrych wrth i bodd, mae'n addagrau fi'n credu. Os. A Taylor Evans wrth gwrs sydd wedi magu fe. Odi, emosiynol iawn a'i gofio wrth gwrs oedd y ceffil oedd yn gynta wedi goffod gadael y dosbarth yn drist. Ag Masterclass yn dod lan i sefyll ar y brig. Ni wedi trafod y ddoi cynta yn drydydd ffrind mowr iddi, Anna Chesters, fi'n credu. Anna Chesters, fi'n siŵr tawe, ie. Cairina Prince George, hi wedi magu fe. Hi sy'n paratoi e. Bydd hi'n bles iawn i fod yn drydydd.
Gan wrth gwrs Monohawk Masterpiece, ni wedi gweld yn ennill y dosbarth yma fyd. Felly mae fe yn y gwad. O, mae fe yn y gwad, ie. O'n i'n trafod yn gynharach, ie, ti'n bod, mae yna ambell i linell sy'n twlu ceffil sydd yn cario cyfrwy'n dda ac yn behafio ac yn trefeili'n dda, ond oes e? Ac wrth gwrs, tra bod ni'n llongyfarch iddyn nhw, ni hefyd yn drist dros yr un sydd wedi gorfod gadael. O, dyn, na fe. Mae yna ddwrnod arall ar gael, yn dyfe. Oes. Weithiau modd, bydd e ddim yn sioe frenhinol, na beth sy'n drist, yn dyfe. Blwyddyn nesaf, lle. Blwyddyn nesaf. Wy'n siŵr bydd y ddoi feirniad yn digon hapus nawr ar ôl benni feirniadu y tair dosbarth ni sydd wedi bod, yr adferch, cesig ac y meirch yma, ac wrth gwrs fe'n ymlaen nawr i pencampwriaeth yr adran. A fe welwn ni enillydd y dair dosbarth. Ac wrth gwrs mae'r ail yn gallu cystadlu beth fel yn gallu do ymlaen yn dyn nhw. Ydy, a weithiau ni'n gweld yr ail yn cael llwyddiant yn y bencampwriaeth hefyd, naill ai yn cael y gil wobr neu o bryd i'w gilydd. Ni'n gweld yr ail actually yn ennill hefyd, ond fi'n credu mae yna 3 sydd yn matcho, golew gyda ni fel enillwyr yn dos e. O'n i'n meddwl yr un peth i wedi gweithio, ti'n mynd cytuno gyda ti. Oeddi fel patrwn ar ôl cael sgwrs yn gynharach am beth bydde Gary Parr yn edrych am, a oedd e digon clir i ni. Taw poni bach oedd e moyn, rhywbeth mwy at y poni. Lycan ni weld llinach y march, Llynelig Mr Jones, a llinach Llwyn Hywel Masterclass fan hyn, nesaf ti gilydd, achos maen nhw'n real tebyg mewn ffordd. Ydyn, maen nhw. Hyd yn oed y lliw. Ydyn, ie. Ydyn, da iawn wir. Llwyn Hywel Masterclass, ennill dosbarth diwetha yr adran, y Cobyn Cymraeg o dan gyfrwy. Ni goroni y march gore cyn mynd ymlaen i'r bencampwriaeth. Neis i weld bod tyma bach o amser yn cael i rhoi i gymeryd y lluniau yma. A diwedd di, na gyd sy'n ar ôl da ti, ni fe? Dim arian. Llun dros ben tân. Llun bach pert. To 1559 yn cymryd 1559, Olivia Ward with Sandy Draco. And 6 to 1553, Chweched 1553, Helen Meredith with Gems Llywacta. Please do show your appreciation there as they take their lap around the world. Fydd Gemma Tucky yn bles iawn ar diwedd berniadu. Y march gore yn yr adran y Cobyn o dan gyfrwy, Llwyn Helen Masterclass, sydd wedi dod i'r brig ar ôl dosbarth. Haled, anodd i berniadu wedyn ni, ond eto, fel i ni'n gweud, mae'r poni bach hyn, y Cobyn bach hyn, wedi rhoi masterclass sy'n fel i ennill. The Mrs HS Prize Perpetual Cup and Royal Welsh Special Event also goes to the best registered Welsh Cup stallion shown in the saddle in this class, which is Gemma Tucky, Llwyn Hywel Masterclass. Congratulations mawr i chi gyd. We conclude the Welsh Cobs and the Saddle section now with class 141. Dosbarth 141 sydd yn nesaf i orffen y Cobyn Cymraeg wedi cyfrwyo y bore yma yn y Prif Gylch. This is the Gorbelin Perpetual Trophy, WPCS Gold Performance Medal and Royal Welsh Championship rosettes. The trophy is kindly given by Mrs. D.J. Johnson. The medal kindly given by Mr. Brian and Mrs. Janice Foster. And the
This is for the champion Welsh cob shown in the saddle from this morning's classes. Felly, un dosbarth I fynd nawr, y pencampwr o'ch blaen chi. Llwyn Hywel Masterclass, and he has exactly given that this morning, a masterclass. How does it feel to win the Royal Welsh? I've never competed here before, this is my first time ever, so I'm literally ecstatic. And it was quite an interesting class, wasn't it? We had a couple who had to come out, and I'm sure the tension was rising for you all. It was, but I'm just, honestly, it's amazing. It's my love, but I'm just so happy. Well, we love seeing the emotion. Many, many congratulations. I can't keep you any longer. They're about to call you back in for the championship. Oh. Thank you. Many, many congratulations. Croeso nôl, lle mae'r cynnwrf yn cynhyfu yn ogystal â'r gwres gan bod pencampwriaeth y cobiau Cymreig tan gyfrwy ar ddechrau, a hynny yn rhan isa y Prif Gylch neu rhan ddeheuol, fel ni'n gweud. Mae'r eisteddle yn llawn bellach, a dim rhyfedd. Wrth yn ochr i mae Rob Jones yn cadw cwmni i fi Heledd Cynwal, a wyt ti'n lli timlo fe, wyt ti'n lli weld pan ni'n adeiladu lan tuag at y bencampwriaeth? Mae popeth yn poethi yma yn wir, ydy, a ni'n ymuno gyda'r bencampwriaeth, fel wedes ti Heledd. Bencampwriaeth o 3 dosbarth. Y cyntaf oedd yr adfar gorau, ac yr ail wedyn y gasau gorau, ac ni just wedi gadael yr dosbarth yn berniadu y cobyn, y march gorau. Mae pethau'n poethi yma yn y Prif Gylch ar Brynhawn Llun, y sioe fawr yma yn Llanelwedd. Pencampwriaeth cobiau Cymreig tan gyfrwy sy'n cael ein sylw ni nawr. Mae'r eisteddle bellach yn llawn, mae'r ochrau yn llenwi, a sim rhyfedd nag os wrth yn ochr i mae Rob Jones yn cadw cwmni i fi Heledd Cynwal, ac wyt ti'n gallu timlo'r cynnwrf. Mae yna gefnogaeth gryf wedi bod i'r gystadleuaeth yma ers y dechrau bore yma. Os y cobyn o dan gyfrwy yn boblogaidd iawn i gystadlu yn, ond wrth gwrs dim ond eistedd tu fas i gael hwyl yn ymuno ac edrych ar y dosbarth. Mae'r adran hyn wedi bod yn gryf. Fi'n credu gawn ni weld, mae'r bencampwriaeth yn mynd i fod yn gryf, ni'n gweld ambell. Mae yna 3 dosbarth wedi bod, so bydd 3 riban coch tu flaen i ni yn cael ei siawns i ddangos i camau, ond fe welwn ni mae yna ambell i riban bach glas yn dod trwyddo fyd, achos gall y cyntaf ac yr ail o bob o'r 3 dosbarth na ddod i gystadlu, achos gall fod bod y beirniad yn well yn rhywbeth oedd yn ail yn 1 dosbarth na'r 2 yn y llydd arall. Odi hwnna'n ei sens i ti? Perffaith. Odi, achos mae dosbarthiadau yn cymaru'n wahanol a'i gilydd yn aml iawn. Odi, mae nhw. Ac wrth gwrs, mae'r bencampwriaeth yn holl bwysig achos mae e fel dosbarth ar wahân, ser 3 yn y llydd yn neud rhywbeth dwl. Wel, fyna bydden nhw ddim yn ennill, yn dyfe, y bencampwriaeth. So mae'n holl bwysig bod bob enillydd yn trial i gorau i cadw ffefr gyda'r beirniad. Gary Pa, sydd wedi bod yn beirniadu y marchogaeth, a Catrin Bigley yn edrych ar y cyd-ymffurfiad dyna nhw, ochr yn ochr a'i gilydd. Y cydweithio wedi bod yn arbennig o dda. Gary Pa, fi'n credu, yn boblogaidd fel beirniad, mae yna barch tuag ato fe, fel mae wedi delio gyda'r
ceffylau yn ystod y dydd? Odi, mae lot o liged arno ti am sy'n ti'n marchogaeth adran fel hyn. Ti'n gwybod, os wyt ti'n neud rhywbeth o ron, bydd ti'n gwybod y bwyd iddi ar ôl ni. Ond fi ddim yn credu bydd dim byd yn erbyn Gary, mae wedi wneud gwaith da, fel bod e wedi cadw lan ar gwaith, tipyn o waith i wneud, a cynnig bob chans i bob ceffil. Bydd o fe blino, yn dife? Yn gwrs. Catrin Bigley hefyd wedi wneud gwaith yn hynod yn ystod y dydd. A llinach da fyna gyda Catrin o ran cefndir. Wi licio beth nes ti fyna. Gwasanaeth. Odi, mae'n alinell da. Odi, Catrin wrth gwrs yn ferch i'r teulu enwog, y dyn enwog, yr hen Len Bigley wrth gwrs, ac i mami Ann Bigley. Catrin wedi tyfu lan yn gweld anifeiliaid da, cobyn da, yn sicr. Ond diddorol... Brydfa Llanarth? Llanarth, yn dyfeu, gath Catrin mwy o lwyddiant ar adran B. Wrth ennill popeth un blwyddyn, Twyford Signal oedd y poni bach gwyn yr adran B yna. So mae Catrin wedi cadw digon o brofiad o dan gyfrwyfyd. Catrin hefyd yn sôn bysau wrth i bodd pan mae yn beirniadu yn gweld cobyn sydd yn edrych fel cobyn Cymreig. Sy'n eistedd lan ac yn edrych fel sydd yn mwynhau hunan. A bod e yn, fel maen nhw'n gweud, yn edrych ar y tir ac yn carlamu, yn cyfro y tir, fel maen nhw'n gweud. Odi. Odi, mae'n bwysig bod y ceffil yn moyn neud y gwaith a bod e'n ffindio'r gwaith ar rhwydd. Wyt ti'n gallu gweld yn glir os oeddi ceffil ddim yn naturiol yn y camau, yn y dosbarth. Felly cyfle i Catrin Bigley ac i Gary Parr i edrych a chraffu yn fanylach ar y ceffylau sydd wedi dod yn ôl i'r cylch a'r rhan ddeheuol i fynd am bencampwriaeth y cobiau Cymreig tan gyfrwy. O edrych yn ôl, achos mae hwn yn gyfle da i ni i edrych yn ôl ar y dosbarthiadau sydd wedi bod yn yr adran me, yr adran D, ac i ni'n gallu cymharu hefyd ac yn cael llun o'r dornod sydd wedi bod. Diddorol yw y patrwn. Ti'n gwybod, mae'r cobyn Cymraeg yn farn ni, a dim just yn farn ni, fi'n gwybod mae bobl eraill yn meddwl rhywun peth. Gall patrwn o cobyn fynd mwy at y ceffil nag at y poni. A fi'n gwybod bod y ddoi feirniad hyn wedi bod digon clir yn ambell i sgwrs ni wedi cael gyda nhw cyn y beirniadu, bod nhw'n edrych am rhywbeth mae'r ddoi yn meddwl sydd yn iawn i'r patrwn a hynny yw poni. A ti'n gweld enghreifftiau fan hyn? Mae fe'n galed i gael y nifel yr uchder hyn, achos does dim uchder limit ar yr uchder y cobyn yr adran D, a i gael rhywbeth sydd still yn dangos y poni yna, a efo fi cytuno yn bendant, ti'n gwybod, mae'r adran A, B, C a D, dylen nhw just fod yn fwy o uchder a seis. Dylen ddim byd fod yn wahanol yn ei patrwn nhw. Newydd weld Garth Fach, Classic Edition. Oedd hi'n ail, yn dosbarth y cesig. Allan o'r march. Ynys Lins Orlando a'r gaseg Garth Fach Zest. Pleser gweld y berniadu nawr yn dangos bob cam o'r cobyn. Fe oedd amser blynyddau cynt oedd yna ddosbarth yn y sioe frenhinol a dim ond drot oedd yn cael ei berniadu am. A nawr mae'r cobyn yn cael ei ddangos at ei gorau. Bob cam maen nhw'n wneud a'r garlam fyd yn holl bwysig am boblogaeth wrth sŵn y dorf. Mae'n fel sy'n nhw'n aros am y garlam. Ie, odyn. A dyma ni, mae'r ddau ferniad wedi gweld popeth. Mae rhywun yn timlo y pwysau'n cynyddu a rhywbeth yn dod yn nes ac o fewn gafel wrth i ni edrych ar bencampwriaeth y cobiau Cymreig tan gyfrwy. Dyma'r cam nesa mewn gwirionedd. Wrth yn ochr i mae Rob Jones yn cadw cwmni i fi Heledd Cynwal. Ac wrth i ni edrych ar yr rhan ddeheuol yma o'r Prif Gylch, i ni'n gallu gweld a cymharu nawr yr rhai ddath yn gynta ac yn ail o'r gwahanol adrannau, achos mae yna wahoddiad i'r ddoi i ddod nôl. Yn sicr oes, ie. Gynta ac yn ail yn gallu cystadlu.
Lle ti feddwl falle'r cyffle cynta sy'n mynd i gael y bencampwriaeth, ond wi wedi nabod ambell i bencampwriaeth pan mae goffod rhoi ceffil oedd yn ail y fyny fel bencampwr. Dim ond achos oedd pawb arall wedi palu bethach. Ie. A dyna beth sy'n neud y bencampwriaeth mor gyffroes, achos mae pethau fel ni'n gweld ym mhob un o'r cystadlaethau, mae unrhyw beth yn gallu digwydd. Popeth yn gallu digwydd, a ar hyn o bryd, wy'n cytuno. Mae'r tri yn y lledd siwr o mel, gall rhywbeth digwydd fan hyn. Dim i fi, dim i fi. Os da ti amcan, le fydde ti mynd? Mae'r gaseg hyn ti flan, weles i hon yn mynd, mae hon yn batrwm poni, mae'n gaseg cobyn. Mae rhywbeth pert, mae'r corff yn berffaith i fi, mae'n lygadu, mae fe'n sgwar, mae digon o asgwrn. Fi'n gweld Garin, mae fe'n hala tipyn bach o amser yn cael golwg arno iddi. Le mae Catrin o'n i? Mae'n disgwyl bod Catrin wedi penderfynu. A Garin cael ei hala mas i tseco to. Wedyn ni'r Palomino, y ceffil Palomino, y gaseg. A falle'r march wedyn yn is bencampwr. Ond beth wy'n gwybod? Wel, dyna pam ti'n meddwl. Beth wedi ti? Neu adle yn wylo'r meistr, wrth yn ochr i fan hyn. Allen ni fynd yn bellach, ond na fi ddim. Wel, mae het wedi ddiosg. Beth wy'n gwybod, y march. Y march sydd wedi cael ei fi'n deall. Ie, wir. Y march, enillydd y march, y dosbarth y merch, Llwyn Hywel Masterclass i Gemma Tucky. Eiliad wych. I fi hi, a y dosbarth oedd e'n un diddorol achos oedd Gemma yn ail at diwedd y barni, ond oedd y ceffil oedd ar y brig ar dachrau'r pwl oedd rhywun yn y cylch, un o'r beirniad wedi penderfynu bod e'n gloff. So'n hollol drist goffodd y ceffil bach na adel y brig i fynd mas ac fe ddath Llwyn Hywel Masterclass i fyny i'r brig ffordd ni, ond dim byd nerbyn y ceffil hyn, fe weles i fe mynd, oedd y ddoi cynta oedd e'n anodd iawn i bigo rhwngddo nhw. Mae gaseg fach yn is bencampwr. Waw, rwy'n hapus nawr. Ti di achub ti then. Mae rai trial. Ond dyna fe, ti'n gwybod... Mae'n flin arbennig. Mae pawb a barn i hynna, ynddo fe. Yr unig barn sy'n becso heddi yw rhywun sy'n yn y cylch. Ond fel rhywun sy'n cystadlu, mae rhaid i gofio na, os wyt ti'n ail drydydd pedwerydd heddi, fori yn rhywle arall bydd i di'n bencampwr. A hefyd, mond Gary a llwbod shwt mae'n timlo i farchogaeth hefyd. Mae hwnna'n bwysig, ie. Gallwn ni weld byddach gyda'n llyged, ond holl bwysig rwy'n a'i brofiad i dwmlo fel mae'r ceffil yn mynd. Mae hwnna yn rhoi tipyn bach o bwys ar penderfyniad wedyn ni. Champion goes to number 1509. Mae'r prif pencampwriaeth yn mynd i'r rhif 159. And that's Nikki Ashcroft with Abbey Vale Higher Love, written by Charlotte Rose Whitehurst. Ac felly y pencampwriaeth, the championship special class 141, therefore goes to number 1497, rhif 1497 sydd yn cipio'r pencampwriaeth. And that's Sarah Parker with Llun Helyg, Mr Jones. Llongyfriadau i chi ddau. Am ddod yn cyntaf ail yn y section Pobl Cymreig wedi cyfrio. And as they take their lap of honour there around the top of the main ring, please do show your appreciation one last time for our champion and reserve champion of the Welsh Cobs under saddle. No.
Breuddwyd pawb sy'n cystadlu ac yn dangos yn y Prif Gylch i'w cael tasgu o flaen yr eisteddle. A na'n union yw hanes llynhelig Mr Jones, llongyfarchiadau mowr iawn yn ennill pencampwriaeth Cobiau Cymreig tan gyfrwy. Diwrnod i'w gofio yn sicr i bawb. Devonstead and International Welsh Cob Centre, home of the most beautiful and versatile horses in the world. Since its inception, the stud has sought to breed animals of quality, beauty and ability to perform in all disciplines of equine activity, specialising in riding, in-hand dressage, jumping and driving competitions. Our final thanks goes to our judges for this section. They've been with us since very early this morning. Felly, diolch yn fawr iawn I Mrs Jason Spraggett of Wall Furlong in the Cotswolds and Mrs Nicky Glen of Mill Farm, Lancashire, for their judging of the riding and the conformation all morning within the Welsh Pony Cob type under saddle section. Thanks also goes to our judges as they leave the ring for the Welsh Cob under saddle section. They've had a long morning in the centre. Sarah Parker, Royal Welsh champion in the ridden section D. Now, you're no stranger to success throughout the season, being a big producer up there in Whitchurch. But I can see this as something different. This means so much more. Yeah, it does mean, and he is special because he is mine as well, which is very rare. But yeah, these big wins, they mean a lot. Now, you've just said to me, before we came on air now, you said the boys aren't here because your sons do ride this pony. Owen, your eldest, does compete him as well. So he's a real family pony. Yeah, he really is. I mean, he was going around some Park Farm ride last week. Yeah, no, we all ride him. Even Thomas, who's 8, rides him. Even as a stallion, he's just such a good boy, and his temperament is just amazing. So, when Owen, your eldest son, sees you've won this now, do you think you're ever going to get the ride back, or is he going to steal the pony full time? I mean, I struggle anyway to get the rides off him. He's pinched my other pony as well, so no, probably not. He's got him at Hickstead this week. I might get Thursday's ride. Well, many congratulations. I look forward to hearing how the phone call to Thomas goes when you tell him, but many congratulations and good luck for the rest of the week. Thank you very much. Well done.
Mae gwaith William Moran a Sarah Chapman yn parhau gyda cystadleuaeth y cobiau i'w marchogaeth. Na ni Billy Moran, dosbarth i'r cesig neu'r adferch dros 4 o'd. Ie, y cobyn Saesneg, fel i fi'n galw i wahanu y cobyn Gymraeg. Achos teip yw hwn, nid bryd. Ie, yn bendant, ie, teip yw e. Wyt ti'n edrych am rhywbeth sy'n naturiol. Llond i got, fel oedd ma'n gyn af y gweud. Digon o bwysau naturiol, digon o asgwrn wrth gwrs i gario'r bwysau yna. Rhoi ti'n bach o fwyd ar top o ni, a ti'n cael tipyn bach o bwysau yn y ceffylau yma, ond mae'r patrwn wedi cael ei greu blynydde yn ôl, wrth gwrs, i gario rhywun yn y teulu, ond fel arfer rhywun falle sydd ddim cweit ar arian, falle ffarmwr. na rhywun sy'n gallu mynd mas a ceffyl hela, rhywbeth smart. So oedd hwn, a wrth gwrs maen nhw'n gallu cario pwysau hefyd. A dyna'r hanes ydyn ni y tu ôl. Ie, dyna fel dath y patrwn ddod i gwaith, wrth gwrs, na fe. Ond ie, ti'n bod, ie bod yn greulon i gario o bobl, falle sydd yn cario tym bach fwy o bwysau i hunain. Dyna beth yw pwrpas nhw. O'n i'n gweld hefyd ôl ychydig bach o batrwm ar y got, a mae hwn hefyd yn cael ei ganiatáu yn dweud o ran y siap ar y got i hunan, y patrymau maen nhw'n creu. Odi ma fe. A ni'n gweld fan hyn, ti'n gweld os dim mong da, dim un o'r ein. Wyt ti'n siafo'r mong off a ti'n gallu siafo, neu tynnu y cynffon ar y top, just i greu rhywbeth tym bach, sy'n disgwyl tym bach yn fwy glân mewn ffordd i delegiad. A eto, lle di feddwl fi'n gwybod wrth gwad rhai o'r anifeiliaid hyn, y cobyn Saesneg, bydde tipyn bach o flew ar y coesau, sen i ddim wedi siafo off. A mae hwnna jyst yn creu rhywbeth sy'n disgwyl yn lanach, a maen nhw'n cadw nhw'n lanach fyd am ei gwaith. Profiad braf iawn yw cael eistedd yn y brif eisteddle yn y sioe fawr. A rhywun sydd yn rhannu y profiad yna gyda fi prynhaw yma yw Rob Jones, cadw cwmni fi Heledd Cynwal. Ac i ni'n edrych ar rhan ucha y cylch, Rob, ar y cobiau i'w marchogaeth, y cesig a'r adferch dros 4 o'd yn rhannu'r dosbarth fan hyn. A cobiau o ran patrwm neu teip yw'r rhain, nid bryd fel y bryd Cymraeg. Yn hollol, ie. Mae'r adran fel arfer, wyt ti'n gallu rhannu'r adran a'r patrwn mewn i rhywbeth ysgafn, cobyn ysgafn neu ceffil trwm. A mae'n y drydydd. Part o'r adran, maen nhw'n galw nhw'r maxis. Dim limit ar yr uchder o gwbl. So mae'n y 3 dosbarth ar gael, ond i fod yn glir yn y sioe frenhinol, maen nhw gyd yn gystadlu mewn 1 dosbarth. Felly byddai'r maxi fan hyn hefyd? Wy'n ffili gweld lot o maxis, ond wy'n gallu gweld, ti'n modd, ceffil mwy ysgafn na'r llall. Anodd i weid o'r pellter, ond ie, dyna beth yw'r dosbarth hyn i gymaru nhw. I ni'n gweld golwg bach yn wahanol hefyd. Maen nhw'n siafo'r mwng. A mae yna resymau am hyn? Ie, i cadw beth yn fwy glân. Mae gwad y cyffyle hyn gallu bod yn Iwerddon. Mae'n gallu creu y nifel sy'n â gwallt gwael, falle? Gwallt. Trwch o walltau. Llwn i weid jyst na. A mae bobl jyst yn ffindio fe rhwyddach yn y blynydde cyn jyst i siafo fo off. A dim goffod plethu a dangos bethach fel yna. Mae'r anifel hyn wedi cael ei greu i weithio. Beth am yr hanes y tu ôl i'r cob o ran teip? Fel patrwn, os ti'n credu, blynydde cynt, wrth gwrs, o'n i ddim na. O ti? Na. Ceffil i fel ffarmwr, i fynd mas i hela, neu i farchogaeth mwy na gweithio, a torri tir a stwff hwnna. Ie, rhywbeth bach tym bach yn chepach, falle, na ceffil hela, a ceffil y hela, pert, welon ni gynharach. Ond eto, rhywbeth sy'n mynd i gymeryd, dod nod o waith a hela. Digon o asgwrn a digon o gorff yn y tyriol. A diwrnod y hyn, mae'r ceffil hyn yn gallu cario, gallu fe cario bwysau, ond mae fe'n gallu cario unrhyw berson yn y teulu, achos mae natur nhw mor dda mewn ffordd. A maen nhw'n dechrau tynnu nhw mewn yn barod fan hyn. Wy'n credu mae real steel, 1653
Real Steel yw ie. Oedd Real Steel gath I dynnu mewn yn gyntaf ar dechrau'r beirniadu, a mae Bobby Thomas, y perchynog, ag ar ei gefenau yn wyn o glist I glist o beth ni'n gallu gweld. Da iawn nhw. Sarah Chapman wedi bod yn beirniadu y marchogaeth drwy gydol y dydd ers 8 y gloch bore yma. A Billy Moran yn edrych ar cydymffurfiaeth. Oeddi, mae'r ddoi nhw wedi gwneud yna. Falle ni gallu gweld gwahaniaeth fan hyn, mae'r ail yn lot yn fwy tal. Wy'n just trio penderfynu falle bod y cynta yn cobyn ysgafn, neu falle mwy ysgafn nawr ail un. Anodd I weid o'r pellter, ond mae gwahaniaeth yn yr adran. Pleser llwyr yw cael eistedd yma yn y brif eisteddle yn edrych ar yr hyn sy'n digwydd yn y Prif Gylch. A beth sy'n digwydd yn yr rhan ucha, yn yr rhan ogleddol, yw cobiau yw marchogaeth, y cesig a'r adfeirch yn rhannu'r dosbarth i'r heini dros 4 oed. Yn beirniadu, ac yn amlwg yn beirniadu, yn plesio, y sawl sydd yn cymryd rhan, mae Sarah Chapman yn bywys, y marchogaeth a'r cydymffurfiaeth, Billy Moran. Rob Jones wrth yn ochr I, heledd cynwal gyda chi hefyd yn edrych ar y cystadlu. A mae hon yn ddosbarth diddorol achos taip yw'r cobyn, nid bryd fel ni'n gyfarwydd ar cobiau Cymreig. Ie, a drych arno nhw, maen nhw wahaniaeth I rhywbeth ni wedi gweld o fewn y diwrnod hyn. Odi, mae rhywbeth yn plesio fi am y cobyn Saesneg, mae rhywbeth yn bwrpasol, yn syml, ond eto, mae fod tipyn bach o bwysau a tipyn bach o drwch a digon o asgwrn a carn da mawr, ond eto, mewn dosbarth dangos fel hyn, mae rhaid bod y ceffil yn gallu cario a trafeilu yn gyfforddus, a manners, popeth wyt ti'n edrych am mewn yn cystadlu o dangyfrwy. Rhesymau ymarferol, pan ti'n meddwl mai pwrpas ymarferol o ddiddi nhw pan ti'n mynd nôl blynyddau? Odi, mae. Wyt ti ddim yn moyn ceffil sy'n mynd I dynnu dy ddwylod I mas o'i sockets. Me tynnu'r het. Felly mae'n benderfyniad terfynol. Mae yn disgwyl fel bod Real Steel wedi cael I. Mae'n sefyll ar y brig. Sgwrs bach mawr yn mynd mlaen yma. Wrth gwên perchynog Real Steel, Bobby Thomas, wy'n siŵr bod e'n credu mae'r riban yn dod yn syth ato fe. Pa mae'r het I ffwrdd, wy'n credu bod hi'n eitha pendant yn dwi? Penderfynol, odi mae'r riban yn dod. Dyma Bobby, mae'r gwen still na. A'r cydweithio wedi bod yn wych rhwng y ddoi feirniad Sarah Chapman a Billy Moran. A'r trafod wedi bod, a fel ni'n gweld fan hyn, dim mwng, felly mae yna resymau ymarferol eto o gael gwared y blew ac a gwared rhannau o'r got. Cadw pethach yn syml, cadw pethach yn lan. I feddwl am y gwaith a'r pwdel. Bydd y ceffil bach hyn yn goffod trafeilu drwyddo mewn diwrnod o waith. Lleia sy'n ei gasglu y gorau. Wy'n meddwl ni. Wy'n meddwl ni. Odi, maen nhw'n anifeilied sy'n blesio fi. Mae rhywbeth yn bert yn dan nhw, bod dim o'r Cymraeg, dim o'r Arab yn nhw, mae rhywbeth sy'n blesio fi. Ac yn dibynnu ar y gymysgedd sy'n dyn nhw hefyd. Odi mae Real Steel fel ni'n gweld yn ennill fan hyn, yr tad oedd Fintan himself ar fam Clonmel Queen. Bydden ni eitha siŵr taw Gwad Iwerddon yw hwnna ar y ddoi ochr, ond ni wedi gweld sawl un yn y dosbarth hyn, amser ni'n edrych ar y manylion. Does dim neb yn gwybod pwy yw'r fam yr tad. Mae rhywun yn gwybod. Ond na heb I cofrestru. Ie. A trenu, achos ti'n gwybod y sôn diddordeb gyda ti yn yr adran, a wyt ti'n moyn parnu. Bydd da I gwybod pwy oedd mam, pwy oedd dad, pwy sydd wedi magu'r ceffil yn dyfe. Byse. Gwrdd am yr adran. Ond am olygfa wych. Colour phase unknown, and that's written by Matthew Smith. And in 5th place with 1640, Letitia Banwell, and that's written by Jessica Pritchard.
In sixth place is Malcolm Dixon with Sterling Silver, and that is ridden by Malcolm Dixon. And the winner of the BSHA Championship Rosette and the Royal Welsh Show Championship Rosette in the ridden cobs goes to 1653, Bobby Thomas with Real Steel. Bobby Thomas from Carmarthenshire, so cyngyfarchiadau nawr I chi ar ennill y pencampwriaeth yma yn yr adran cobiau ar gyfer I marchogaeth. Ac yn cymeryd y cil wobr, mae'r rhif 1646, and taking the reserve is Corin Knox, Away with the Greys, and again ridden by Krista Davis. So many congratulations to you all, and as we conclude this section, I would just like to thank the judges who have been judging here this morning, not only the ridden cobs but the hunter ridden as well, and that is Sarah Chapman from Llanidloes and Powys and William Ron from Tyne and Ware. So diolch yn fawr iawn I chi am eich gwaith yma y bore yma. And as I can see that as we're going down the lines there, that I would also like to thank the sponsor of this, of the judging of the ridden cobs, Mr. and Mrs. Edward Harris. Edward Harris now he has over 60 years as a solicitor based in Swansea, with a broad client based in the farming, landowner and rural interest communities, specialising in all matters relating to common land and village greens in Wales and the rest of the UK. We have been very fortunate over a number of years that this actual ridden cobs has been sponsored by Mr. and Mrs. Edward Harris, and they've enjoyed this for over the past 30 years and look forward to the days when Welsh-bred cobs of a larger type may qualify and enter this prestigious class and qualifier for the Horse of the Year show. So mawr o yn diolch I chi, I Mr and Mrs Edward Harris, am noddi'r gystadleuaeth yma. So felly gobeithio bod chi wedi mwynhau'ch amser yn yn yr Eisteddle. I hope you've enjoyed your time here this morning with us, sitting and watching the class in the grandstand and also in presenting the awards at the end. So diolch yn fawr iawn. And thank you also to the stewards who have been working hard all morning here in the main ring. Your time has been very valuable and you've been a great asset to the society. So diolch yn fawr iawn I bawb. Felly, y bobl sydd yn yr Eisteddle, dangoswch eich cymeradwyaeth fel mae Bobby Brown yn mynd o gwmpas gyda'r pencwr efo'r copyn marchogaeth. So felly, pwy'n gefio... Ar ôl yr aros, braf yw cael y cyfle I ddangos eich doniau o flaen y gynulleidfa. Mae'n swyddogol. Real Steel sydd yn mynd â hi yn yr adran yma i'r cesig neu'r adferch a'r cobiau yw marchogaeth. Llongyfarchiadau mowr iawn I Bobby Thomas. Well, a big thank you to the ladies here in the tower who talked you through the competition this morning. Diolch yn fawr Beth sydd wedi bod yn trwy trwy'r dosbarthiadau. Well, Bobby Thomas, you're just telling me up there, I can't believe that. I can't believe that. Am I right in thinking this is your first ever win at the Royal Welsh Under Saddle? Yeah, it is, yeah. I was lucky enough to go champion here last year with a sports horse for a friend, but first ever ridden win. It's been on my bucket list for years, so I'm absolutely over the moon. You've had a pretty good day. You were second in the smalls this morning as well. The smalls was my own, yeah. They're all my own horses, and we just do our best and have a bit of fun. But I'd like to say a massive thank you to my really good friend Jamie Sharkey, who actually rang me in March and said, I've got a cob for you, and
he just sort of said, oh, I'm going to drop him off and try him, and we can have a look back. This is his third show with me, and he's just an absolute legend. Well, I can see how much it means to you, Bob. You're not often lost for words, to be honest, but you were a bit speechless there. So, this has been like a dream of mine. I've been coming here since a kid, and it's like massive really for me. I think, Well, we're all very proud of you. You've got a massive fan club who are dying to see you and congratulate you. Llongyfarchiadau mawr i ti, boi. Ta-ra! We have a chance then in the parade to meet and see some of the prize-winning horses that we've not only seen here in the main ring, but those that have been competing throughout the morning and into the afternoon. A dyna gloi'r cystadlu ar ddornod cynta y sioe fawr yma yn Llanelwedd. Mae wedi bod yn bleser llwyr i ddod â holl gyffro y Prif Gylch i chi adre. A gobeithio wir, gewch chi ail ymuno gyda ni bore fori am 8 o'r gloch ar y we. Tan hynny, oddi wrtha i a'r tîm i gyd, hwyl fawr. Celebration of that 90th anniversary.